O te mua i te tole niu i le tua oi ma o tapu i le tapu atu po a wau pa ia Samoa. O wa ele oni pa ia i tau sunu ia whaati a le malie. Pe tau pau ina whaatu pe wa muli. O pa ia wata ota o se ia mai moana. O le ale to e sula ina pa ia i le aise tua oi. Ai tau ia ina o wha atale. Ngā uta ma le ngā tai ma o wha pe atu ai. Tu lou lava. Le asa sa muli o mati. Lua sepulu ma le ono, lua afe, lua tolu. Ta lofa lava. Le Maota Samoa vi ingo le atua mana unonga masani. Tu sa o atu pe tu le sini au se talia. Ma alua ma le kofa moa le ata noa le teli sa kraite. O lo tau tua ina ile mamano se tata watunu o Samoa. Ma so se tafa le kelope. Te mai moa mai ai talo meo tupu le atupu tau tupu mai Samoa. Se saunoanga mai le afionga le tai sili. Tai ele vaenga whai puipuia ia tau tangata Samoa. Sunga ia tula e pafatia lofa. Awe lua na ioti ai ono dokta sa ilele maliele ngaoi. Talainga ia muntalo ma le whaalau iloa le company telefonia le Didi Sound. Ia o nangam whaamanianga mo le malu le atunuu. Si mea tunu ma si mea ota e mawai le ata mai le hero. Ale porkalame le fionga le i whai pula le tumalo fa le ata numero tolu. Tau whale ala le pule rimoni ai afi. Tawalunga loa i tala fau ma le moni ma le wha maoni ma le ata noa le te sa. Asa soifua ma sa wha ilonga ino le mamalo le atunu i whai ungo ma sina taitasi. A o vi inga o le atua soifua e pe ona langina le telo au whai pese mai Samoa. New Zealand ma au se taria. Whaatalo whaatuai au ona tofia le atua i so se whaatapua ai. La wafionga pātele ma kusi Hazelman. Pātele pa io le tu ai ngasa umalava. Whaatalo whaatu i le afionga i tamaita i saa. Sista a kene se whaleono e mai se le mawalunga le ekalesia katoliko. Whaafea ngai ngole e Maota Samoa vi inga o le atua. Lau susunga Raven e sau vio na le angana ma le whaletua ia upulasi. Lau susunga i le sea o le ekalesia metotisi ma le presidente o le auso whealafani. Me se tau si matanga luenga ma whaletua ma le mawalunga le ekalesia metotisi. Sunga le toe ina le taitai o le ekalesia metotisi Samoa so whaatasi. Raven sione tau leota ma le mawalunga le ekalesia metotisi Samoa so whaatasi. Raven whaamumu poleka ma le whaletua ia nā tia vai oa poleka. Whatalo whaiwhawhia ngai ngole ekalesia e whakasa. Ma le mawalunga o le ekalesia e whakasa. Sunga i toi ina o le ekalesia la mo sato e fuata ina. Raven tele tau sanga ma le whaletua ia mātau aina. Ma loso i fua manuia i au auna whaletua o le ekalesia AOG. I le itu pālangi ma le itu Samoa. Ma isfo i le mawalunga o le AOG. Talo fatu i lau sunga pasta visita whelava i a mosa. Ma le whaletua ia vai tamasoali i. Talo fo i toi ino le ekalesia Samaria nga le lei pasta matai ia mika matai ia ma Victoria. Pasta tau loli ma le whaletua ia alieta. Pasta sangele tuila epa ma le whaletua ia whai upu. Pasta whaatiri matulino Samoa ma le whaletua. Pasta ia feta se kari ma le whaletua ia Susana. Reven awatamata whai ono ma le whaletua ia Katenari. Talo fafo ile ekalesia sofitu le tupālangi Samoa. Pasta solinga solofa ma le whaletua ia whaavae. Pasta ainu umuri a ngabi isa wa inaya ma le whaletua ia Saipeti. O le ekalesia Emanuelu. Kalesia o le aupa ia waso ngatai. Muli maua iova ekalesia sofatasi. Kanana fo. Wa uma ekalesia o ala tua tapua i ngā Samoa i le atua. Ia wha malo lava ngā rue le ne ia sopa i o le alii. Whatalo whare sau wha inga ta mamati nā malo lo, manu malo. Reven Tavita Roma ma le whaletua ia Tailua Roma. Reven Tava i loto ma le whaletua ia Peri Seloto. Pe vita o tua ma o se aso whaumui longa tai au murupola whale o manu sawa inaya. Malo lava le tautua. Malo fo i le alolofa i le atua. Whatalo whale o sina o le datunu. Ta mamati nā mātua. Whaftai tō tāpua inga mamalu. E umanui ai whaiva mati o te o Samoa. Whatalo wha ia o loo maftia pia inga se ngase o le tino. Tau mia pia ni whala efu ma le apulpulsi o tō whanga. Ave ia musika o nei ala ata o sfafia loto. Ave ese ai nisi tinga o le tino mo o tau. Talo wha iso tātou atunu pele o Samoa o loo iai a inga. Wo mai masani. La wafionga le au mamaru sa tātou malo.
Fionga le tui a ana tui ma le alifano va le toa so ala uvi le lua ma lo masiofo. Ta alofa le pa io a inga matama. Fo ile so ngā pule mtu mua i tu au ma la tau a inga tai ma le va o fonti. Ta pua inga sa tato motu mai sa ia sua ma le vai fanua. Fofoma ai tūlangi sa o le masale au mua ma le lau niuna sa e lua. Le a fio whaatu i to o fale ula la au namtas. Ma upu ia te o le motu sa. O e mali tū la fono i lau a fionga sa. Le o tasua tele tū fele. Whapea fo i le fale tua ia sua Vivian tū fele. Whata alofa i le anganga. Whaalo le a fionga tai siri. Tai i le vaenga whaia pui ia tau tangata Samoa. Sunga tu le epa. Dr. Sailele Mariele ngoi mal faltua ia e mese o le mamadu o tupu mai o le vaenga whaia le HRPP. Tai fo le HRPP supporters le lango malo si poklame nei Maota Samoa vi ingo le atua. Vaenga whaia le tautua Samoa e la wafionga professor. Dr. Afuado luanga lau fale tauloa manu but salele mal faltua. Mai so tupu mai o le tautua Samoa. A fionga ele uso ali i male tapua inga. Ta mama tina matua. Lau sunga tula e pawhai ai male falitua ia maunga mu. Ta lainga ia se umanu matamua whaali a male tausi ia sinta. Alofi pole patu male falitua ia Viena. Teresia sekolatika. Whaftai tele ia te ordinal tapua inga. Ailini tipa Ropeti. Miti Edwards. Tina ia so vare whaalava au. Au lele matapula se umalofi reti funga Julia Moli. Me se fo ili falitua ia Paula Pant, Elisabetta Marcelin, whapea fo i Selina Aling Nahio, malo lava Maria Akia, pea fo i tina matua ia Pepe Sitia Epa. Vui Nicola Wofo, ma le falitua ia Moli, le malu ma le falitua ia Fafangu le Alamisa, na nai faumuina le ana le tupu fia ma le falitua ia Moananu. Tau e tia ta afuasua ma le tausi ia Roini, Felice se nia tautolo ma le faletua ma le nofoalo. Fionga ia lau fili a rana fai ngafa ma le faletua ma le nofoalo. Talainga ia ngafo pula salua tele moos ma Susana, ta alofa. Me se foi to ani ma pope ma fai ai no pope, ta alofa noa. Pea foi ta mamatua ia tapua i le fau ma le tausi ia pepa. Ta mamatua ia pali i tele mo anguti a puna olo tango ma le ai ngali. Basili fiti fulisia ino e tele ili whaaso tau ma le falitua ia matau. Fotua manu ma le falitua ia baby Fretten. Whanae o upo le vavau ai i ma le falitua ia whaamalu. Fatia lofa povi, fatia lofa ma le falitua ia seiuri fale ula. Vai tovi Filemoni ma le falitua. Falitangoa i Farani Swan ma le tausi ia feao taito. Paponi i Paulo Ioane ma le tausi ia akenese. Talainga ia moe malo tania lutito ma le tausi ia lua timu. Pea fo i le fionga a pupu i fatu e lia ma le faletua ia Filipina. Solomona, malo lava mati malanga o mama Stevie Upati. Ta mamatua ia seiuli ali i lango, ma futama i New Zealand. Me se fo ia fono i moana langa aia pele sauma. Peni ma ia neta motu nuu fatalo faatu. Me se foi tu au Pepe Josefa se tema ma le falitua ia koleti. Tai lango madosi tato pokalame nei. Ma tau tia sangala a pelu ma le taus ma le falitua ia Celestina. Tupa ia le vai lilingi mau mo nanu ma le taus ia Marina. Fionga ia tangalua ta sesa matai ia ma le falitua. Falana i pupu pani pasa fa apoi ma le falitua. Tau finga ma le fui maono ma le falitua ia Tayen, talo fa Tayen. Tio sa faatonu ni umata, mau salafa, atalina patiole stawa, tua matayo, heni o tanga vaia, tuala Maria Playclock, pea fo i ono sai tu fanatu, ia martinau la vale ya eti mawalalo, ma lo la valfa malosi ate o toti na al maftanga. Veni kuva ma le falitua ia Anita Siliva, pea fo i le wii ma le falitua ia Peta Salue talofa, fina umoni mose ma Maria Ulai, uli tawai ma le ainga, lolo mataua ma pa uli ului, ia whapea fo le faletua ia ngafa se fulu, ia so ese ma le size 2, te upa mai sesi, le musu ngā uta brown ma le tausi ia tina, saipele kome saipele ma le faletua ia ano fale saipele. Olo manu usini ma le faletua, me se fo i le fionga ia papai, sunga ia pai lele ia le mali e toa tolu e sera ma le faletua ia Trish,
tui whaasina la ulu nei le vau te le wepi, me se fo i le tausi ia sita, tā lofa pitone, manuali ia sofa, vai fai vase te whano, tau vau rivo, tau vau esekia, tā titi moki siota, pia fo i fai va ainga le ana, mai se le fionga ia tui whaasina, broken tau vau hido, mafuta mai Samoa i whaala palauli, ma lo lava le on sai, na mula ulu e se rama le tausi, pia fo i talenga ia whaatiri ta mausu pātolo, ma le tausi a matalena. Ta mamatua ia whai ngafa miskei ma ana vao sa, lofi posi a moa pe i lua ma le tausi a Rosita, to surusuru ngau ngā tau mati elive ma le whalitua ia whaumu. Ulungia vai luanga se upule mafuta mai Hawaii, ia, ki ora, whaatalo whatu, aloha Hawaii, ia, me se fo ili tapua inga le Ekalesia Katoriko Samoa i ruti hio, lau whetalainga le whale fitu lio voli tufunga ma le tausi ia nātia, liuliunga tāle tau whale tau langi ropeti Stewart tole afoa, ma le tausi ia lominga, talainga iao no fia mana ia nauma ma le fionga ia Sula Daisy, ma le no foalo, ma lo whaafitai mo nei aso, ia whaafitai lava mo mea uma e vi i haile atua, le mahalosi ia me sfoio, soifua malolo ina. Malolo soifua manuia tau manu pepe sopo ta fea mali i tonga tuki, ma le whalitua ia peka pāka tonga tuki. Ia ma le tatou whaatalofa whaapitoa, le tatou suis tātou vā, talainga ia sa mauli a tinga ngai ono sori ta mali i timani, ma le tausi ma le ahingali i vi ia le atua. Taile ne ia supa i o le ali i tatou tau whai aulia, ia malo fo ile on sa ia te oil ta mamatua, mai se fo ile tausi ma le ahingali i, o paanga uma le Maota Samoa vi ingo le atua wale o maua o tau suafa, a o lo tau mafuta mai tatou pokalame, le anganga whaanoalo i whaafeiloa i mo o tau uma, tai fo i fia vea nei pokalame ma wata whaasolo, ia manuia nei aso, manuia fo i lau mai mo mai, mes fo i la tau e feita mai fua ia maua nei, le ai mani maanga sala. Ia wha manuia le atua ia te o tau, ia o tau maua pēle lota fia, e vi ia i le atua, mea le lei uma, ai aua le wha mai maufua le taime i ta mai ei fua le pokalame nei, le ai maseanga sala ia te o tau uma. Ia mai se la nunga le mātou apio fōlinga, wha aftai tele mafuta mai ia lai mila, ia pen fo i mai best, Joisha le au wha aftai, Sam Sela Mulitalo, ui, ia mai se fo ia, pafalo poe le ua mafuta mai wha aftai tele lava, tavau, fua le to e lau, ia wha aftai tele le mafuta mai vi ia le li i wha aftai, ropati pi ilua wha apea fo i peritiso moe vā, mai li pine ia, ma lia la li la ua tau wha tālo fo koktelo fo i, sira fia fo i pisi ane yaso, asi ata kātu i maunga, le aso nge i umaroka pokarame ngo mai roere i aso i kod. Whapea fo i lea fionga i a lea Pepe Howard, suoka lea o lo mafuta mai, tai tele la ua fionga lea Pepe, mafuta mau mai, whamanuia fo i lea tua, whanongolongo ia, whamanuia fo i lea tua i nei aso, pea fo i a tali, Unoi, ia lo mafuta mai Henderson, New Zealand, vi ia lea tua, tai tele, pea fo i le whalitua, ia sina lei Purton, mafuta mai Kalaise Tete, whaaftai tele, nonu pusa loa whaaftai nonu, mafuta mai, pea fo i a Kuresa, whalitanga loa whaaftai tele lava, mafuta mai, tatou pokalame nei, sieni selo ti ese vi ia lea tua, Susana Misa, selu, Tāwili ia lea fo mafuta mai whaaftai tele, whamawina ia lau whaatalo whailunga o tātou ala ata le tātou pokalame nei a sā, me se fo i a Siegfried Anne Colletti Janki, mafuta mai fo i whaaftai tele, whalanai tufunga, vi ia lea tua whaaftai mafuta mai, pe liwe se iuli ia whaaftai tele lava, lea tawhili vi ia lea tua, ia alofa te lea tu foi. Pea foi a Isaako Marina whalewhatu, ia lo mafuta mai whaaftai tele lava. Mai se foi le whetalainga ia tupai, whaasalafa,
tapo I kuka lo mafuta mai sangone ia whaatai manuia fo ia whaasausaunga o le nei a fiafi o le aspa I o le atua Celestino tau ili lima sene fiaola ia whaatai tele lava le mafuta mai ia le atua Esera whaatai tele le mafuta mai ia whaamanuia le atua I le nei aso mal tātou po kalame ia whaawau pe ona masani ai e tole foa le nganga whaaloalo whaafelo ai fo I la wafionga le tapau whaasena fionga le tuia ana ave au malanga ia a tama whaasau fo ia le tu malo le na tu ina tu ia ia o le tonu mai pe ia a o le whaurulunga o le ainga malosi fo I le whetalainga I le la ulu o le taulau niu ia a o le presidente o le Ekalesia Katoliko Samoa I ruti o nei Yo le autus yo le pureanga fa Katoliko Samoa I Paramata ia malo lava fa yo le faivari nei asa tole fo le me ngeli ngo fiala mai an ba beau ia fa sauni fo nei asa masani ai vi ingo le tua tole fo ia le ngang fifia me ngang fa tai nu le wata to ya uli mai fo nei aso aso sa fa o popo le soifuanga lo tatou ola I nei ia fa pena lava tum tapanga le tua I le temi le foi le ua sa no mai e o le aso nei e mai do e ono le aso nei por tatou stele nei e o le tatou proclame lunga le fa le mai tula ia e o po le malo le tulu le natu langa I nu par tu langa sili na fa fetai le tua mo tatou maftanga au no tatou lo fatalo fa nei wa fa longa va fatalo fa ia wa e fa pia ki ora aloha longa minga la ngi sila mo la wa ia wa e sa o ngai tu se mo la mai I New Zealand ia na sa dola ia le mafau pe o te Australia pe o te Amerika me are le I New Zealand le fo pia e tau fai ngofia le alua I New Zealand ia nga pure lo le o po fe fa sanga nga ye lo va a fi nga ngi a fa ngi fi nga ko I nga mro ma ko fi nga fa me o ke fi pouco o ke fia pouco mo ko susu ngi sila kwa mai ko susu ngi Australia no vinga o ngi sila le nga mua o ye ma maro le tunu ya mo lo le la ko seksengi matunang papena ya le la o mai lo le tato sape le nuuna por fola Yesu mo tato no le nei Australia le tato o lo fia ai me la le wana I maule lo teni fa ngalo no foi tu no mau fa ngalo no foi New Zealand Australia Amerika le winga le fa nga tango le fa tun ton we fa ma nei le nyo be fa da fina ngalo le sa no nga patele yo ne fa me patele fa mai trato vai ala salo nei la salo ia tu do la wa manongi wa fa aso todo atu dal fa aso o yes ko ngola salo le winga le talanga patele kipi mai simia white mai ingo wa fa Yesu la salo sai fafu ya nga sau la salo o melan ki do mekaka la sau la salo mai me fusi o fusi la nga o me white saka oko mas ko la salo ko na fa mele fionga ya patele ya fina le makusin le apena fo ya patele le otale fa mai o menga kala es monga mie la salo se fo no kingo Ia nenga pe ese umano menga ai ku lai mo tanga tole ri pa ia le minga na le mana mi tato na vete au tato no folo ne tunu pa nga lo tato wa no na ka kala ese ka ko minga fa sa mo vinga ai nga I do no mo le e fai fa le lo nga fa danga para me ko ko kel mengi ko la nga pa ke le fia le o mo ka sa ninga ko sa ngo ana fio nga pa ke le pati patele pati penale de ota fai mai o le mele tupune ma nei o lang le tato wa e hoki fadanga langwinga la e le ia la se le yoki se nganga yoki mo nganga o ka ko o ngo mafu me ngoki le nganga
le ka ko le fa do le le upu fol na ngal ko kele ka ngale la ko fa ko mu an me e ke ngof wa so solo le lo por fa si me ai fa da nganga la muli me le so ngong pa ke por e o la lo e ngana me pa ke le sa wa ya kwa mo me wa hitlo ma fo fa wa le okki le ku fa da nganga ma lo to le fo e fa ta lo fa fo ia Elisabetta Ropati ia lo mafuta mai i samata iuta i savai ia lo fatele atu ia manuia fo i lo maso Elisabetta pena le nganga sidi ngaka wa me le lango ke le da savai pa ke fa no ngwa fo la po anga ka kala of no vinga esme kwai po fa fo vinga onga ka mai ona vinga sai ai sama sanya nga oi se loku o ise falsa o mai foi falsa ro loku sama nga ya dan menga o menatu la patele suilo ave esme finga le pa me patele e ka kawang fai me ai wa ka ke ai a me ka kupe manga me ave ese mo me kwainga ka ko volo se me fowa no me nga so ma ma ngia le fa so patele ngia le patele la de patele sia mai no so fa ya falanito pati leota pe mar ko mo falaniko io solo ya ma no fo io tatonu fo ne ya so ya ile fo stato ma malu faleanga ne ya so tatonu o matua tutumu le se to ya no lo loto i malo fina ngalo e tala fo ile upusa fo la ina i so se fata tapuai ne ya so ia vi ia le atua i no na ngale lei fa ngana ina pe ma fa ta ma ai nga pe au na tofia le atua ia me se fo ia fai la nga fa maoni tala le lei o lo so ani au na le atua ia ile velo ina o le tao le fa atua wa le fanga ina o nganga o le fa na wa le atua ia po ma mo le atua fa me le fai au na o la na ma mo ia fa me ia le stamano ele o sau mamo le mamo le atua io tato mamo le atua ai o te taritono to le fope se si mete fia sau no ala tato o se mai media le si media na le afina le o me le tano no o me na mo fa sanne na ai no o nei tau ma fa nganga le na mai io tama fa nganga ya patere ma kusi le lotone me e hoti lo tangata le mea tonu me ma fo fa wa fatu nganga la le de tangata e mauri vi inga le tua me mo sa no le mena no lo e tanta no lo nan tangata tu langa fo tangata ya a me se fo ia lo na o nanga me no toru la ya vinga foi masanya tato ya inga male pa ma nanga o le pela le mena o ia mai si vi inga le tua pa mali ai no mo mori vi inga le tua pe foi no mo mori vi inga le tua fa na mo tangata po to mo moli fo ina wa to e tu o le tangata pe mena no telefone la nga ale se fe au metisia o mato metis fo i o Liverpool ia o tama matua la o tama Samoa matua tama Samoa ile a se lotu o lotu fo lan pana ia aya vinga pe la valta mai vai se fa sai ave o lotu ia watu lolo fana wa watu tamama to lotu mal fana e lua vai aso ma to lotu mal tamama mal fana e madiu mal tamama to normal to kalisia sa lola fe fe on ele o yela ma to fe au la ngalu sa mo ile i me fo io fo no se nga fanya sa lola ma le sita simtanga duenga nana na poro ai fe au ia na te fa ile ngaluenga le sau lolo le fe au sau lolo fe au fai lolo la pa ia kau le ngoa e poto e ola toi poto e oti ni taus ka dia nga ko no ku ko taus ka le ya ko se ba singa kanu ma ko lo ale wa mali ko ngolo ne no mal fe e poto e ola toi poto e oti vai ma se fa dia no me tele nu me se vi ingole tua tato felsipi fata siai Ia tatou ale
Toi luas fulu minute ona tare o le itu lai lima isini au se talia. Ia pe ata fo i le itu lai lima o tatou pokalame masani ma le afionga le taita isili. Ia wa fo i ne wha malamalama ina fo i ne fisili mo tatou le mamalu le atunu. So le fo o le tu si mai ia falani tufunga. Ma mea la ngai ka o le makapuko yoki. Vai dai, le wa venga pisi ko se nga ya. E lo nga me no como fai kwai. Ma tali fai no wa. E li si e lo fai fia. Ya wa misa nei la fai fia we lo O fai fia le o fai fia sa me o i New Zealand. Mo fai fia foi nei Australia. O le mela tu wa sa nei ya le la finelo matua o le New Zealand. Sa nei ya wa amia le tua nei Australia a sa vola na matua volo tua nei Australia ala fai ala na ka fale i fina le New Zealand o le mena na fese se ia mana ia la tuinga o fina o fai do tuelo o fai fi au ye doa mana ia la e mana ona le fai fi au le New Zealand to fa fo le matua ma mo New Zealand malanta tonu o ia ona ma mo ia na anua le fai ale ai o mana o foi al fai fiau dai tu nei le mamu o no le mana le e to tele le ai nei ya mana o fai fiau la ngo vinga o mele le o le ngau nei fai fiau e fia na o tangun mamu na o la to te fa le mamu o le mele tu o fia o fai fiau le e fai mai o lo mamoy ia le sa fe ale New Zealand mo o ia un mamoy mo le angara no sa mamoy nei ia mo mari mamoy nei Australia pe tu do fe ale nei Australia mo le le su ma fa fe e di o sa mamoy o le mamoy ale ri io o le mamoy e Yesu e le o sa mamoy o tatou na le mai tausi mamoy ma fa fanga mamoy ele o tatou e pulia mamoy e ai tangata ele ele pesele masane na usu se kalesia le tamai mamoy le tamai mamoy le li no vinga la e fa tu manatu fu ni te fu toi pisani spai fia le ai o le mea o ye le mamoy o le na o tala na inu arisi meti mana sa no le da paso ta pokla malo telefo ia o le asasa fo nei ia o aspai do ngaina aso so i fua ma so fa ilunga ino le mamanu le tunu a fa nga so solo pela tato pokalame to le fua e ia le mta upule o te mana o itatala mai ia to fa la o fionga ta pa fasina ai fa pena fo ile mamanu le tunu ia tala e alto fa to ina i tala ne o lo matua pe sa ola utala le o le afaya to pe ai to le fua to lo lava le mamalu le afio anga ta o le suafa le anga o le mea e fia fa mala malama telefon e ese ta si o afio anga sa mata malava le mamalu le tunu fai le la to su mu lungo o le TV e tala e saunoa tu itanga te ia no foi fa foi nei ma saunoa mai ia la to afio anga o le mea la na o le mafu anga la o le su male o le tal no anga ale afio anga le ona e iai ia le lato tama whanau. E whataltan noa so o mai ale le tiole ale le New Zealand. Le tiole New Zealand le fo i e whaingadwe ngai ia le talenga ia se umana. E whataltan noa so o mai ala ia le tamaitai lea. E tatofo ia le a whaina ta olon sua whale angai. O le sa ol mele tatal noina. E ngoia Christina la ai o Christine la ai. O Christine na la aina telefo o le halo o sita tina e mate wole le e ata mai fo i se fai sa fenga luenga sa fai a fo i le papa i ngalangala le investigate papa ngalangala le tina le mate wole le o le sum la telefo tu sa o lai e fa matala mai e le tamaita ile wa fa pe e ia ona fa masi ona fa ai longa ma walulunga e mea ta polokiki ia matulang fa pena ia fa ilonga ma walungon ai ole meta wala le te fia fa matalaina le nga le sa fa pe le sa no ngal tamai tai le le alo le tunu o le tula fono le la pasia nei le peipili la pasia nei e ono a fa ina ai fa nu o le tatou
o le tātou atunu. E ono a whaina i whanua le tātou atunu. Fesiri mai lola ia leo si vaenga lai no foi Samoa te lo foi la le a le a whaina foi fina ngaro le a fio anga la leo satu i Atua. Fesiri mai lola leo si vaenga lai no foi o Samoa. Sa iei foi inisi o fai fia. O te lo foi le lo po la vea i foi ma le a fio ngari sea leo te whaalonga tu lewa ia i le Liverpool. Whapea mai lola ia lea. E whawhawhea la mātou ia no foi nei. Whapea lola leo le tali ia le tamali lea o Christina na la ia. Nā tonu au te whai atu ai. E o lawa i le whanua nai te nofo ai taimi nei. Mō le lumanai e pū lea ai whanua nā e atu nuu la e alo o nei po sain a po nei. Ia telefon sa u whaalongo ia ma o nofo mo ma whau. Ma alua ia ino ma whau o no meane o whanua. O te tari tonu telefon o le toa telo le mamalo le atu nuu na li liu e se mai le HRPP. Ona la o whaasalaunga ia. O whea la o iei ia le tamaitai la lea ia Christina na la ai. O te wase le whai o steng Christina na la ai. E te tau la o na toe sau whai maisa na whaamalwhalanga. A wā lewa iei le whai ngā mālo o fō. A o le saunoanga mai le tamaitai pāle mia e mei se fō i le minsta o whanua matulang whapena. O loo le lei lava whanua Samoa. O whea la o iei le Christina lea sa ia whaasesei na le whaafongaanga toa telo le mamadu al tunu. Watau sa whaapea mai o nā fo ia se seher ta mai tai pare mia. Pe a whai e sa o le mea lea na whaasesei ai le telefo. Mo i le leia e nou whaftai fo ia. Lea lea tau mana tuaina atu le te whamatalaina mai. Ia mo le ea ngā fo i lau fisili e nou. A ngā fo i whaafongaanga le mamadu le tunu. Le sanoanga a sa maule o te tau fia, pamasino le atua. E se le taua ia te au upu. So se tangata la fo se la fonga fina le. E stoa i la oru mo mafofau pe mo me tasio ai. Ono le taua, pamasino le atua. O le alawe taua le tamaitai le. Po se a fine foi ia, po se tu fine foi. Le tulanga mua ai nu. E te langona fo ia le whanua noa sisi tu. Te whanua noa o no tūlanga. Pe o i lea sa tele ai na whaasei na ina mamaro le tunu. E winga i koe ngā porkiki lea. Lea la lea wa mawhatia ne le tātua tunu. Wa tūlai mai nei la mea na mana o la vaenga lea. Ia alo whare tonu le tātua tunu. Ore ia te au la ia pe atutu ni launga pātere nei aso. Ia la salo. O mea la ia inu. A tonu fo ia te au wa ia. Te whaftai fo ia au ia le. Le nei tu fine, inu, te tonu whai au ia. O ea mga lima tangata ia nofili, mo se se, ale mea hao na whaasau, lea lau whaasau tonu ale lo saunuanga. Ia manino lea tunu, o mea ia, o mea mo whaaseina lea tunu. Tonu, nango ia se whai a onga i tunu, tonu, vai matolia se ese o tātou mea lofa na mai lea tua. E se fwoi tālene mai lea tua i lau sunga inu, e se fwoi tālene lea tua mai e tia uwha pe fwoi lau whaafonga, e whape nā fwoi tu fine. Tono lana tāleni ma mena o ninga ia. Lai iai fwoi pe fwoi le whiunga i le teitai si le tula epa. Tātou te le loa tula epa o le takto le tula fonu. O ia se fo mai o le tula fonu. Lamvalo na si la fia me whape nei. Lea laua tātou se seu mai. Nā la lisi me so ai. Tātou mōl me le whi mai ia le whiunga le teitai si le tula epa. E teu pe la uru. To le fua. Pamangalo. Nā nganga maununga i u. E tā ua manino. E tā ua me umana e manino. Ia tātou whamangalo netu fini. Wa te vea te vu ina na mātua ia se wu mai fwoi lau tau sunga inu. Ai nganga maulunga whina no whiwhia e tali atu dau whesiri. Ona lo iei le whi au lo mori mai tu tonu. O le whi au la lea wa malepe le tātou whawai. O le whi au la te taun tātou to e matahala i molisi teimi. To e tupu mai. I tātou su e maria po sao. Wa lo o marwhainga maro lea o la tō maia o lo o maru whanua whare anu. Le upula nā pe le o whawhiwhei tātou e leo le teimi nei. Le ala e sao whangai lo uwhi. Ma nei e to e sau to e whamanman po le ale sao la whaupunga. E leo le teimi nei. Awhia. Ia no ngā tausanga api. Ale mela le ainu, ia, e o te whaaloalo fo i nei whita mai tai, le tūlanga lana o whaaloalo ai. E le tuawanoa, ma nere tō whāta tala. Ia ai morisi teimi,
I vai whale na ngā lea lawa le toi sauroi runga. E toi whamatala me le tunu po a whea. Wa a tau role a whea. Ia o masanga na a whea po jese te. E le te toi tari e ngal tātou pokalami. Ia pia tūlanga nani u tari a toi tūlanga whaaonga lua whapea. Whafunga le tunu. Aua, po malisa la whau li, so la whau nongo winga. O hawhi se po hawhi nā mea. Me silido race le isu, tātou malamanama uma. Ia o ngā mo tātou maluma nai. Wai le te mau whai le silua tau sanga, te whaiwhainga pālota. A toi tū lai, mai la tui na sanonga whapenei. Ia tātou whai so ia. O le maulungo o whina leo patatanoanga. Ia tō mea sa whaitaruai. Peo tale ngai numa whau lama. Mā lo whai to le fua. Ia o le tō wha a pen Gabriel le tatala mai. Tama seulang. Pen Gabriel tama seulang. Makua le anga ngā kō whae ke rua whafsanga iai. Nā whai oi mau mātua si makua i e kamareanga ke le ma mea whawhanga inga i o mākua. Ia o le aso pa i o le atua. Ia koe whaafo ia kua ai mai lo hukua mea mangalo pua. Ia wala vai a pua. Pe wala vai a pua. Ia e whaftai tele lava to le afoa mo le tala mai fo i ole. Pe wa o no wha ma o toi ma whau ina o whaalongolongo atu o ton. O whea e o ia le ula le asa. Ia atonu ai se te mi fina le wa o me whapena enu. Tātou fo ia e whitu whai. Le nganga tātou mawhtanga o ta māmati nā mātūra o whanongolongo. Ia tātou fo pe le levo le mutu e tātou te ngā rui whatasi ma ta māmati nā mātua. Ia lātou vitu a lalo a to le foa. Ia whangar wa mele we tupu nei. Tātou wa aira le mele tupu nei sunga e lauti. Neu whanongo nefa mai ua saunua mai e le sasinga. Wha mai e aru whai whaalen mālo o tu whai atu lepa. Ngā whanongo kua wa kapeku la epa le waia. Kusa koe ngā kamai. O rei a se si mea mei ei. Kosoro ruma kaut moanga suko kaut papa. Alo ki e ruma ka whanga. Ani mena le watupu nei le teimi nei. Io anga sa uanga papena. Wā ni songa mamai ma finale ma makeria ko ina sangoanga mai fa masangia ile fo itu malo aru ia lau aru fai fale malo ai ku kulepa no ngovinga o la ko raninga ku la au dia kulepa e ka kau fa se upu ia lau ka kau fa se upu lau se o vado ko kiki o va kiri do ko kiki de bahamale male te sili atu le epa alo whako ese i atu le epa o upu ngā o le upu mon matua lofa e lofa ia laudi ku ia tu langa lea o leo matu whai atu alo e whatu ese atu le epa ma wha mea nā o mana e whatu ese atu le epa awa lenga koe ika i atu le epa a saudo hel fai fale rongo venga upu na ma e le fatu ese le atu no tele ma ma ko ese le ku ane mele fa pe mai ku ia ku de pa hel fai fale ma ro o so ine la o mari de le la o mai pa inga de fa va ele a fine le tali ina le moto sa voi tu ina tu ala o tu ala sa Alu fatu ese la uli atu le epa. Umana e fatu ese atu le epa. Na e sau lolei e fatu ese le tunu. Umana e fatu ese le tunu. Na e to e sau leto e fatu dis whamtalanga pala dis me fai. Ia le mene ne o so lunga me no me lo itu malo. No me pe foringa mai o so ngia me fai mai pa me lo itu malo e para mi fia me. Para mi mai lo itu malo e fonfkalai ia iva sumarfa e fonfkalai no mo kwa ova me fa mo lungo i sangoanga fa pene no te lia mene la folo se si fa mtananga be se pe sa to no afio anga e ma to e kango le fa vinga o le mo kwa fa mo lunga ino o ki de ka dia inga ia ko inga fa mkala Mano, fa tai to le fo ia ai mori fo fa mano a le yo mai lava tato tai mi male fionga tai sili mori fa mano tapo inga mo Samoa vi ingo le tua mana pa anga uma ia mes foi HRPP o lo sa tapua i mo le fionga ia tu fa sina perkin tau hiro ia lewa maua mai ia le fo i wa manuia lava te le o fa masino o le aso ia wa umatu pe mato e tasi lava le
le mo mau le whaatale ia o na mai ai fo i leo le wha moe na nofo ai nei le fionga ia tu i whaasina e fia whaasa o ina po o ai e whaia ia mea vale ai lunga Facebook telefon. Ia pe o le tūnanga nei le dei fo ina update atu tātou moto Samoa vi ingo le tūpo feo o i le whamsinonga le fionga ia tu i whaasina tātou vau mai o i Amerika ia o tātou lo leia ia tu i whaasina ma tātou maftanga fo i lunga tātou vasinga tustusi. Tūlanga le wei te minei, ia o le mole mau mautu mai lava o mole mau to Samoa vi ingo le tua. Ia maua pe tātou le toa, awani o tātou pole vale, ia tele fui o whamtalanga lo whasau lunga o muspepa ma tūlanga whapena, ia wale pole vale, o lo mai mole mau tutu lava i tutono o le whawhamasino. O lo whapena ana toa marie, o tātou loa fo i le nei whamasinonga, ia ono se Facebook foi po se page foi na tosia se suafa a pe wa tua inga ngai atu i fasina le ala le fai muli mau le faso so nei ele pailana pa matala to le foi ia nisi mea pa wale le news o vatu mota foi mo to i fasina so far so good no vinga i le baba ai to fa ma fo fa o lo le leia le fa lungo al famsinonga e mane foi famsinonga nei wa famsinonga nei pe wa duai famsinonga ma le famsinonga le funga ya ti man matua le tulanga na le se senga nei ai nu hopefully e ma fai ona to e su e finale to i fasina tangata umane uman famsinonga e tatonunga ia mole le lei mo mole leanga mo meo tangata ai la to te tau pule e se tau pulenga e atangia mela lo afia ai le fionga ia tapuala pusunga tapuala le TV e whakasa na tau si la fia lo afia ai o ia lo i se moli mau i le whamsnonga afia i fo ia le susunga i le fina le li leo vaao e vaao fitalenga se la lo afia fo i fai le tusi e bang fai le fast ia papea fo i le sunga ia vui masina mua sione matau aina ia lo afia fo ia fo se tasi fo muli mau pepelo ia atu no pepelo pesa e nu kavla me le fai le fa fo mai ia maftanga ia ma se tasi fo ali le lo fa penaona to a faila le muli le ile sotolu o apelila ke le wa ikai ia vi a kufasi i fa saka fa i vil makai a kufasi ga ko ele ke ma kufasi ga no fa mol mau pepelo ia wa la wa lo ia mai mau pe fa pe ale mol mau se fam sinonga sta maro ia era mol mau fam sinonga fa fini maro telefon o ta ita ia ka ke makambubi anu o ke ma no ngala o le sa o ngala sa no anga ta maro lo umaya na moli ba wele ia o ke di fia fam sinonga fa kusa la ka ko ina no popo la ka ko ina no popo pe fai ke do fam sinonga ma se fin ia a mesela ele se me fa pela ke alo mele lo walu finga le fai mamoni mau e ka ke makambuli o to le fo na ia nu e ni fa pe o fai atu fa pe finna le se lo minga ka ke ma e le ngaka ka ke ma ia tu loa pe wa kala ko fa musingo marakinga fa pe o tu fa singa ma ko ko nang fa nga ku lo o mo wa kai do fu kasi e po kai fu mo po su bi mo ma tu pe se fu foi ia ma tu alo tu fa singa ai la kula ska ngaka fa musingo ku so lo fa musingo marakinga no inga to le fo wa ta mai ai ia tu ai ngata ma ia tu ai ngata ma lo ile tanga ta fai tu fa fi ai ia se muku pua ma le hanga yo la tu fa fini o la tu ma tu fo pe fe me ni le tu vai te mi tu te misa ma tama lo no ta so ko le fo ne ai kuri wa des kamano ki na ko poloka ana fia misa ma ya ka ika ma ka nga ya o le mai la ele misa ma tole fo ave ele ya se kamano e misa ma wa ana sa la kamano kilometro fo me de se la kala le o ke lo ai kamano o fa apito e poi ele ngol kamano tole fo wa ngalo ya kia ele da me ka ngora kusia ila lo le me ke le au ke lo ia ia atele tau atele sa no le ngo fo sta mano na le tau na tu si la tu si le la vai ai
Alu le ta le leo. A beso tangi le official leo. Mata o ia so ye vidi melino mela le ya oi. A pius lo waso. Ma fa penana fai meta la valia ia tu oi. Ia on umarole na le ai tele foi fa sa o atu. E tasi ale aso na fai mai ia te a. Ele ia ila sa na tala vo ile le na fai mai sa na pala wale se tu lo le fa fonga mai le malo le tunu. A o loa wa halu lo ia ile ngei malenga ona utango lo le poloka. E o malole na utango poloka mate le foi tele foi pe a poloka ina se ngumela e te lo ala na vidi mai ke vai akulanga la show mai o la sa vidi mai na fa so e sa mai ia le ila wa ai le utoe yo le se me le fai atuai o te mi umala na vidi mai ai nu o aso umana e ta vele telefoni le leo ia na tu le fai nga venga leo i folo leo le numera le vidi do ia i se me la na vidi so le numera le yo na ma ia fo ilanga yo na ke o fai a la e ke fia mi se kamalo tu mai pere tu pa ia tu mai pe ia to le fo ta le no to le fo o le mele felo tara ino ala ngai lo fia video kia o le vidi mai kia e kanga fa kai la fia mi se kia o le mele felo ino o le ala mo le mau nei la le sunga ya vui ia finale o le mo mau lo mo mai o le fa tanga le fam snonga ia le sunga ya vui ona wai tono fam snonga ona le ona o le tari tonu le fam snonga ia ilana mo le mau o le tari tonu ia o le finito le na longa winga ia foringa mai ese mena tusi e vui de ilana tala tusi ele tau toa le tuspa ia ese mele wa famatala ngutu atu fofonga atu e vui ua yo foi tele fo el fainga ngal kan kape apepelo e ngaro pepelo na umang fa makala mai ia ona fa di e lo la ia o si o ki pepelo yo le ai e o sio ki pepelo ku so mele fa mai pa tele ngai wa manguleanga pelo ai malo tele fo te tonu mai ia mai se vi inga mo moli atu ia lo faanga mo ila to uma o e o mafati pe nga se nga sortino tau ia na ia lo fale atua ma wa pe o tode so i fu malo loina ia mai se fo i fia lava le loto ia ma fai fo in fati ai nisi ti nga le tino mai
Valu minute ua te ai nei le tulai lima sini au se talia. I inga o le atua na mo le atua lo faanga mo ila to uma o lo mafatia pe ngase el tino. Sauni ai le ekalesia katoliko. Mai vai usu pe no tau silsila ma mai mo mai ai. Ia tanu ai wata ngano le ngole ekalesia le au le lei mai o atatano. Malo lava le soi fo manuia nei fo ia sopa ia o le atua le ali fionga le ata no te sa moi ia vi ele lo fa male ang le o le atua tanto tapa fo ile nei vai ngole fiafi o te fatal patu e la sunga no fatal fa fo ile fionga to le fo fa pena po mai ia ele ngata ilea i o le paia maulungo lo tata o tulu. O tina matama tua i o tupu matamali i ele ngata ilea o fletua matausi ia le sawao ia e mete foi ia le malosi o le tata nu i o lo fapea i o na alara papa au so se vaenga o le neila lo langi ia fapena i foi ma Australia i o Samoa ia o Amerika, ia New Zealand, ia mātou te whātaro whātu i le nei vaenga o le fiafi mai Samoa nei, le ato au tau nuu mai nei a i le Maota fo i o le sunga fo i a tuilepa. A le wau sau roa mauara ui puki le nei a fiafi to le forma ia moni at mai o le whaftai le nā ia o le tūlanga ia tal tonu fo i sa manuia ia fainga tapua inga le tātou tunu i le nei aso ia i le a te ivanga na ai la tau no nofo i le tuol ke lope lea o lo iai a le malo Amerika a o i nei la vai i Samoa nei ia o Tutuila o New Zealand ia o manua ia langa la pia stona ia ke Tutuila i le a fo i le nei fo ia ia paule ia vi ia le tu o tātou tapa i le nei vaenga o le fiafi la ua fionga to le forma la sunga no ia tali ai foi le tau no mai foi le sunga ya tu le pa ia mo le amatali ai no le tato por calamele ne vai ngole fiaf matali la ino wa le na e tau no ne ya fa me se le au le ya tano ale wa va ia to le mo to ale le ya la us le ata tano te sa le era foi le fina le ai no i wa ba to foi ni fa se ha foi ni si foi o tamali foi o o ni o le afio anga o fa nga uli mo di langa te va ia fina le wa fa ia la sina au le te sa wala te va ia tu foi na le ia nganga na ata no ma foi o tato no foi o tato ma futai foi ia e mo mole foi fa malo e la ufio ngale ata te norte sa ia tau foi fa malo ia lo fa male anga le o le atu ata no ia alo la le wa ia le tau no mai ia le sunga ya tu le pa le la fa se lo ia le tato por calame yo na amata mai lo le ia te rua to le forma mai o lu le vai ngale fiaf ia la vai le manuia la vai fanga solongo por calame le nei tu la o le fiaf tai ia malo lava le on sai mai le mamalo le atunu ia foi o mafuta mai le fionga tai tai sili tai tai le vai nga fa pui pui ia tau tanga Samoa lau sunga tule epa awe lua fatia lo fa naioti ai ono Dr. Sailele Maliele ngoi le tu la le fiafi ia fa malo le tau tua tunu fa malo le soi fo manuia malo fo i tau ata i ne ia sopa i o lele ia tātou di tau fai fa malo la vel tu la fiafi ia ira lo fa le tua la wa tātou tonu manuia mai fo i le nei asa o le li tātou te patpati ai lo na lofa mlo na galilei i le bogo peo le soifua moa moi fatima ai nisi foi o tiute matofi pe ona tofi ai tātou tātou tasi Maria mata malani tāleni
whangaina mo le viinga le tua pe vo na whai le tātou lo te a whai mta upu nei sa tātou te whaaswa i ai. E nā tasi ale mea na lain whai le tua o tangata. Ma mea o la uma i leila no langi ma mea uma na ia whaia. Mo le viinga o le tua. Ma le whato lei no lo na wainga. E o a manu mai o le sami ma mea na whaia. E tofu ale mea ia ma awale vivi iai. E le tātou te sidi e pe o le emo o le whetu. O whetu o le langi. E o le angi o le savili. A o vaitafe le mu. Ia ma le pau o le teia o le au e uma. O le alanga le leo e sawai. O leo viinga. E pe fo tātou te vivi le tua tātou ki fonga malie. Ia. Le we lawa o mātua le aso tātou vivi ia le tua. E pea ona malolo mai be uma. E pea o la au i ko le la tosa pati. Na au le vau. Na fuanga lei ona oso mai le fuata. Ia on toi mo at foi la ea. O sa pati na o mo me leo la au. Malolo le nei. Mo le toi fua mai. E o foi tangata uman whana mai tangata toi malolo sa pati na tangata. Le pino. E o foi lau lele. E foi sa pati o lau lele la toi peo na bantus pa ia. E foi e ono tau sanga e whaongaia e malolo i tau sanga no fitu. E tau tene fitu, tenu mela al fitu. Ia, ona e manatu nā tomu ai le tātou talanga ne tu la vi e tele tua. Ia, ona ole soifua maua pea ia e tātou nei. Whātuna ailo no whirangalo o ngā luenga o le aso, ma le aso. Mano le sau noi na whiunga le. Te siri o le whaimaini mātou autustusi lungo pengat whailangi. Pea wa latu ia susu atu ia ata noa whawhangu oia le whaiso maro ronga vai atu le atunu. Ia au pea wa e tara noa fo i tūranga e whaamatai fo i se mawhauwhaunga fo i tātou whaasoa whaafonga ta māma tina mātua. Mea moni ala whiunga i te siri na whaitau lau tusi fui nale o inka lesi le vai le ata lai tusi ei. Le lua whesuma lima na lua whelua i ei ma Pope Francis. O le mela o inka lesi ei. Nā se sa noanga le whiunga le tupu sā. Ko sana whamanyanga lau whiunga te siri. Papa stui? Al matala noanga pupua. Pei sa ngai lona tulai mai male ano o whawhitau o whengai maia. Mese ale file mua lalangi. Ia pupua foi le matala noanga. Ale awa lan tala. Ole tulanga foi le au te talo foi moia. Rona. Tauala na tualalo ia walofa ia o manatua ia tau sanga. Ba na te mo pia tau sanga.
wala ngā luenga tele o whawhengai paia. E mantua fōi tātoli. A le amata o ia o le atua. Maria. Le atua le alo. E na te mo mia ale wha malo si au alo tama. Moinele. Na ta pena ai la na ngā ta pena ai la na ngā lua. E le ana pongi le fasu waso. E le vautu fua. O se mea fo le do foi tangata. Ma al tasi nga vaenga fasu songa vo i lea sata. E ala le meto e a fei o ia o le tua. Ala le meto e mo biai ia le titala. Ma le tapena. Ia a inafo. Ia tangi ai le te leo o le loto maulalo ma le usta i o le atali i tama. Moinele. E le vao le tuol tama ma le tuol atu. E le tūlanga. O le te talo i lo le tama wha malo si au mai a te ia le atali. Maria. Ka pena i lana ngā luenga la whawhengai. Awa satani e leo si tamai. E leo si tamai satani. Yo. Moinele. Le whai e le tua. E matu umai ai le poto. O le angelu le pito poto ati angelu. Matu iai le tua. Atufo iai ma le loto faitaria. Freedom. Tonga ia pai unga. Ai la malesi me voi le sa ona tal noi. E ai le marsi anga na mai le poi ai tatu ele anget. Allora we la. Ale dalo fana le poi ele anget. Ole pawale na mai ai tatu. E mo fai ai on tatu wosi taula. Tatu wosi taula. Ile tua. Ma so swani. Ele fa so no isi nga. Ele vela angelu le malosi angal na. Allora il vai nga angelu e ma lunga tele le mabal ave le potata e le ange. Moinele. Ya. O le malosi na tato tiosi taulanga. Ma so ni ai ele tulanga vo ele fa mama venga ele tua. Ele tau pio al bello langsa. Avai ole sala tau fiu batso sani e mai ai tato the grace of God. Ole tulanga na mai fo ia tato le loto faitalia. E tato te fai ai le fai unga. Le fai unga. O tato lava pe tato te fai le pe fai le. Moinele. Ya, se fapupunga la. O malato to boa el tato talanga le yas. Se manua le I tatili se sila mamata mai mele titialia. Ole lo fionga le tetesi. Matalia ole le fionga ya Pope Francis. Ole tamapa ia. Ai pe ole ale tulanga o Pope Francis tonu I tu fatu nganga o tai tai o maro.
wan mele ne pe le tau ia le nga fina le pe te le dopo pe ese lava le kalesia lea e fina le taita ia le fionga le tupsa ya Pop Francis po le aso na fatu sanga ma le matatu foi pa le mia ma presteno ia tunu o le mea lava tasi pe tulanga ese ala to le i o se fa se atunu po se fenga malo po se atunu manatua i ole lua vaenga ia ato manatua i le ngata ole tupsa i ole whaulunga le o tangata ekalisia Keusiano Catholic i ile lalolang a o ia fo le whaulunga le malo le Vaticano ya le alau mo wat i esa la le whaulunga le ekalisia ese fo le whaulunga le malo o le Vaticano i e ia fo la to ampasa o le lato pe a fo o Samoa fo tatou ampasa po hai komisi i e fai masui o le malo isi malo i Malia la o le ampasa la o le kalis o Vaticano i Samoa e no foi Wellington i mantua o mo meo atu nuku fo e ta peo New Zealand ma Australia o le Commonwealth o ingoa la to ampasa o high commission i por le high commission por commission maulunga i o le ingoa la to ampasa por suyo el malo e a fo la to ngaluanga o le sota ia e tulanga fa va malo a o isi malo o malo la ia New Zealand o high commission o isi malo lingo la to tangata o ampasa a o le ngola le ampasa loma e fai ngole nuncio o le nuncio a saula le ampasa na ale a Vaticano lo Samoa o a sau iai a o pandia terminei la fia me e saula fe loa ele tulanga fa nga malo ya la mo wat o le malo tu mo ele val malo il lesi malo il val Vaticano male malo Samoa o le kale si la langi se me fa pe e si tu lang fa pito fa pe e se ana mo fa pito ai lo fion tete si se me na tupu po se taua po se tulanga mawa e sa fatuina le Vatican po le Vatican ma tu foi na mai ale amatanga tus mai ale amatanga il fa solonga mai di teimi o ai foi o na fatu ele kalesia ya Peter fatulanga mele mele o tonai o loma man tu foi o mele sa la lion on tofie el tatuoli ia Peter loma e fatu ele na kalesia o no foi a copo fa ulu ele kalesia tono Jerusalem I subject to my direction il fatto nunga mai ya Peter al mafuanga la lena wina Yesu ya Peter on ofionga foi le tatuoli am faina e conquering loma o loma o le lomua le ki Apollo le langi ngao po wa e conquering fo fatto ile loina le langi mo la e kalisi la vola la
o le ngoai o le kalesia wao. Universal Church. O le taimila le fo ile na o le upule Catholic. O le kalesia wao I lalo le o le fo o le whaapunga fo le whaeleni. Catholic. Universal Church. Le tulangala na sawa le leo na tau le kalesia fa apostolico por fa apostolo ona mulita ia I mombeo fa tulangala no pulenga mai ale amtanga pulenga fa apostolo mai ya kekelo le la o mai temene wa o le lopo wa lua se lau valsulu montupu le faio o faululunga suyo o fo o petelu la mai ale amta la mai ale amta la yala le no fonga le no foi le faululunga le kalis le Vaticano Mano lo voi la le Vaticano ai le falsa St. Peter's. Alam vai ngo ya pekel, ngo lalo nganga kangwai pekel. Ngai kangwai nga ya pekel. O Paulo, ala kamu Paulo o Roma. O voila ya elisi matua singa o ulfale ai le. Falsal na le lo tunga mau, fawo do falsa o Paulo. Ya ala tu el falsa el mera na fao ai sala ya Paulo. Wa foi o tangata loma. La nga pu ai ya Paulo fasioki o Jerusalem. Vai akula Paulo fasioki mo ya le ulia. Ele falsa yo. E fai lo fa msingo ka ko le Paulo o le loma le fai lo la lo le pule loma ele chang fa sala se si le loma loma a ko lai loma fai lo fa msingo nga asala oki e fa asala il per o sala uma fai loma mo me o isi panka e fa sakau Ela fa tau loi tatuali. Cosa o se awala piko sili leo ingo sia. Ela wa mai le sakaulo. O se sala piko sili o ingo sia. Awa avea ma failonga o mang malo. Ele tulanga o le fasa o ino tato uma. O le fasa tau ino tatuali. O tatuali o le tua. Lela o lo kainga na fa o sala ya Paulo ya fa ngalo le pet sala ile tekulo le lo ngau fa kol wala pa u le ulu fa wala sa fa kingo le enga le mea enga sala le palasi ka ulalo ko fiki ko ka ulalo ko fiki ko folo o me umanga nga fiki ele ulu punga elo mane mai la ola ia mai punga nga ka me aso ne ora kula o wasia si ai kusa selau ia ka mai lunga sia enga ngai kua la ia al fal pui nga skama mea le fal pui ai ia pekelu lo ba kusi uma mai ia kusia nga el Efeso Cronito kusi uma mai ai skama ai fal pui lenga skama mea fal pui ya ilo la ya lo fal pui nga la wa fa wel falsa ai ke lo kwa e dalo e kilo ya ile el fal pui ya sa fal pui ai se laula ya ka se va ilo ile melanga wala se lau ya ka ele menga fa o sala
Lala ke wayale kingo paulo ngahilo. Ave ya kamba oyo. Ke ule bela le Vatican. Lela ye Saint Peter. Ala fa ngo Saint Peter ola ifangala ke waile el kingo kamba peket. O inga fa sa kaulu peket. Akal sanga peket fa mole. Fa la longa ubu fa longa vai le nga e a fo yo ki fa kasi. Malonga ali. Mai su. La fa kawu. Malo de tu fai la ufiong te sidi. Le yo o tu pu fase manatu no le tato te vai te mi o le fanga fulu vai te mi fa manatu ai a pupu ngata to di faola. Ale te vai atu le ata le na wai o tonu la vatu langana nongo vingana o le Vatican e tu tusa le pe o Samoa o le atu nu. Dengan la fa long watu lo sa nanga. Dong o ka ko mai o le Vatican pe fa pe tu langana Le matanga mai po tu sa fina le tangata whātuatua ia Yesu, whātuatua i le tua. Ia o pio i le na amata mai ai rau whiunga le tete sidi, whalongonongo tuai. Te ala nā ta te fia si e tuwha mai, e sere mana ia o lea tala, o sta mai ia tunu, ia le wakikango, ia a lea ia le tupsa, ia au ia fōna taitai o le malo. Whaftai mo le wha mamanga, pe isi me tu fisau noa tunanga le la ta se. O tere I mauat. Ia, pe e sisi me toi fia sau noa ni mta upu le de la tse, e ta mta upu, sisi mta upu. Ia. O le taua ia o le vaitemi nei. O le vaitemi nei o tapenanga o tātou. Leanga ia tu whamanatu ia a somaliu ho le tātou li ma le whautanga. Ai o le tāua ia I le lalalangi le teimile nei. Moi. E o tō whafonga voi. I lesi atu no Amerika I saute. Lea ua e le vaenga le nā ua patule la tō kalisia ia sakangi. So. Tolo tō bawa Ia, wale vaenga Ia, la tō umai ana, au kaka salolo, ketiana. Lea lau al kangkara le sa amakale, e wala lale me, e le umbia, e fioki kaka ngā le ianga, whaial melea. Lea lau koe, o la tō umala na fia, ua vameanga koe le US, e na ua alu tolo ngā oki a la tō ia, whatuina le lotu satan. Maria la. E le lea le ura isi mea, ua le ura mea. Meu malo e papastu. E au ki ai mele o le whai ngosa o vaenga whapaki sua pole. Kua e se au mea ke au whai. E te ua e koko pole. Tala ura isi mea, ua le ura mea. Ia, o le me moni la tase e atu wa I le lua afe suma lua nea na whae e ai ale I lau pomai o le tulafono. Ia, e lei foi na silafia le mamaru le tunu wa te minei lava whapea whaatata lafono. Ia, au lau fionga te sili e o lo ia te oil to mai a me se lava mo mea tau pomai le tulafono. O le awa mo mai le resort o le tulanga foi le whamsinonga foi e le fionga foi a King Whaipopo po malele Paulo ia me se foi le sunga ia le mai.
o le whamsinonga ua whaamaonia e le finale le la sori tu la fono e tu soe foi matulanga sa a whapena na whau ia tulanga finale tau pule ia i la uwhionga te sili o whaafonga le maru le snua tau tala mal whaaloalo. Nea as whautuanga la uwhionga te sili wa o e foi te lo te mita te whaasoa ai e te lea na te mito le fua whamangal ia e. Nea se whautuanga la uwhionga e wai ate tonu foi a tonu foi e nisi au ngā lo ia whina lato langona whapena. Nea se whautuanga me le uwhionga te sili se tūlanga i whautua whatamā le atunu. I tūlanga whapena i wa lewa umar whamsinonga wa kiuti na yuso ia. Ia a lea ua watu se whasili lau whionga po le asina au saunuanga au whaafonga le malu le tunu. Pa tupula ia i pēr le loto whamangalo tangata. A me ese ia mea malato mawhawhau. Saunoa lau whionga le te siti. Ole tulanga lana. E a foi e ale upu foi le kuaya ai fai mai. Moi le. Tuaya ai fai mai. Ole tu tau ele tulanga le. Ole mena tupu. Ele I fa pe ele I fa la uloi. Pa malama lele. Malama lele ya le mena tupu. Ma dia da. Fau al to lua fai pule. Ole si al minister. Ele minister le na maliu. Monde. Silia ele vai asko tau sue. Wai le lopo ai. Ai o lo usu aku ngā waumba on whalawasi le minister. O usu atu le stofi na tupu el mele an whalawasi le minister. Ai o loa ele aso freile. O usu atu le officer. O le whata le mele si tau le lea. Ia lotu le tonu tale valu matala noa. Ka wa kula ka le lea. Wa nga tele por la mele na sawa no po leo. Na matuai ia fatala noa nga tamait. Sa pe loa I male li le il po. Polen fa oile oti ele ya luanga lau. Le lau ala kule li ka wakia kia. Al kai mianga ngo vala winga I lo le fa ululunga o le officio le leo. Komsina o le leo. Le fionga ya asi pliklo. Sa ulo leo asi pliklo. O fetu lo se fata falong longo e fam tala tambale fam kala melo kamale ia le nala le lo al por kala mele le po nga makwa I fam kala I kamaki ia le kangaka le nga kala ngo I fafoange o le holenga fangai ia lunga la o nga la male tafel pack ole ia I le fang. Am kalore ka mai ki malang wo me. Wa mai la leo I le TV. Ia fallinga vo le la vo ia ka vo e kau. Wa ngala vo ie le la ami. Le la wo sau le po o la ngala ka. O ta fo pek fa pele langwane le nga alo ko marka. O ngala ngai lo el kamale. Kamale la se okay lo ngale li dia. E ngo fo lo ko finge. El kala le al kap. Ya e masangi nga mako ka alo bolipo. Inga kai
le na so le mau kui ya le lawa o fa akola ko au kale di male fia ai vai me lo so valve mai le mala akole e so lo ku la wala ma fa ka sale ka o ma kole au ai sa vali mai pe ya le a e sa vali ngo mai ya ma lu sawa ma lo ko le ku nga uka alu ko ko wa e menga foi lu ngala le la ya foi fa matala tamale ya le mele el fakulo ya play clock olo ko we le wo taul kamale fa a record ma fa yo kolole le unga ole mar kamale e kama ole akali yo ole afa fai puli ya la voi e kolu e so vala wa wale la voi ko ka ma ole e sui ka vale ala e makai kuele leo nga yo inga al kamai kila al kamai ki wale sa fa fo nga le moe la so ya so ko so ai ala wa ye leo a wa fa lele fo ma kamale nga mai ka prenda ma le high commission on you see like fa lele ai kamale o e ngofo in you see la mawai ma visa lo ai nga o ia malong ko lua mal fangau e fa lele ai o inga ke wa o fa o yele o ki ai no me upala ia nga kupur kai milanga al kanga ka le e fa ia maka umai ka umai o preka preka le ai avo ye wal kai milanga la lo yesi kusala o asima preka la wa umala ia nga handling a lot of case ma fai ma ka umea ka wakul kamale ya la ko o le menga ngo wa foi le keisi le ala ngo ponga fole le ya prenda e lo ka kala prenda el mele moi le ala nga ke lo le o ia le nga vo nga fa fe ngai ma le keisi akwa le voi la e lua morie mumu mai o luma. Le mumu mai. E wha mala mai le mea ngata ka maku mai o. Ma wha aka mai langa whanga i ake. A leo ki ngofu kongo pai. Me leo ki ngofu koe. Ngai mo kalango aku ia oi. Sure, karo fai. Ea sa ora le prenda ma le whaululunga mkanga lua. Ngai siringa whakungi i mori luma i. I lo whale loai kanga kai o mai. Ia le la ole akirkila kwai e meia kumai na fa ku e prenda ma le akawa le sa pulele el public works mo le pui nga vo le ia mo moria le mo memori o mai ka ku bai o fa aka bai fa nga ya ka ai ke wang ya kul makang kang ye le mak kang le ko solo ya ko fa ka mai fa nga le po ko yo sa kul makangi makimbunga I kaloan kalo fa ya au fa nga ku pe wali akingo ya le runga la nga lili wa ku lo ave ngalos ka ma ai voyo luanga o malunga ma le fa msingusili ia ma fa lulunga ka ya kaslik yo mako ya atake tel ko luala on al ka fingo la pisingisi kala kuya sa fai ko le IPC amaka maila me fa pe fai minska ma o ka fia e o foi la ya la uli manga ya foi me sa fai mo ka fia al mala le kupunge ele fai fia me ka fia meia nadia la e kongo o minska moi de ole mega nga ese ma ile sa se me e fai mo ka fia ole kulanga la nga le wa e sili mai ai le unga le o fai
O le mea ke whawhkai ai. E whaile unga o ke leo koe pong. Malie la. E se whenga malo lea e kule mai. Wa anga whai a o iai. E a kasi ale mea lo winga le koe wa iai kual malo si kuila. E po ke le wha lave lave. Malie la. O se wha i kunga. Ma le mea ngai sur kula pongo se pale mia. O se ming ska. O nga wha lave lave inga ia wha msinonga. Po leo leo. Ne wera ngā lea sa o awakua. E lesi por kalame. O le mera ngā laionga o whamuka loa lau. E le lam ka upu lea ngā whai ma kesaka e sauto ea ka wala mingiska. E whangalo pao wha leo leo. E ka ofi ai ia le whamasingonga le whai. O la ua whamasingonga pesaka. O la ka ele mawhai o ngā whala me lape. E whao ngā se paua. O le mo meo sot kula whongo o le mea ngā. Malie la. O le ala o le whangei. Mo makau. Po le ala le mea whai e kom singa o leo leo. Ma le mingiska o leo leo ma le pale mia. I le au mai o whanga ia ai le ai se le senge. Malie la. E sot kula whongo. O le makua sori kula whongo. O le melea. Ma le mea moia kau o ngā whai iai o ngā bolia e leo leo. E langa ngā lenga ka ofi ai e sui pale mia. Langa ese ale le laisenge o le pisingisi. Ese le laisenge o whanga. E kau mo mai le se laisenge o whanga. Langa lenga suka ka ofi ai e sui pale mia. E wau le lola po wa lala u wharonga kua kalai kua. Ua whainga ka o ngā se me whai e sui pale mia. O le wa saingi ai le komsinga. Saingi ai ma le mingiska o leo leo. Ale mingiska o leo o le loia sa wha masingo. Malie la. E wate tala nga whai e le mingiska lea sa wha masingo. Sa loia. Ai ngofo mwhai se mea wha valvale wha pēr. Ia. Bado. Ala tau kuna ngā e lau siri le ngā mai. Pafkai. O iei le se ngā whapolenga o lawa whiunga te te siri pe a whaakusa i mei na tutupu. A leo a mai tua ia whanga ia. E se whapolenga te leo iei lawa whiunga wa. Mea neu popole umatangata. E le ia maso popole. Malie la. E le ia maso fefe ia mea. Le ia maso popole ia. E le pēr whakoko le koe ai le mele lau kaukua. Ngau a mia e a komsinga leo leo. Ma sui komsinga e ko wha. O ngā uwhaile e vai. Nga wat mea ukou leo ai. E wha sa o le mele e kupu i le whianga leo mangia. O le wha malosio. O le koso wha malosio. O el kiso ka ngaka a hoku ia le IPC wa kukuri mai. La mea ukou le whaia. Ave mai, ia le la ma ko kalangoa, vai. O le kalangoa la ngā. O le akua kwei le avango, le kolu maso ngā. E o ai ia a inga ia koe kalai ese la ko connection si nga whai whaasor kula whang. A whakua awa ko ke pala ai. A whai e ko wake. Ia o ko whamawai mai. Ko ngā ko woe. E a voi e moria ia ka ngaka sor kula whang. Ia mai ia ka suka au. Wako wa uma ave uma leongo se lau leo leo. Ai whapiko i uma ia leo mai mangangi. E tia leo mangangi.
Ai pe o vai le lima sufu. Fa piko ai ruma ia leo mangiangi le lo foi po la konga le so soangi ile i so kula fongo le. Ka su ka yao. O makokongi papa. Awang e pataya le mele ko saka pola o kusi le faya kula ko ie. Teo le me a hoki ka ka ile. Le kongi. A hoki ka ka leo lo konginga. Ai ko pe mai ai o ke aluaku o ke awai longa maliwa vak mal kusoki mal fu ai fa lele lunga dia la o ke mal fia mo le mai ai ke le fanga mai ko ke le fanga mai mo ko fai kau ku spa ia ko fuar ngaka mal kusolo dia o la ngar kusolo e kuskuso mai au mele mau mele anga kusi mai mala so ngai fanga mai mala so ngai o ke mala awala e ngai o ki ai longa wenga la ka ko uma wa uma nga i lo ale le wala o kel ka dia la na pa ya ko misinga to ki wa se el pa fai ya ke se el pa fai mai o ki ai dia ai o le po le foi na ba mo le ya ka le ka su ka ya o wo e ofsila ku lo ele a voi ele le pule wo skamle wo kiren pule el vanga foi mu ko tawi mak foi mu wo ku fa kumo ko kaval aqui le mo la vo se fanga au skaka e ka mo e me se fanga la me ku o e tiro ia yo o fuai makala ya on ka mo te ngolo le ya me la ya ya ku la o fa kom singa se ka me kom le kom singa va ku vai a ko le mfai mele fa ma vai mai ko kai kasu kasi e ku kom singa manguia ma kom kau ya na pe aku o mai nga ko inga malo maku ma na feito nga luenga ya ola kala nga le fa ya ele mo meu o que le ngimbe so me palafu a lua calcula fongo e o koile le fakingo al melala le wa ngo fongo mo makai kuinga polala le mela fa belea wa mo kwa so la fongo le mele le mai mixkale o fanga ale se le chene dia la fa pikoa mo fa ka wingo fa ala wa lu le chene le species ele tal fengai so la fongo ya le ala o fongo mo va ai me va ai po a me al vanga le fa ya e si wala mi ola ngai sola ai kuri lo i poponga dia la mo le mano no minga na o tasfina isu te le la volumana wa fa pe wa saingi de fionga le komsino leo ia o te le foi la fale tonu e tupu mai le lumanai ia la tatia si yo tu na ten ma ro sa no tu langa pen fa mal ru tu foi nei visiti va nei mea ie e mo le no fi fa no nga nei to ina mo ma to ba e si foi tala yo no pen fai lang e ma nei sa o mai lava e lo fionga le tete siti mana mana mai foi sem ta pu no fi de mo e foi o tato se e tu de tu langa le Mato mawina se famtalanga lungo penga tfai langi o fa apea o se tusi mai o i le afioanga e loi tu malo e saula e luana mela e fa winga mai lunga o le wale mato te loa le nei le pokalame nei sai se tasi foi o tamali i sa finale sa yai le partide o le tautua le o te malama le yai ia ai le na umale fenga palota ia ele i feise palota lo fionga te sili tasi le tu malo ale wa sa le tusi
o fasalalau la isi vai fasalalau voti nga ya lo mafofau fa pe a se te fo le tanga ta mana ya lo fasile pele fo te te si la lo ele se tu Kaya ko le bawa. ya le O le fongo le kumalo, o le unga le kumalo. ya Ar ko lua le ko kasi sa yai i le fongo. Nga faali alo nga kauf. Ai o ngelo i mo fai sili. La amalol kusi ka fai yo uma. Alu lo le le kala ngo o le le e so fa kasi mala au. O le ai ngo la au. ai ngo la ut O lo mele te le ka le sa fai lo nga kai solo ya. Lo nga la ka le o mai lo o mai kusi. Ma kola fast. E se veo kusi e ka ngo pa ya ko kusi nga kusi ka mai. Ma dia Elo se unga le kumalo. Ave lol ma ko ka le la ko le ka sanga. Fali ai le pangongo le kumalo. Le fonf kalai. Ma kwai ma fuanga wale langonga le leo le kumalo. O le au sa o mai le kumalo. Kaufi. Kaufi. E alela ma fau le kumalo. La fasa la lokus. Ma dia Ai ka ngia mo meo ngi fai unga. Ua whaalongo le polo moku i kua au le whaalongo i leo o li mwai pule ngu. Ma dia la. Au whaalongo i ka ngaka la ke le whai ngong. O le mele ua kupu i le kai mele ngei. E ua whakaua ia ua le whakaua inga makaio o ngu mai kumalo e whai kongo. Ua whakaua ia sui mo meo le pola moku i kua. Ngiso la ko ka ko fa ke ko fa kongo mo ko kia le mele o ya ka le penga le ka ko o le mamalu o le fai pule o la ko ia pui ar file mu o fi anga kua o le mo ko ma ka nga ngi me fai o le alai o me fai unga Ma dia la. ai fa nga ia le me fo le fa la ia le milion ale I lungo le kongunga. O kaka ko e vai vai. Ma dia. A pala la kulole lole le. E al mela e kupu. E le solo le milion ale. Ele yo ai se milion ta kupu. ele yo se milion Le me kongunga. E o mengai. Ele ai ma se polo ke ti o fai. Ala le paua le mele lo ko kongingo. O kupe va ko kongele o fengalwa. Ma kongele lisi ya. La ko fai pule o ngiso. Fai pule o la kuva. Ma mi o ya minska. Ya e ko lu le ya isi fai pule o kapenga. Ya minska o kapenga kan kwale ya ma se me o fai. Le ma ke maua li poki la ya ma se me o fai. Ala wa maua uma la ko kupe. Mo meo me pio. Ma dia la. Ale tulanga la. O koe ngā whainga ngei e whai. E kusa o mo meo le kau i masui, whai masea kau iai, whai maki la kila. moi de Ngā kulanga ngā leo wei ai ka kōkungo. O ke fia fo iai. E suinga ia wei ai. E au ngā. Whakupu mangaku ia i la kou wha le lua ka la lea ngā wako. Ma dia la. Kou ka la lea ma wholofolanga milionga. E leo mai nge le se pau o wakua. E ia ngu le e a fo yo mai nge e le mawala la kou ruta la wafi. La kou se lau lima suwat. O le kulanga la ngā. O la ko o ngiso la ko kumalo e le ai ma se me paia ala o mawala ko mo tongi dingi ngalveng en pa ma ka kia ia me pio o ye fai fai ma kila
A o le kilo ku le foi ngalu ngal malo. Ya ala kala lesi officer senior. So se me kau kia ngai me ele ai mang me fa pe nga ko kupu e foi ngal malo le chapi. A le fai makila kila. Ala ngai mako kila. Ya le kulanga nga le e kupu ngai. Aduh, fai. Pale ya ma se keo ka. Eu foi lá ele tam singonga le e kinga ngai lo ko li maso ia. Fail fenga palo ka ai o akua avaku le lima fe male ku malo avaku masela li masu wafe. Bo ele le. Ai fe mai ele ku fa te venga. E ke vale ali a Colômbia. Lá o lo mai ka ku fa. Ele kai me ku fa. dia na. A fia lo mo ma ko pau. E alu lo sui lo palo. Ale melanga le ma kom fa ai. Ko fa fo I pele ku ele me sa sa wa. Ku pe ka malang fa kalia. dia na. Mado, faftai la ve fa maruru Atua. Ka ke li a pe batu fasiti ya ai batu pe ai si de sila va lo fi on tete si le mam la ma fo ya tu la ngolo ya fa fonga ne tem le vo mana le tusilia le na sa no fo le fi on ai de sunga le ya la udi o fa to ina ye lo na tu malo kono no fo sa sin e finale tu lo vita ya tu le epa ai sanga I mo le fa len malo ya fa len ngan ven pio ne vinga vina asa tata noa la te fa tari e te tau sa we kilia lo ngoma na yo walo le fa le nga ina o finalo fi on te sit ade wo sa ne pio sa fa tuanga sa we fa len malo ya tu lo vita ya tu le epa e la se sanuanga lo fi ngani a ma to waia ma to manatu ma to ade fi tau via o se fa tuanga fa ma walunga tere ma to waia ai te lo fi on te sit pi kaki e pea A fai fai se fautuanga fa pena se tu lalo fa pena li tu malo. E fai le malo. E ka ua ya ke au lo palonga. dia na. O ngā ka uma ya ngā le ku malo ia. Ua mamai mea la ku pai pule le. O ngā ka uma ya ele ku malo. Ua mama. dia na. Ia. A vo ile le pe a falongo. Ala me mo ia ile kamalea. Se ule koe falongo chas. Ioi. Walu. E o foi longa ainga. O kwa male pele longa ia. Uso mo ko fa fini. Eu la va pe faire la sa we que e que afo e ko pai fale le ku malo. Eu uso mo ko fa fini e que le olele. dia na. Malo ia online o mane foi de fa fonga ngal malo le tunu ia mo foi tali vai esse foi tali sa mato yai sa mason mia foi tu lalo le afio anga pole I tu malo ia le la tu lalo nei te mia le titi umale le lima tau sanga le tu lalo le tu malo ia na tato se lisi tu langa fa fen mene o mato fa ia le e am ka upule ele fongo sa o awai am kanga o eloi le limiska pailan sa nga lo ku malo le o fai le mea ko nga yai ia o ko fia me ma ka ma o ko fia ia Fonga whekala. Wala le masu ka ia le o fai. Ia ka wai ia. E se me kau ki ole ko nga sa wanga fa pe. dia na. E nga kele ko fia musu. E nga kele ko fia ia.
o le vai nga fa fai nga la ko filfilia ala nga wenga ka mai nga o ia ko ka se pule le ma o ke e o mai nei ele ia ma se ngo fanga ku mau e man ko fo o le ia ka nga kol tau tu ko moi de le o le ka kol SNTP ko moi de le ka nga kol fast ma independence ko lua ele o se paki la de melea o le melea ko mo ngo o le mo le malo so fakas longa winga nga le pawala kai me existai o kai me ngai e uma kula uma ele ko vai se fala por tonga fa pea o le mele ko mo me so fakas e uma kwale na palo kom ka pe ko ya moi de ele me fai nga o fai se la ko lo awa o le mo pa ki e ba popo e o fai le lo fa wai le fale ka o le fale o vai nga ai o ku mala ko karanti ele se me fa penga me fai le ai ma se se kal ko ya la au ele fai ma se se kal ele kal ko fo ia ai vo ia isi ia ele le o kwala ora nga o makwale ngo fo nga ngai maka ape ko ya mani e lava moi de le ya le five time le wa sa no le tu nanga le la tato se e atu lena mai aso lena ma to mol fam tananga fa pe ya le wo to a mai le fo mai fa to mai fiti to su e si tam titi fu na le si tau le ale na mali vai tele se tala fia le la o fiona te sidi wa mato fia lava ta si le mta upue mato fa pe so ma si nei ai ngai loi mata fi do po le ale mena mali wa lato atari ale o mato fa no pe le o to te tala mai o le a fa se su enga da se sanuanga la o fiona te sidi fa lo tele le o fa no long la nga fa le ngo ofisili ya la fa le ngo ofisili ya la lauli oi ka nga or ko vaenga le nga fie ka mai kia ele ma mai amar ko fa le sa fa yen ko paki le mele ngo kel ka malea nga bakulole el cavale tia i al cavale ne alele wo falongo kungai ben mai ole mo ole loli ele o se loli ole van pai le nga pu ele pu mama mai la ka ele si ainga wo nga lua kwa li ulo lo nga winga lo kwa ke ka mai ki nga ka lo ku si wala ko ni ko sa ele la wa fa e pe fa lima go fasili lauli o e lo se me ma fo ngo ki ka male ele ma se kalinga bai ya la o ki fa ka pa fe me la audi ka bai se me o ngai lo Maro. Ko nga me fa pe. E ia me kup. Ale la ko e fa foi la ofisini la fa o ngai ko. Nga ba ku I la uni. O e lo se me o kel kamale. Ya, wala fa lo mai. Mo ide de. Ya me wele kalimai. Ya wa le tali mai wa fa no mai po o mar sui fo mai lunga lang wa pa u te ya tato se e tu la wa fio te te sidi ya o le fasidi le arofia e le faina arofia le fasidi te mi tato te tata no ai le tau ta sui fo nga ai le tato tu no le temi ya o te tali tonu e te sau noa mai fa mamlama ya ai foi isi me o te tupu mai in faina sa no fio ngal te sili
update mai fo il mamalo le tunu ona te le lava mai e nunga per finland i la to te fa matraina me ne lo fiona te te siti e se me o ai la to ai le tau ana malama le tunu wo i le tunu vai o le kele yo me afia ai le kau sui fa ai ya fe mafe a wala es e ma fai ai o nga ku ilalo kau sui fa le ai la fa salonga le nga fai le so la sa fa la kele ngana pertania la sa lua tu ile ala foi tu sia ile inglisi fengofio na malama fa la watu l'observa ma newsline e fo ile Facebook ale chapipi ole tulanga e tele mo o wala e fa nga el malo sa o tawai yaso al solonga lele ele me fai ona vesel mel nei el melhor que vai com o fia aí e o lo angale nge ia fale que kele o sainga ia nge a fai al kauva ele com o fia e mer ko kelo ka ko e ui ala inga vives ko kele fai mai o sainga ya ma al memo angale sai ele com o fia e kelo me mai ko fo e ka milo ma ko uru e fale o fucking ka fai business ma fale e fucking o senga e piko ku fale o senga a ka fo yo ia al ko kelo ka e la i ku pela ko ki mo lo fo tangata mau loyo e fale ka e lunga al kulanga fo le mabai o fale ka fi langa ya kangia ai ua o be o e ka makiva le ka ngoli ya ma al fenga fo nga le fa mai ka ko fonga e fenge fai le kulanga kauva e ka kauango fukapenga al malo a lo inga masolo mia wa lunga kau oloa a ole alilalo il fenga fa kauva fa malole komiki pure ka oloa e asi kelo o fale ke o lo la nga i si fai pisi ti la ngo o lo o leva nga mai fa pupu e shoki lo lava isi kulo i lunga fa lo inga le fa ka o lo inga ia akir ke le la ko kope le sa o ka wa ku le va so le la le sikinga nga le fa ka nga letus e fa ia sa gusi e se lau malkasi kalal kau letus ngol letus import mai fafo tea ale kulanga nga le woya o pusa mo o saurunga e kau pusa mo e lo ko ya mai ya o le fo e le si ali fa kau ngai avan fia kau funga e o os furkala não sale mas não vai bem é melancólico eu estou aí o telefone está olhando aí oi e o play então olha o carro mais meu é a mesma coisa foi é a lua que faz o cainga bom meu assim é uma coisa fia se for pe fia se lau e a calonga
ke al moe fia se fulu kala a wa ao nga kuli se le ngafo ia wa ke lo le ngafo ke lo mangu ia e fere le wala fo ai mangu ko mai ai a kuli e ko lu ku la kulia a le mawala nga ya vo e Atua a si nga la usa ke le alu va mo yo le ai pensini vo nga ya a fa ya lu ku la kuli nga le ai al pensini le sau se yo mo o walu fa fi fa ia o le kuli i ngafo ia a olo walu e fanga le funga ia ai mai pe ele kai yo ile ala longa al kolu fukule fa fukule le lo loko ia nga le pauale le fiole ke e mo biole ole ayo la urunga wala vale fiole nga ke alu ke mo el kolu fuku e fanga mai le funga a leo fai mai le o se le kauale o eu brain mo fa kau ka ai le e le fiole fa o kai okay ole tulanga la le mele we tato ai le lopo a feo mai o le o su kasi su lupa senge le kau so fuanga wa o ia Allah o isia ko ulai lalo ia o le kulanga masanga a kasi male afa pesenge o pa manga ia ke le si o kau so fuanga mela le su kasi su lupa senge o kulanga ia fai el malo el kaimige o le kufu al kai sufuru afe ave male au ma meo va a focasi fo e fai la ku focasi ka o mai ele fai mo mo se me fa pe ma ko fo la o ma fa sa la usie me le ngo su afe fo le se va ngale sa mi ngo le ngo su ko sa le ngo su va tere ma nga ya kele ko fale le nga vele donc su lo afe sa pali e ona la fa que o loco po afe o ko il fa solo o loco su ele ya se me mele o le fai me fa pico a fai o fai ele o se mele a fai o fai sa o loco kasi fai o loco ma dia la le a fai o fale como o coupe au mai coupe o milionga ia e pisai au mai lo a vi fa ku fai e kalesia ele vale uma a fa ole va ku le os fulu sa le os fulu causa os fulu afe fai e kalesia se ku mele fai me fa pico fai me fa pico al que kilo ka se maka nga kele ia me ele kupu mo mo me fa pene isa mo le ele kupu mo mo se samio se o se afo o se kuko kasi i se kausanga ele masangia o kausanga e samia me fa pe o le lofo lima skulu fiku skulu lima salau ai o ke ya o so ngai o se fu ele tan ole mele o ke va ma ke va o ke ele o misami me mo mo ke pe mo le si fa ga palo ma dia la nga le pauale me le ave coupe ele la ka le se coupe io ave coupe o ke nga coupe o nga fai ma ko fai nga malo e kua ia i kai mi le la wo kai mi le ole wa nga for nga me e fai nei ya wa lo le lo sa lo le ka lo le ya la famille ole ma ko o lo ngo wingo campaign uma mei bo le ole ku mau le mau bo ole e chapipi e ma ke muli fenga fa vai fa pe a kangi mai le kaka o le kango limo fi ai a mele ia ka sami mo le so
Ku ia male upenga whakoka mo kausanga koa. Ma koe whakoka ia su e mai le si upenga. A leanga le si upenga, whakau le si upenga. Mo mea le whakusanga o mea. A ea la le vaenga lea. Kangi mai ka ngā kawhia ai avelanga pa e lengi ai la so. Ia, on kausa milole la ki apa mor kausanga a koa. Mano, ia tato se e atu i stu langa le la o whionga te te sini. O whawheo, o na ere masini le ana pisa e fwoi na matanga lava. O whaonga e na masini vo le koe mau atua se tala masini e siaki e tato o noa pia mai whafu. Sau le baang, sau le anu masini. O whaonga e na masini po tu langa e soani e fwoi ne. Nga vai wa kaufi. O le masini nga o mai e. Nga ke lo uma mei e koko. Le kon fen ko sa wai ni marwana mang me va penga au mai. Ma o ma voa nga pasia le mako kai mai fa kupe mai ADP. O ke kaufi. Oh, shit. E ma fa te al mele o mai voa le o wa fa nga mai ko be. Oh, shit. O le winga la nga le. O le kaufi pe. E sa wai me va penga. Sao mai marwana sao mai ia isi me pio o mai kongo o container male mawai pu pe kongo mawel malo al fa pu nga Diki ola kau kaso i fuang. nga po ya kule sa pipi ko e o kwa ko fai uma me ia le sa kong fai o kauf Malo e o voe mo me nga luanga kele mo fa penge le ai se con kala ke e ngo fofo le fai le fakango kele le ilunga e ve cafe le ilunga el fa ilunga me cafe mai ai va singango e pupe ai le sua vai nga o nga whairola e o mea kop, diri ai le erkise, ka ofi ai le lolo vai lalo mai. A mete ia ainga e kukai vaisingango. Ea ma waile vai ka maf. Ko voi o ile ai le upukoe a uru le kafe a selfukia vaisingango. Moine le. E langa whai ai le plokeki le selau milio. Ai wa ka ofi. Te foi le bloque. Te le mai vale le ka ofi. Ai ka singa me ka ofi le tau soi kwa. Ya o ka ofi. Ya al bela le wa kupune. Ele me ke le fa fe ngai ka ko. Ya o le pa le lima afele le passes. Passes sa kai va le ongo se la le me ko mai ngi. Ai o me ngale wa ya. O le lima afele a le alu ai luka. Le la ko ki ngai ya e ka ko ai ngai fa fo wa la ko ke le ai fa ya. Ya ai ka luai le ka ofi fu o le va. Ya ma ko la lo fo nga e fa ko ko lo ko sele le un fa. Ko su mai si va lele. Le mai si va mai Australia. Ola ruai va a Australia mai ma ave uma kupe la ku. Ma dia na. Ma ko fu ka ko. Il va o ngema Australia e se i New Zealand. Avo o fa pu e ya kanga ale New Zealand ma fit. O ka ko pe o le ku ko le ka ai si solo ya so. Ya so ka pe ku ko kas. O le luma sa wa uma nga ka ko ka fia o ya ka ko alele mo ka ko mo ai si ya fit kan maka nga ri me ade pakanga o le fa luma o le venga malo le e si o ka ko nga buai malai o le sa nga ka ko buai malai ala nga buai malai ko ka si la ka mai ma dia na e o ko ko ki wale ele wak Kalau ngau winga le waki ka ko kwa pesa ka ku ya il fa su fu ka usaka ka luai. Ako ave ka ko ya.
O koe whawhoi ka koe kua le pāko mua. O le la to se e tu lisi tu langa le. O tau lia e lau ka vale wa ka vale mai o ka vale ale ka ko kana mua iai. Le mo manga fia koe avakulo lau ka vale vakulo e whaakau e mai sisi masingi whamako. O kau lia e lau ka vale po pele ai. E o mai le sa ka vale. Ai sau le si pelo mo sau ke le o manga moli le ki ya la wa fo le ki o moli ya la wa. Oh should. Alonga winga ave foi la wo for kaval. Ile la ko finga mo ko vol ko finga le ko finga al palme. Alonga winga nga sa wa ile si ku al fale uma. Wal malo finga la ko finga. O malo fa fo ya fa wa ko finga al makova. Ale mele pai. Ora ka fa lo ko le ngai ngol makova. Malia. Ya, le watani de. Me mai mamao kwa mo peo ko nga ko fa ka mai ki e pe fa la mai le lole. Fa la mai le lole pe ma ko. Ole a o ki fi ka val. Ole ai ma ko wa ka val. Malia. Koe mangi. Le ma ko ta le ai foi ka vale le que fa lo ai. Ele o mo mia la ka vale e ki apoloa. A foi ki apoloa le nga fa ya. Koe ko ka vale. Mano. La fa kwa nga ya. Le e su ka vale le mo se so le e ka le sire ka korikoi le fonkele le usumai ave yerna ka vale se ro ese si epico po a un malo fa kaule a men couple ave le lope wa manko foi wa over le wa lo ka sanga o kuku ora ngo wingo wale nga ave ka vale ko shak ya nga vele fe ele a ke epico po la ko foko le ka su ka vale a un malonga vile fa ka ku ia ver ku pe ko ia o kai me ngai neses mai fo pa Mano. Fafta. O vo ma ko sem kwa makanga kiringi bia Fa mo kwa makanga no. ma kwa makanga e lo ku se malo la e kilo mo ia wa ele o papel o sala laule pacifica ko nga winga ye fa ala manga ku ni unga ka u kele ala vola nga vela ku si o el Commonwealth el office ku Congo kapule fa pera foi office ku Congo fa la putonga o fai pule o kapule ka o nga mai si mai fa kala ngoa makuloia pakala malo e la ko lo el mele ku kalepe uma ya kula fongo fatem class Malia la. o mai kwa soli pala le fa vai o le malo mo meo tulanga pui ngo ya ka me ko nga le fa ngol ma ku vai ko la ya pui ngo la ya ka o nga soli pala el kai mi el fenga malo le nga mako mai te ko la foi la nga me uma ia fai el pa fenga malo me fenga fai kai pila mas ele mele ole fa ke o ka ka o mas se ba fu ka Malia la. me nga sa fai le fu ko fai el vanga le ela nga fai ko el mako vanga pu ya ka Ina ia malama ia la kumu ngai. A fai mako ke la am ka. Ele ngol fa bael nga le ngai. Ole lofa I tangata malato waya tau o soli pala. Mo ile. In kula fongo fa valea u fai. Ele malo. Mo ile. Fa tai do fiunga de. Ele mo le pule malos. Mo Al ko kule o fai pule.
Malo. Ya. La tawadunga atu ni matou. La tawadunga atu ni matou fisili. Ia tanuai ono o le mataupu o lei lunga le whamsidonga tonu foi e tatou te leo o iai ai tanu e tistamai mele titi a le pia fisili tuai. Tanuai ono o whionga o le tokta o le tulafono. Ia por fo mai fo le tulafono. O le ana matou whaalongo atu le asfaleile. Le whamsidonga se tasi fo i o tamaitai o le. O tamaitai fo i o tamaitai lewa vasenga o Maota Samoa Viiga le Atua. Ia lena whaidana whamsidonga. Ai le moni mawere sunga ia bui. Bui manioka le tatou te taranoa so wai. E on mela te atai. Lango tanu i ono oi o le fo mai o le tulafono. O nea so tilo iai. O le wawe ese le whamsino ia. I le sunga ia bui. O le whaunganga o moni mau. Ioe. La stu langa se tangata whasala lau pe o bui. Wa o ia le whasala lau. I. E kulanga iai. I mori bau. O le memo mo sa kaunga ngofo ngai. Awa o ia ngai. Wanga ilo le lea la whaifa masingonga e solaku i Australia. Aba pe whakaua ia le whamasinonga. E kaunga ngofo ngai. O ia le mori mau au ku. Ia. Ai loko Australia le la nga whakingo la nga mori mau. E whaunga ia le kalango o telefon. Le Zoom. Ia. Walu ko ka mai ngofo ma kapel telefon il fali. Ole le ma fo fa. Ma lia la. Ole le mingau. Kwa le mingau. E al mela nga ko ka mai lo le fa msingo wale kaliste le mai afsi. E fali mai unga le ma fo fa. Ka avale le fa msingo. Ma ko fo la ka su e mai fa msingo ia sang fa mkalanga. Mon pui pui. Oia. Ole foi uso e fala ngola ngoia. Era kakalea. Agora kakalea e sulka ka ia varas. E voi ngau mai a kia u se io so ka ko walu ia. Vai la unga ve mal malo skele al baku vai fa fai. I lo ngau ia fa ku se la ku vai na ku le mai kakalile. E o foi la ia. E malosi le vai fai pe a fai. Kali kong winga mul mai fa mau. Ela o lo foi va la sia. Lia la. Ya. Mo meo el kolua le te male le ka mo le foi le o mo meo mang felele kusale le ya fulu e felele fakas. Ya le ngala nga ole we ma ko foi makira le ya umenga wa lo ku maga ula. Ioe. Ata o fiele official que ai ngo fole ngo ma pelo ia. Wa kawi lo o le fau ku fa piko ale au malo el malo au sawe. Ai le fa me la me se meia. Ai vai alula o ko malo a meia. Ala ka kia. E o se le ba fa ma circula fo. O ai la fo official que o fai ele le ba fa. Al mela nga o mai foi se fianga. Me se fa mol mola ku la pa pe ke rol me ma ke po wa ka le o vui manioc. O fa ku le a so ke le lo o vai e o ku o saulan ka kalanga a ku ila lo fa. O ke le lo la po fel fa yo la ngo fo. Pa penga wingole. Malo, le lawa. Lango le su e le si fai fe au nei amato i sini Australia.
Wa ngofu ma pero fa fa mai o yo fo mai. Oi loia. ke fai ko la we lole ai pai te ro kwa o ia Samoa tu no mai. e kula fale e so ma kulo lo fale Ngofo la kana kai moka. Ya, pero le tulanga na. Ya, ala ona. o fai ia I. wa ele si e di fole o kanata la I. fia mawangi ni me fa aulele yai ia anga news I. o nga kala ko fole mai sianga ia ke oe e va ko ngisi me fa talau e olai Faftai lava mo le whaasoa whatamari I lau whiunga te te sidi o whaafonga foi tupu mai o le atunu. Mo le atuananga nga whaftai e whaileo to le fua whai mafonga tau moli ai nuu. Ia me se fo ia tupu mai o le atunu, a me se pula whenga tofi le atunu. Ia o whaalongolongo mai ta whatatanuanga lau whiunga te te sidi whamarua te fo se upua. Me ni whesidi foi pa au vale whafonga mai o lau whiunga te te sidi. Ia nai whesidi a wau mai a wafo I no while mu mātou mo le vei aso atoa. Ia tua te nea manoa e te whātou whā mai ai, mori le Viiga me whawhaftai le tua, ia te whātou whā mai le mamaro le atuno. Ai sisi me toi fi sau noa ai, na te nea nama le manoa. va malo ele vala mai Tai lava. o te le Lopez o to mo mai pespesenga fo ia le mato koko Samoa I. Na mato mawat. I. ele pole asona Moi. e ia I ta ua sa o kautala iai o te mena o fatau Tai lava. mato a pespesenga na mata ele mato ko rua pe ko saeva na te milalo o mato uru I. e analo wale ma fai ya mato pespesenga o se wala fo le fa ngai tato musika I. e fa fi ai mato I. Malia lava. ya te ya kala wa pue fa luat ale nga toa o fa no file mu ma ya musika I. o te soswani fa no file mu ma le fo il fa longo a naitina o le tunu la to maftia o la to pauta il fa pui ia malta to tunu a fo o lo fa fon mai le ngate sa mole o fafo I. ia mamawai le nganga fo le to ola ina I. o le tatou tuma tatou alo sa iai e tono lu ma tu foi tono lu no malu folole a fa fita longo e pe pesele e fai ngalo I. o maloso o malme ai o maloso lo mai vanga po o le ini mai o le o ki tala mai le tu le lu pe kai vingi amo la fa yanga mea Malia e lava. ngolo le mo la wa ku le makole la I. o sia la e fa ko fa la ko me ai ka le suka si por sulu ia o ku fo yu ka ile ia sa le basan ya ile ke lo fa ko awa sa le telefoni me ave le maket a ma wa me ai no wala fa I. ma ke le ngonge ia telon ele ni me sa so ko fa ia mo le maket I. a wa ia wa nga ina o tanga te maket ma ave ia mo me o me wa fasidi I. a le nga ia ma sa ni fo fa inga ve I. e po koringango ia mena sa fai matu fo nu e mankola i ve
O inga i vea koe ale skama male skenge ma ngofo yama o yama o. Wa vanga le ko fia yo sale panga o ya fanga. Ya koe mai le ainga o ko rua ka mai. Koe fa le matua. E pe o wala na sa su e ya va nga o po. O matua la pespesenga. O pesi tuai. Moi. Fa fie la tuno. Ia e mesol pole stonai ma ava tuai foi se nganga lei ma fatalo fatuai il tato malo ia makaka uma o le tuno. Tawon pa manganga o le sa e o le loku ma le nganga toana le chapipi ave esele me fai me fa pico ave esele me fai fili Moi. ave esele me o le fai maseka yai Moi le. ai anga i fai le malo o le nganga toana le amato Maria da. e mato te finau e ala mato finau a mako koe foi a kuko e koe fai uma mea al mato mana fai e o foi komiti e o fai ko komiti fa vai a mako a maka Moi le. pa wale de tsenga o le ko le vanga le fola la va ku milionga e va ku pe Samoa a por la mea nga yai le sa mata me ai ia fai malo kika ina wo ina suyai ia portfolios ona fio malero tu itama ia fio ia kika il falma atau ave lo tu itama le lana tatala ilo ia amata listala ilo ia komiti o atina ia no ele kai mela mako esa koe wo manga liskala uma komiti uma pa wala le destena atupe mai e pafo alona winga pe 4 milionga le tau fa tupe mai fafo ese tupe el tato malo el wa fa la ka ko selengi mo fa kupena o ka ko wame e fa ngatu pe atu fafo o kwala ngolango e malo mai fafo le program alona winga mato so ya e ko fa wa program le Fa kai da. Paule Josena mako kele mato tele pule atu i komiti a o voi na au mai le proclame pasi e pule a komiti a Paule metawe mo e algo al proclame la to ele nofo ele ingia me ko au o kai me o la ka wangau mato ele fia na me fa pena e pule ale ku malola ko ele ala yaku yai le e o fo i tulanga mata upu e vatu fatu pele tu malo pa wale ele meka ole o mai la tu finalo va yai pasilo pule la ko fakinga ale mele ole vaku a ko pule el filfilinga ko pule e o mai e ele si komikirunga ole se kelea ole avaku il mkanga luanga ai fo komiki mingiska le sa fa ia male mingiska fa le ko le le mingiska o fa kwa ole komiki le o fia ele mingiska o tinam tamata ole makwa ma ia o fia ele mingiska o fa toanga lau el fia ele minsta o tupe ia al fai asesina el mako ele luakule minska o tina o lai ma le luakula au nga o minska kupe na automata mulpona ia o pune mulpona fai bato kapita makwa ma ngai kele ia le to ofisa ma me uma a pele no polar me pisai
mai ni ola fa kali le mako se lau le masu mal fa se lau lo fuli mas o pa mali o ma me a su e foi ku si piko lawi lo i Samoa le sa ente la mo se me fa le ko ya le ma te mo wa mai isi su to si mo sole o me ale vanga e li sike mo kwale ya mangi sike o kupela fa o le tulanga la le nganga yo le vanga le ko fa fo il malo il mena ya Maria na. o le mu matai pa wale me ya atia ele tu le no fa le me ba esele me o le kau masui Maria na. ave esele me o le fai fa pico ma esele me o le fai makila kila o le fa o lo ingo le miska o le makua fa ke le kupe le miska ingi pisingisi o la fa kingo ele kokele Boy le. ole me pico silinga makanga o la kokele ia pisingisi e fai awa ele ai se kampangi fai awala al miskale o fa ala walu au mai le pasingi kele ngau fufi le i laulau ano fufi i laulau e fua nga amanga ni fata polengi mai kamare o tula pet seni mo kwa pui le ai ngai bea ke wala o masingi piko senia o nga ka ko malos orang winga ya luki le fa ya wala mal va ga upange wa sina ku malos yo masingi le ele rope fa pe fa coupe ole pe ngai mo money laundry me vo yo coupe pal pala o te nga me le a fo makua makai ku mo fa ngai nga ka ko coupe pal pala money laundry ala le lo professor we me ele fa coupe mai me kasi la nga me ka kilo ya leo bo tulanga lai ale ma tu te anga ai ko fa fo ile nei ele file mu marco file que lo ga ko ka ye fa alwa kulale kala kalko bo le ko ke ngo mai o mai lole a tau feltala se fa pea ma ko fa kala se ia va wa kaula ko tau wai o ka mai nge e ma ko mai se le ia ngi me fa pea ko o mai ma ko ki o ma ngai o kaula o kele la tanga tai ele o mai Samoa o le ai fai ma fa vale i te pelo ia wa a kasi ale kulo ele vai le ma ngai ele ke ele ku esa va sa mai va lele ele wala le connect mai ai o nga ma kai ngofo bo le ma ngai le ka ko fale il ma va lele pe uma fa ke le vo ile Australia la ai Opera House fa ye ka una SS o le nga la le o se nga fa vive ele tu ko fa fo ingo le ele to file mo ia ma este mal mele o fe me fa pico o fe trata bo le ka ro ma pal malo o fe ka ro ba ya bo le ke o ke lo ma se sia mori ku i tu ye se mangalwa ya se ka ki be yo Maria la. ya pa malo vo il va la bai con il tele tapo in alta tu de ya so fu mai manuia so fu ye lo fiona tete sili tai la So se fulu minute o Natalia le tu lai fitu i sili au se talia. Ia o tato po kalame na male fionga te tai sili. Mori fa malo, mal fa tai tapua i le mamado le atunu. I ta mama tina matua se o lava i e fia nei po kalame. Ia ai mai se pese na mo le toa lo fa anga ni fionga ni tai sili. Male falitua, male no foalo.
Ia e me se fo i paanga malava le Maota Samoa o Viiga le Atua. Ka mota walia lai se nei nei Australia le tamali i Samoa ia tupa i le vaililingi mau mo nanu na te fausia fale sa mo tapua inga i le Atua hol te tele mo sa ilinga seleni ai tua fo ia ka le sia ma fioanga pe a o mai taimi o whaintapo o aso fia fo fausia o so Maota malawa to e whaatele ina o lo Maota o lo iei nei mo nisi suinga o le sila na te fausia ina fo i fale whaupopo po Granny Flat pe a whai o iei se lao lo whanua te lela na fesoasoani na te siaki ina ai se Maota fou o lo fuafua ina i te whaatawina po le lei ato atoa lea fale mo oe aua ne i whaasese ina o i le ila mai o le vali ai o lo o tele mea te tau o na whaalelei o lea fale tamali i Samoa te wha Samoa atu lava i ai wha Samoa mai tala noa i lau lava ngangana Samoa e iei fo i le au nanga le whaletua i a Marina mo le tusina o le ata o le manumalu tapua ia po o hol ia a o lo Maota fo i malawa te le tau tinga ina to sa ili se tusiata maua uma le au nanga tupa i o le vaililingi mau mo nanu ma le whaletua i a Marina i le tau ngata ai o le soifuanga o lo ua iei nei Samoa sosoani tupa i o le vaililingi mau mo nanu e tusile o ka o fale i Samoa pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga na o nā luane lava o le kāmuta Samoa whapipi i loa awa o taatitia tōtonga umo le ngā luenga le aise uruti ngā ua wha o ngā Samoa le se leni o le ngā luenga mo whaalawe lave i oe po whea lava e te alala ai Australia po New Zealand foi wala au tupa i o le vaililingi mau mo nanu telefoni o wha tasi valu wha o lua o wha tasi valu wha o lua mo nisi wha matalanga. To it.
Toi lua minuti ona tāleo le itu lai fitu I sini au se tālia. Levi inga o le atu a le pese na mamoni atua I fo I alo faanga mai I anga isi o tātou tai sili. Ia, pei ona fonga ina fo I se tamali I fo I mai New Zealand se wangalo fo I te Italy ngoli. Le suafa tamali I lea ia ana le pese lea ia o le au patolo. Ma fa tai tele lama le wale o I fo I tole afo na te sila fia uma ia suafa o le malo le atu no ia e moli fa tai tele ia mole vivi inga fo I pe ona pese ina le nei tula moli maktoa ia lo faanga I o ba ia tu le siva fia mai ia o se tatou au a inga le nei fo I tula le fiafi ia ia o ngā fo I siva fa le nganga ia mole atua ia e fa mawai fo I fa malo stino ia I tele o tātou ia e me se fo I le aso savu ngei kele fo ai ke kele ngei aso ia ai fa tai mafuta mai le malo le atunu ia wa momo lava no taloto fo I fa longo I le saunoanga le fionga tai sili ia ona o le fa ata atu le o le fa na ia te ia ai aluatu ia le matangi ia fa akangi anga maka ia solo le io mata ti apolo ia matoe fa ata le fana ia anga I le fionga fo tai sili to e luatu le matangi ia fa tangi ona mata ia oso I lo malona ita a oso I fo I malona lia ia ni mele ata to te vi ia I pe ma fa fo I fa aftai le atua o te tatonu lava I le tala fo ia le tuspa ia I fai kawai fo I le siaso I le tau mawhai lava leo saulo e tuli lava tāvita ina ia fasi tāvita. Ia e pita ia ne latu tāvita wa moe ngā pepe mai saulo. Tango atu loa ia tāvita wa se sele mai le ofu o Paulo. Le ofu le la e o Paulo. Ina ia I loa e ala e la Paulo. Ia wa tilo atu wa taditonu ai Paulo. O tāvita le ana na fai ele me nei a fai loa ia Paulo ia na watu la ai o te musu o te tango ia te oe ia langa oe o le tangata ina fau ele atua ia o te taritonu fo I fa pena lango na wo o ile a fo I ti Apollo sa ta fai fo e fa o le oti ia tu la epa le maliu ia tu la epa ia e pui la vai le atua o na tangata tatou la ia e mafau fa pena e fia fa o le maliu leisi ia aua tau mamao ma tatou ia ke ua le maliu ai e maliu ai ia o tatou te ua kai alo fanga ke o e mafuro koe paia o ia yo tatou aso soifua ia ma so failonga ina to le foa ia o fio ia lau kamai piango fo ile e tai fo pese le o koe kapa foi la to ia nga ika foi la to i kame ia so soifua le mano le atu si o kala uda ni kala mo ia ai nei fo ia o fai unga nei o le fo vai yas o nei fo masina o vai yas o muri nei fa uma fo ile asparaile nei masina o mati ia o le asamu marane ia mo fa manianga ila to malama na soifua mai nei masina o mati mai lava le aso mua se ia o atu le aso tolu suma tasi le asfaraile ia fa manuia tele le atua I to waso soifua me se fo I le tama malo manu o le Ecclesia United Church ia fa au mo poleka fitus fuluma le lua tau sango le soifua mai le afio anga o solo fa pia fo I le afionga ia poni puao na tia poleka fitus fuluma le lua fo I tau sanga o soifua le lomtua ia fa pia fo I a peta suenki ia po ata alo ali wa lima sfuru tau sanga alo na soifua ia pauna o aso soifua le malo le atunu uma faiona o mawaina nei taimi wakau ngalo fo ia kaika o le samu ni muri ngei ia ai mai se fo ila ia si o granddaughter lea ia Litiana Vaiana leo ki kausi pepe ai nei e a toa tai ao le tasi tau sanga i le alofa o le atua
O lea fo i tamai olive, wha o popo mai tono o sio tamai ainga. Ili se ainga ke lesi o ainga tamai ainga lama. Ia lea tua e wha o popo mai pea ia olive i tono le, tamai olive i tono le. O se matou ainga. Ia mori lan wha atai tele lea lofa o lea tua. I le soifua le mamado o lea tunu. Ia e meise fo i o na whailonga ina o lātou aso o fo laso fia. Ia la tu fatasia fo i le sakalameta le whaipoiponga. I le nei fo i vai aso ia. Meise fo i wa atoa fo i tausanga e tele. Ia o whiangai fo i ma tautonga pe o tautoa i lumo le atua to atala lava pe atike i ol mata. Ai leo le ika roka kana. Ia vi ia le atua i tautonga sa o sia i lumo le atua. I o lo tu mau pe al fani. Ia wha manuia le atua mo o tau uma. E pei fo i lava na ufa alongolongo atu fo i pei lava o le aswhanau fo i tula epa lea e whaia na wharekapoleani. Ia whamanuia fo i le atua pe a whaisa o lau whalongo. Ia mo tau uma lava whamanuia le atua i tau asoifua. Ia whapopo i le atua nisi tau sanga stele. Tau te soifua ai pea. Ia maua pea le fia wale mafuta mainga. Ia me se fo i o nuu mai kalesia mai se lava i alo ma whanau. Me se fo i lātou o e whatu atau mawan tamaiti. Ia tausi le tamai olive me alofa mai le atua. Ai tole foa. Ia se kaka mai lau piango se i. Kau se ki aku le oloko lako. Koe kua mai lau piango e ngai. Ia wafo i aso soifua le mamadwa le atunu. Ia sa uni lea tato insinia. Pese awalofa atuai. Mama mori atu ai wha manuianga i aso fia o le mamadwa le atunu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Manuia toa sofana, manuia toa sofana, manuia toa sofana. Pa manuia lea tua. Hip hip hooray! Manuia tele aso soifua o le mamado le atunu e mai. Ia mai se pese nai. Whamanuia ai le tua i aso soifua ma aso whailongaina o le mamado le atunu. Pe a manatu i le matango
si fofonga matangofi o le tamaita ia tuala lupe ia faapea foʻi na iona matua ia kelemete ma le faletua ia 5 patolo ia ua foʻi le viiga o le atua ia pau lava o lenā o le auala tatou te latalata i le atua o lou talia lea o iesu e fai mou alii mou faaola ia so uma tanu ai lea ua mafuta mai le kampani malosi a le didisa fetalaiga i le fofogamua o le vaimauga tofā mo le talo talaiga ia tuna i matia lau tofā fotua Samoa talaiga ia vaelua lau tofā fiu talaiga i le avamua a o le ao taumatau o le tatou didisa o le malosi ia ua le faalauiloaina o lana kampani ia tunuu i fafo ma foʻi ia faamaniaga ese e ono manuia ai tatou e o loo aumau ma alala papaao ia tunuu i fafo ae mai se lava i Samoa le taugofie foʻi o le tului o paleni ona ia aiga talanoa i le telefoni o le titisa a o le faaaogāina foʻi o le pega tafailagi pei ona iai nei vai ona pō ia manisi le tele o faamanuiaga ia o le a talanoa mai ai lava le talaiga ia mo le talo gaga faaloalo faafeiloaʻi lau fetalaiga mo le talo malo soifua manuia malo foʻi le folauilagimā malo le tautua atunuu ia e mai se foʻi le tautua i le atua ia e ala i le asapaia o le alii nei aso ia faatalo faatu i lauafioga i le tausala lausuga e ainuu ia faia ia uale aiga sa manitoa ia faatalo faatu po i le fioga tapau faasina tupu lauafioga telefoa ona tule ua maeʻa ona faaiva le lautifoiloana le sauloaga e le fioga tausala ia se ua i palemua i le amataga foʻi o le tatou pokalame ia i lenei fiafi momoia ona matou faatalofa atu paia o sua tatou tunuu ai foi seise koe tapulalaga ma sona auagagalu ia se faamatalaga leaga o Samoa ria i vivia ia e muamua ona matou faatulau atu paia maualuga o aiga o tupu aiga o noko aiga o papā ia paia ia i aiga mo latou tamafoʻi mo latou aiga le usoga apule ma tumua i tuau ma latou aiga le tai ma le vaopoti mo koe matou faatalofa atu tatou motusae ia wā ia sua ma le vaipunua po mai tulagi saole ma sale mo tuau ma latou ma lau saelua ia faapea foʻi ia iukatu le moto ma vaototō ia ia lava le launa o tasi ma tama le tele o sa ma faigānina o sua tatou tunuu ia ia le tautunuga e matua le tuu ia i le paia lau faigāluega e ko le tāupi le tō leua mai ana tō le niu le tuaoi ia me se foi lo tatou watapuia ma le titiese ia e me se le faasoa o le talalelei ia e faaupegāina ai foʻi ma tonu tauina ai le tatou tolauga lenei tausaga ia mo le atu ai le faatalofa ma le faapeipele paia o lau faigaluega o ona le atua lo faafale le malu e so se fata faitaulaga e le gata i australia po so se vaega o le kelope ia matou faatalofa atu lenei teima le afiafi ia pai lau leo faimasui o le tatou pulega ma le kompania le tipisao ia e faatalofa atu ai le lua vaselua ae maise le faafogaga mamanu e sua tatou tunuu ma le agaga faaloalo telefoa ma e ainuu malo le fetalaiga mutalo leo faafoga foʻi le paia lasilasi o paaga o le Maota Samoa viiga o le atua ia o faafoga mai foʻi le afina le aufaiga totofi a le atua i taimi tatou te faatatanoa ai malo lava le agaga faafeloaʻi mai foʻi le mamalu le tunuu e tusa i tulaga faaloalo ma tulaga aloia pe ona fetalai mutalo ia le mea sili lea o le o tatou mafuta o le tatou avanoa tatou toe faasoa ai tatou talatala foʻi luga le ea ua foʻi nai mea alofa aofini mea o loo manaʻo foi le titisao ia silafia le mamalu le tunuu ia ua lava ia le tautalo soifoaga ua tatou iai nei ia me se foi aualo fesotaʻiga i aiga i fafo me se foi tonu se o tatou atunuu mo mai nei faasalalauga ia latou te malamalama ati lei malo soifua malage mamutalo ia soifua manuia e laufioga e laufioga telefoa alo tauataʻi o le tulaga loa i nei ia e lē tatou alu le tatou pokalame masani ia auaogā foi tatou pokalame tele foʻi ia tagata mai le tatou itumālō foi le vaimauga mutalo ina gaaina lava faafoga le mamalu le atunuu momoli mai le faafetai a latou faagologo lava ua e saunoma e fetalai mai luga o le ea e ala foi le tatou titisao ia o le agaga foʻi nae mo foi le latou fiafia peia le tatanoa i o le magafā ia malo foʻi le agaga tautua ia alo moli mai foʻi alo faaga le tinā ia seu malo mo o Alaska
ia fia e whalongolongo mai pe a tau le whale vai maunga ia wa ia sau mai nai i le ainga whune asi le sa ia le netina ia sa tau tua whaina i ona tua ai le karesia e whakasai ala whaifi au ia leo wasi i atu o ia mwere no whaalo ia Alaska ia mo me foi ana lo whaanga mo lo ftalenga mutalo ia al sin masani lava ia wa mai lo ftalenga le nei tu laole ta fiafi ia vane sa una ngai la usión to le fo ia lo mania e lo ko malanga le leo le tua ia ko ia wa te vine pa un po le weekend ia le fo ma ta te penda ia ngal fo ia so ta ia man nei vai aso malanga fa lo i mo me foi lo panga a James a simi penate ve foi ia foi na des kamo menge ma simi ma James le sa no fona la tomota na uta foi post office ngale matau tuta ia mo le foi la fo anga mai oi le oi Amerika e la talenga mutalo o la tosa la ton lotu e nai le bidi ia o ka me kia il manga fa me se foi oi au kilangi la lo benitone e tustusi mai tua ia tauma tatalieto e fa manatu aso ia ma mo le tula fa anga pe a fa pe te o mai lunga le i lo poklami masani ia o le tulanga la we nei le tauta so fanga wa mai la tato le fala vai monga okay ia malo pa tai ia pio tulanga le na lo fai no fia so uma ia pe ia o le tulava le tutu nainga o le lava sita funele la o no va ma so ina ia pe ia o le tulanga le nai ia o le foto mo lo lo ma le tulanga lo ia ia fola vai la ainga o le vai o le tengile nei ia o le fasoa ia le lei ia pe o le tau le na ia o lo pe nga i va pe ko o te lo fala ve lava tu le fo ia o i pe fo ia ma nga apa ia ile ma malo le tulu ia pe o so ia pe o Samoa ni se o ko ile ia a o metu wais ia o te nei pe o pusa ia ma pusa so ko lo wa ala ia ma ia e ko tu na ia ia e pe o na ia ile le tau ia o loa ia lo pe ngai mane tu nei te le tau sanga mane ngang fa lo to ko malo ia ai sisi mete mana to fia fa mana tu posina pasi silanga foi wa foi fala vai monga manisi foi tu langa wa foi fa fonga le tunu ata tili se ta pakala mutalo tai a to le fo le ole aso forile ia ole aso le sa pa ia to sa uninga te ngai asiloto a punepu ia yo ole sunga asiloto a punepu nari ia piole te tasi foi leo tama ia o le po isa ia ile telo tato au vayala ia me se foi la ina il mangfato le po mo le le wa man to foi ina il mangfa ia umma ia nickname so le se tu lo pa ponga le tu ia ese ana to ngo matai ia ngo ko ese po ngo para kala puya so ia ese le maria pe aman tu falta si ona ko isa ma tu wai ai male ile pa ponga ia se tesi o matai so nga ta si ia o to tel ko ni sa malanga mai i Amerika ai pe o le tala le pe amole va no ia pa mtala o ile o me tu ya so ia ia pe amata ile manga fare na fa solo me yuta ia o tasile na va wa o le tu malo le o tringa sin loto ia o nai tu to no ai vai puna mo ile le tu ai chu ia ni ma me pa nau ia e to la tala e pa matala il tau ole mangfa il lole e swafa a sillo au te lo to tele wala fa na wa ya e lo ma sillo to pio le swafa le pa au tele lo la ia la de tela ina le ma ai to fu ai no ma me pa fu ma ia e pio le tau ole ia mata i tala fa tai io to tele au tangata ia o lo si le pia me oma o ni se au vai no lo mania me uma pa wale o vai no la kapini le o ia ia le fo wa mata se o te ni fa la lo ai si tato wa sponsors are titi sao ia ona to sulpa pe wila sulpa pe wila le ia e fai me enta nga le moana pasifika ia e male au Queensland ia e fai la Samoa
tātou pia pak. Ia no uta la tu mo ho la pelo mo. Ia wa pa wa lo te mi tal sanga me le mo uma. Ia se wa I ko ia ta ko lo ina ia ko tala kala. Ia pio le mela le na o le la ta u wa ia o te le o le tātou ko mo. Ia ala nga tisia na nga pa tai. Ia lo mo le ola le malosi. Mo le nga ta la telefon. Mo le ia le ai di si le fia fo ia mutalo nai si loto male le ainga le ia di fa mai sa la vale ainga le wa ngata to tele ia sa fai fo la to kala fusu wa nga mai ia nga ia ko lengi mai nai I tua ia nga la le sa wai le ma losi le ainga le ia te lo fo ia te manatu tan o la to fo ia lo mananga tal wai mutalo o so wa suya ko ia me umala ia like ia ngai me leka ke vai ko wa suya ko ia sau mai ngai vai yala sau ngai vai punga ia luna mangfa la ku le vidi ia o swinga le leine na ta te fia lava le ngai lu mo sio tatu no pa wan me le wai te mine o tamuta au isia me ia ma ko au ke lava ia o le ngana la sole la ta la atu le au le moana samo ma nge ke ia so la na sufa pe vila le pe talo mai ta rona le moana Pasifika ia ma le Queensland Reds ia sponsor di so sufa la o pe vila ia o le la ta alo I lo no una la tu mo ko le pe fa ia le mo le tu mai mai le nei ta rona ta no fi ia ta sia pai le piafi ia le piafi le lima le no le piafi le lima le sulpa wa purila ia pai il talonga le na I le pupa ia tatu mo Pasifika ia male tatu au ale Queensland Reds ia no lima le pia ia tu ale manu malo al mo Pasifika ia ma watu le happy hour ma ko le pia fito le po wingo le pia tinga ia la tu mo foi manga fa lo Malo, ia te doa e sisi mea ia lela ta se etapa klame mutalo. Ia, la ta papina ion pai, nga whaaloalo. Ia, o le si masani a, wa esi tatou whalawilo fou, e leiva yaso? Malo whaktai to le fua, whaatalo patko inisi whatoa mo mai tatou pokalame le ne fiafi, ia o lo whangasolo kia, wa mai al tatou promotion le sa pailo atu loa yaso o tunai. O le tata mai nei mātua tala noanga ministro o le ofisa misi ai la to lo pa tautaina ia nisi o vaenga ia mo tatu pukalame le I New Zealand ma Australia. Ia pu kuanga o vai asupou le iai o le a mata ia fu la mo le teimi le o le Mother State. O le inga pu whapinata to promotion le la so teimi nei. Ia mata la le so la Apuila. Pila o amata tu la spa. Ia o Apuila le whanga solonga le nā o tātu promotion. Ia whailo la le vai asupou. Ia po le ale promotion le la iai. Ia mune atu le ngang whātai malo tole o sai malo tau atai. Ia o le la whailo le vai asupou ai te iti sina koma. Ia le ko ilea ia toi tāte nai mati ai. Ia se whaamo mo tāu mo tātou mo ngang whāloto le po. Malo, ia leo whafungatu fo I lau whafunga ia vasu fo, ia mo mistatu tālunga fo, ia se etu tātou kwere masani mutalo? Ia, whaatai to le foa, pia le o tūlanga le iei nei o tō tēlea nisi sa malanga mai whako. Ia, mese ia nisi fo I o ainga, I le ngate wharewe lave, I o whapuiponga, ia mo modi mealanga whaatai le au nanga tātou kitisao. Ia, mo ila tūlanga lea o nao le mantu ko o leo matolu nei tau sanga to so ia uwa lua tau sanga so o manu malo ata tu ati tsao mo ile wang ko le ole pito isao sao le internet ia bola una bola tatu mo pa ne o ia no me tas le ia a fa pete fia pa nga ina la le ia le au nanga nei o le no me tas samo ia pa tau se ka Pautau la tau tika o le nae a po
loa ia o lea o umo po o na ia vai a po mata tuina ia mamauti no ai o tātou sa wale ai no mata o tātou apple nai lunga ava pe o yellow te konti sa o le fautu anga lava download o tātou a mai sa app na o le apple nai lunga le sa pa yeo nai lopo ai a niso vai na tāua ia long fa yeo nai fa ngaina ia le tātou a nanga o ina ko lunga lo ye ko isi plan se fa yeo na pa nga ile TV TV le a tātou o le TV app le nai lunga e fa yeo na pa nga ye ko le plan le lunga ina e se mata i le telefoni le telefoni pisa inisio mato wola eso ko na te mai fa mai fa ai ko pa mai balu ya te mi vo le ro o sa linga sa nga e ko sa masanya la ya so ya yo lo ya yo wa male ko male tulang ko le e fia mata sa no ya ala e pisi ni singa ai o ta wo ta tu app le e po fia le mete alo te alu o le pensa te alu maliu e foi ana ki lo telefone e te mata mai ai e te mata ya TV talong pa wal pa tuanga vai o nei te wa e pati tono lo ya ana ko le lo tol maliu pe ke wa e fia o le malo lo wa pa wal meta wa pa ngo fi te alu lo manga pe po pe le meta lo o la ta na planta wa nai lo ngota to mai sa app e mo fai ai no fa ngai na i ta to telefoni e tofu a plants e poi si tanto plants poi ia mo le autostusia e poi io non ho più ia tanto a fia voi no telefone di sa ia fa pena poi le vidi fu vile che viste poi ia più mai ngale na ai ta tia tu pena ia la ngai ese uno ia fa mai ne tanto tanga ai le fit to ia nga poi ia le fa ngai no tātou o nga sao ma nga pa o to ko malo ia tātou se e tātou Sky TV mo talo pa tai to la fo o Sky TV o te mil nei pe o wa ia ko ma tu tau wanga le pisa o le ngata o pisa am tanga lona ia pe o e a mata lo weekend ia pe o e look forward o mai i tātou taro nga kapi o le fo nai lunga uma tātou o Sky TV ia me se foi tātou Apple na ia foi ona mata i te lo talonga ia e se foi la le mana i wati o le mele ta uta ko i vai aso tona o ese le mata ngata o si o tātou tunu to le fo o fai o le lakapi un o le mele i tātou liki e piwa o tasi le vaanga wa mo tuli tangata talonga liki tano ni kila tātou wa ngā to Samoa ngā to Samoa le mele nei o le wa mata mana malama tangata le liki ia a faila e alu tano ngā lisi TV ia la po ta alo la piuni lisi TV ia o le mata matanga ho ile e tangata wa lua ia box le tano puta TV ia ko ia na mata ai wa paina lua ile tolu ai ta sielta te liki le no ia pa yo na mata i ta longa i lua te metas ia o ke mata ti na ma fa nau e lisi po ia ana fo mata mai o TV ia o le ta o le ta Sky TV to le fo walu sto mai va ta la ia le tongi papi ia le ia le o mai o te mi fo le wa le la te le ta longa lo pa ngaso ia ma nei a pa pe le te fa longa mai do ia Sky TV lo ai ni Samoa ia ta tia te o tafa ese ta o Sky TV ia e ngale mo ta tu matua ia me se foi ia to chelo ta to nei ia e foi ni se trata na malanga mai po mai foi e selfie ta Sky TV se foi fia ta Sky TV e mau mai me la tu pui fa ia pa pena foi nei Samoa ma nga fa lor até te le se ese man Sky TV mutar ko sala lua box fin ngale pe lua ia mata le si poto le si box mata le si poto le si e tasi ale na fin ngale sa le mele lunga sa le lunga ia no ngalo pesi
E tasi foi le price pa su iva tala. Ia ole o fotuanga ma ne kul pa po nga le tu. Ia e se mantu ko o to fuare boxia ma le. Nang IT. Wai ole boxia na po yo na e pa nga ina ma ave pa nga i. Ya. Sisi ya pali. Ya, nang mo wat. Ya pali. Wai te yo le ta o le vai le na. E fai na lua le tonu ia ni pusa i tonu le pali. Ai ta si alta ki le lunga. Ona ele ne ini se tangata e alu pa yon tau pile o le tu fa ngai na lispusa ya ai tong ya e umar masina tong ya na le pusa e te menatu ai na ai a ko alu to tele oile ya awan pe le o remote a disto ina esta malo e te mamatina e o te malo la kapi ai wa to sui mai tano tina fi matematiko ina na pino ia e ia la le to wa ma le pusa ia na nga fo le mo ta to ia na o se foi a pa il chau ma nga pa lo ia le mam na manem ta punna fa fonga nga le tnu ia ta si le pusa ba sui va ta la ia pa dua lo pusa ia ai te mi te mana o fa nga mo le dua le te metasi ia na tongina ia le pusa e lua ai a mo fa masina o ma amutar te fili filo le ngai pa tau lai te minde yo le a fin le seta le wa mata to telefitanga te malanga atu fai seta atu Samoa ya e sale le chena makamaka ile au le wa ku fafo ya e se foi chena makamaka ya ngai ka meki ma sangela ko TV ta se atu tato GPS pa tai to le po tato GPS solo para solo por timinei ia o initial mamalo le tunu ia alfa nga ina le al tau pai e sefe mai el pensini ia malitulang ko le i lopo pel me nga ia i ta tu ta vale o le ta al tulang ale se fa mama venga po malo le tunu ai po ni se ki ko nga ina mo la tu ta vale la passe se ta vale la iti ia po ia pa nga ta tu o nga le o le situ langa lo iai ia a pa pe ko na tu to no pasi maloli ia le fo ia ta tu nga le po ia pa nga ina man tu e lua ta tu vai la titi le po ia na i lo po pel me nga iai ai fo ta tu test camo no ingo le camo le pa pi to no le o le pa ia e tin si la mai ai po ia na i lo po pe to mul mele nga iai ia ta vale ia po i lo po ia i to no ta vale ia ai mai ia tu langa po ile le vai nga la ta vale ia anu alua na ngona le vai e po ia na pai lo mai ta te camo ia pe te no pa ni ton e po le tu langa le a pa ngan computer box e aloi i te tono tāwane. Ia e ele au wala e poion whapi ia i manisi wang e tau mai ia i tangata. Ia o i se wang whaani tono o tono tāwane. Tono tāwane le ia e au maa po ia mo tātou. O i se awenga tāua le i lunga o tātua system lea. O teimi po ile service an tāwane. Ia lua ia longo mai ia matauna service ia tāwane. Ia ua atoa le. Ia i mita po maila. Ia po o po i te tonu masina po ono masina ia e ta na service ta va ia o ta to wa ia pia e familia ia se tu pe service ai ne me ta va ia pia ai me sa ta va ai ia ta wa le ta tu GPS ma nga fa lo to do po bo ile ia ta pa tupe kamalele ia le wa temine o nei ale supply atu ai le se leni mo na ia inga tau taso fuanga mutalo i pai na e fitalai le tulang pa tai a to le po pio le tulang to no wale na o le ngale ta to po tupi e ala po me nei mo nei mo ile ta le na o le po tupi le ele pa talia se o le aso tai o na la po mai le se eso se fare le ti tu ala po me termine maua termine maua nei a pa pela le la po mai nei a pa te inga e ia pa lo o le pa yo no fa ta wai pela o le mai le o TMC pe o pa le ngo ia KFC ia po le tono pe to pa pe mai pa le ela pa le inga na TMC online pa yo no fa ngai ngai ta to o tu ya na lo wang ia malau telefon ia pai lau whaatau, to tong iei lau telefon,
ia o tasi lana vaega tau o le sia vaega o le mea nei o le sefe mai o le seleni leiloa sefe mai le seleni leiloa ia ua ae alu ma lau seleni ia ae fa'ū lau ato le i le seleni ia e lē o se mea lelei ae mese tapenaga o fa'alavilavi o e tulaga la lenā i tatou afoutupe ia fai ana fa'againa mai le tatou a KX ia inā e fai ona lafo mai se leni ia lelei foi le au mai nei fa'apipu o le isa o telefoni nei tipu sao ia fai ana tui nei e fai ana lafo mai inā fa'apipu o tonu fa'apipu o tonu o lauanga telefoni lenā e fai ana e taga o le telefoni lea tufu aloa nei tupu tupu aloa nei tupu e fai fa'apea o le ape tāla tātou ainga lena lafo mai nei Australia ia o le la ave lua se lau mo tātou ia i tawai ia lafo a temina e telefoni le la amatu se lau tāla lea mo la whaila i o ia tu se e umana whaonga e tupu a temina nei e ana whaifu le tai au ia o la vuanga i sa o altanga tolu ainga tulanga le na e peo le tai au leo tātou o tautupe ia na o oe ko ila mai whaion talai ia e tauana restara le telefoni ia oe ana peo o la whaile e ona telefoni e tauana restara le le ia la whai mana aiki o la whai ia i lo ai oe le ona ne ia le kustupe o le security nuna o tātou a tautupe a e se whai ngopie o isi fwoi wanga leo atu i eile nuki wha i tutonu ia o whai ngopie mo le au mātua ia whapea fwoi te muso e lako le tupe nisi o lo wai pia na la fusa au mai ale lau seleni ile telefoni lau tina po lau tama wa sa au alsa ia o pole tnu ia i foto no al fu ni la pala moi le ia pila ta o lo anga na wa ta o nei la po me asieni tu ia mai lau tina e o mai fo ele lua se lau tu pele na la po me asi ai o mai fo tango sieni ave na hospitala pila ta o le bene ave ta o al tu pelo ku ai to ia e te langona foi la fia moi le ia o le o loa le wa sa wa ia la usele ia awane tu kuifo ia wala aule tua e na saule e tangi le asolo o le mario fa pe ana i loa e la fo maile at koltu ia al mane o te ngale nei ele loa e ta tole me tu ku ta au mala ka fa do to le fo malo lava ne a popo mai maru le tunu tu sa fe matu langa e te tau lava na fatau no tau ana yeso at po tupe mai titi sao ia awane se fa de ton ia tato se tu lo tato falo lo masani me se lava tato plaza ia pia ia fa pia foi tato airport po fa manatu mai ia mutalo fa mor tai o bol silfia tato tunu ava pe tanu mai ia i koleolo o le tutam pito lumol na ia tato visa tato apa le na iai na fo ele o foi ngaruenga mata ata mo le mata fisia ai tau no atu ia tu mata fa no va mo va vili mai mato ia se fa ia se fu a o ta ua le fa no mafa le malo le tu no mai me se lo foi ngaruenga ia mo la fisia mo la fisia e fa pelo ai oi ai tau no i foi na a fa pe fia mo so telefoni o na ia tato telefoni na ia na ia telefoni na i foi on fa ngaina ia a papi foi ki fa ngala o telefoni le mai pa fo na o tuanga ia tala network na ia fa mai le nei ia on fa ngai nei le sim card ele matu telefoni le e fa nga solo le temi le nei ia o le R65 o le winga o le top se la fa iva tala ia o le fa nga solo temi nei o tasile telefoni le nei le e mo fai ona patawina isa u a te poni ia o lo pa tolo te mili nei o e mato ofisa i vaitele o vaimea a mato ofisa au tuale i le plaza plaza i Tavalalo ia e mo fai ona e anga i mai ai ia o ie ko inisi me mo fai ona siringi a male au na ia mato te piso wai fai ko la na o lunga lau mo pa nga lau te poni si ta ti sao e fai ana vili le tasi lo tolu e te vili tua e te sa pe i ni me na mia
Na po ilunga tātou tita sao le app le nai ai. O lo i ele mātou support nai o le tamai tai o Rupi. Rupi ia o te tau le tāua le po te le mena mātou mai ai. A Rupi a ia to le poa o le ngona o le pe o le mātou o le tangata le so soani ati a oi. A e pime tai lunga lau telefoni Rupi ia e mna mia so soani le TV lea po le lau credit lea. Tani mātou lunga. Apa pete ki tala noa ona vili mai lo le tasi lo tolu ia pe apa pe vola te vili mai fafo ia le ono walu lima fitu lua ma oi fa ono walu lima fitu lua ia ma oi fa ia pe apa pe le te vili mai fafo ia au tātou whalo loa na mananga whalo malo ia ta se e tolo vai muli ta whata tanuanga ia wa martato lava ho tamu talo pa tai to le poa o le tulanga le tātou a te malo ia o le totele i le mamalo na tunu a pe i le na po ia so to na yatu o me si fo yo lo fa ngai na mo tātou e le ngata mo papuponga e mese ia futanga ia masfanau ia o le tulanga mau mo fo yo tātou pa ili ma a mese tau mo tanga to le fo le tele fo inisi sa pataitai e mese ale nei vai te no fa ngai na sei tu no pa pa ngai na tu e tau ma fa ko le ole a wa peri ale te fa ngai never te o ina la pa tu si le fia inisio ma tu ai nga mai America ma tu mai pa te tai fo ia e ta tu menu nai le la ia me mori me ranga pa pa me se ma di e yo le o ku pa to le service ia pa tu na va na ta o ta tu no le lava ia a mo se va no pe malanga mai foi ia feifo le lava o ta pia me ko se poto e to pa ia na ia no ta tu lava ta para pa lo to po malo ia o te loa lewa matu ia pesidi foi al tato moto sa movi ngole tua e wa fita fata tanuanga mutalo e be ele o tele foi pe ma fonta mudi foi le tamai tai mota sunga ia nu ia me se foi la fa fonga mole manu le tunu mo marta to fasa longa mo le tole nga fi nga fa tai fo ile tua ya e fa pena na fa manuina pelta to maftanga lona lo fa longa le ya le ta fa ta nga mutalo ya nga masani lava ya fangia le tua te mo tole ta to maftanga e me si foi fa nga masani el moto sa movi ingo le tua le ngata ta to titi sao mala to me alo fa pentu ina mai ya fa pe foi lo fionga por oftalenga foi mutalo lo e tu le foi fa mamma mamma le tunu ya wa lava le fa mamma benga le ngata foi o fa mai ta to credit tu langa titi sama na nanga mo fsota inga mato nei mata to Samoa ya a me alo fa foi le foi wa to sa no me feta lai o vai aso le a tonu tonu me foi se ta longa po se fa la vilo mo foi na se lini fa popo ya fa manuele tu a foi le pa nga malonga nei po e me se foi la so ta au sa ni mo nga venga me se foi a onga whanau, ia leo tato vai teimi le whanga folu, ia tato whai tete, vai teimi o tele fui le pisi nai Samoa, ia pele le tala, ia manuia lava teo teimi toi tato mawhtanga mutalo, ia e sau noa mai am whitalai mai lea tunu, e po si mea o pa urta whaasoa, e lai te le lava tate mutalo. alo fa tai ia pana tu le wa pa usa una ngai la ufionga ta pa pasina la ufionga to le poa e volta tu non ala ta se do lo sa va nel pa ko anga su ta no ia o le nga la vole ai pa ya sta tasi ia e ko yelo le ko i musu yo le nga ma ta tu company ti sao e to fa yelo lo ku yo li lo ma lo su ta tu no mani la ni o pa la lo ta tu company ti sao ia e so ani ai ia i le aso ma le aso ia o tau tuanga lava maua le avanoa a pifui e poi malanga mai ia e mātou te tata longpia masfau ma na ia whaunga pe o tātou a telefoni titi sao e ngata o le tele ma whamama venga ia e meise ale sao le internetu malona whaunga ina ia o le aia vea ma kampanino ma le tasi Samoa ia e whaunga ina lea e man sao o au langa pa internet foi le mo mano na tunu tal soi foi vai aso fo te lo e tau no tuai wa
Mau mai tala ia me se futa to promotion la so ai ia ona failo le malo tu tanto no ai mo tu nga ke le lava io ona le tua ia la fainga luega ia o tala pa auto so fata puta ulanga ia mo ia tu le nga fa tai malo le to wa tai malo ko lau le piti le nga fa tai ia o sina i te mam tina ma tua ai me se na lo so ta no ia inga mta pa o me se tu storm tu pi pa le polo e lo ai Samoa lo alala pa auto no Australia so vengo de lope ma ua me sa tu a sa lo mo le tu la pa tai e ko ele nga ina o ta tu na ai ko i me o pa le tonu ia le o ta sfol tiam le umele sa auto a sila e me se ko le pa nga ina o ta tu a au nanga titi sa ma tu Australia so sfol tuanga le ko le a mai fa ilo mai ia e mati ai pa le ati ai le au nanga ia fa tai le maleleo ia lo ati lo lo fio to le fo ia me se le fio to sala ia mai tu talo ile tua ia e pa io ia mo pele malosi ia fa tu pele malosi le ngati pino ia sili le nganga ia pa i fo mai le tua ia manu mai lang o so lo fina ngalo tau tu ai so ta tu no ia le ngati ia o le tarisia ia me se foi no mainga ia o le tatou mafutai foi le vai aso ia pa ngana i pe o lua le tu te lai ia le lio vai usina mani pelen pulenga ia ma tatou kompanija ti sa ia ai tatou toi pa ia le lo la mo malo se foi aso le ti me fia tu paso ia so foi mutalo to spulu male tasi minuti ona tale o le tulai valo sini au setania tatou pokalamina mal fitalainga ia mutalo moli fa malo mal fa tai pa anga malama le Maota Samoa pi ingo le atua yo lo lango ina le tatou titi sal malo si pe ona ngapati ai fitalainga ia mutalo fa la wilo mai ana au ona nga esi ia mota to ia fai fo i wale tau fo i lau ni fo i vai aso ia tonu fo i se laki o luma fa manuia ina ai tatou ai mai ia me se pese mo le atua ia lo fa anga ma fa manyanga fo e pokalamine ia lo fa anga mo le fionga ia le au pepe fa pe fo i le sunga ia Kristu ia talainga ia mutalo ma le pulenga titisa ona o lango malo si pokalame le Maota Samoa o Viiga le atua e me se pa anga malava le Maota Samoa. E fia titi sa whai loa atu I mātua whapitua mo tu e whai o whanau ia onga I le nei tau sanga. Whai mai e tuas furu awhire tau a whai o whai longa o le a whai aise I as whareita e tasi e te manu malo ai. Iskola sipi ta se hawhi ta la laptops whapea bauta se whaatau ai mea onga ta maiti. Na o le lafo lamo sau tapa blusu ta lape sili atu ale titi sau be whaonga le ClickX. Ma isi pa anga e lafo ai se tupe le telefoni titi sau. Mo soa wanoa I le sei I aso whareita e tasi e iaia ingo le nei whapitua. Seki ale titi sau.
Ona tāle o le itu lai walu sini au se tālia. Le Viiga o le Atua na saunia le au whaipese e whakasa mai apori Maota pe o no tau sila ma mai moa mai ai ia o le Kerisiano ma salosalo. Ia tonu foi ia le taunto i ma salosalo seisi. Tātou Kerisiano ia o lo tātou tuli matai. Ia sa tātou ai i le malo le Atua. Ia e whamanatu atu fo i nei tūnau lea fiafi, ia awhai fo i te malanga i Samoa, i tele fo i o nei whainga malanga, ia o ta whaonga fo i whainga malolonga i ainga, lo ia i tātou whale, lo ia i le tātou whale e fia, fo i lea mo e fia mautongi ai, ia e tātou whale i tonga fua, kuar kaulanga tātou whale, tolu po tu moe, ia ua uma na wha mea whale uma na whale o loo ama noa na i taimi nei. Lea la ua tō e whasalawa tō ai foi, ia a le whasalawina ia nuinga i le o ama noa. Mo taimi nei ia o le o loo ama noa le tātou whale, ia pe a whai e te fia whaonga ina, ia wala au mai e ia mo nisi fo i wha matalanga i se tau ngō fie i te lala mai pāpā awai, pe a e whai malanga i Samoa. Ia, nea whale uma, iei fo i male ea malulu mo i la atou o e mwhai malanga atu i atinu i whafo, ia o lewa fo i ona le toi masani le vela o Samoa. Ia whai fo i fia na e whai sau pā, ia maua fo i nele au whai pā, whale leile pā o lo Maota mo lo lawa, whafou, sui fo i nisi suinga, wala au mai tatou ofisa nei, maua le nei whai pā mo tatou, maisa fo i lale, tatou ka muta pe ona whaalawiloa atu, ma le tele lavo nisi au unanga, whai fo i fia pu e se, au whai pese a sau lou e kalesia, ia maua fo i nei le au unanga, ia whaaleo i nai Viiga o le Atua, whaatala le i nai, ia e ala i nunga upenga te whailangi pe ona iai, po maore hiro. E nu le ta pena me le hero i langa video, leo ta, wala whaile hero e penanga exercise. Le vili e tu lava, mai a ko mai singa rua mingo ke ia ka moe no. Ne lo foi kamti whaleaka e le manga o lava e whale kongu se mea. Ia e mano lava le ona sai mai le mano le atunu to e lua lava ia
tātou po kalame ia toe ia ona tātou maloloa i fo i lea nei po ai malo lava mo lau whaasausaunga i fo inisi lai ua alo i tōwhanga pe o i Amerika ia le ua whaatōwha mai nisi ia ona ua tu newa fo i le po ia te la tau whaasauni fo i mo le sa pati a tai au ai wha malo lava le mafuta mai le mamaro le atunu to le fo mo i le rei ia tātou tele titi ala wha mai le hiru e 2 minuti ia o mane fo le inu se ingo so i puki se ingo so i puki vina le wa tawai atu fo le ni yaso ia whai lava si na pisi tātou ni yaso mai le tai au se o maltemi nei pata le nga wha mai le o bile atu matatanoa wha mai se iaro e nunga ono fet e mana ia na fisi sila le tunu o fo linga la le ia la la family hero to titi ato e vili mai ai nu e mana ia la si ta to atu da si specie ta to mai la ia le ia alu lor ta to proclame mal hero le tele ta te ia mana ia pe se fo la le mo mo le tua ia lo faanga mo la to o le na to si mai ia ta fo ma to si to le fo ia fai mai e ia le sta malo nai e failana pokala me failana le tio e le fia la wata wai vai la o telefo e le feita ta ia tina ia te a tonu fo ia ni tina ai le to ia o le tu pa na vale ata malolo tele lo pole ale fe dana na tsi mai ia ma to tu si fa mai e ia la le pokala me na ata utala to malo ata utala ngai la wata e le fia la wata a le mea na le ia o le mana ia la wata la te ata ata malo a ata pe le fia ata Wela nga ko de akakalili e mana ia la se so mai le hero po kalame a verificidi na pula ko nga akale le fe mai le la fina le ona ita te le ai le ma atra tup esa oila ia le palangi fo il matonu ia wo anu nge wo ila le faiva palangi fo i mai wo ila le male au faiva fe mai le mat palangi ile la to au faiva ia pa ai ia ulu asi ave fa la lai ia fo e faieta to ma unu le aso so ia la wanu le na palangi wo matu fo ile vai wo sui ia le of al palangi ma la tiri so le palangi po fe me na fa la ai ulu ne yo asi anga le vai ko al palangi ile vai ngale kala li ai lu ngole a fin me la vai ati el palangi la atu no palangi o fe me o ye ulu asi ya no fa ave fa la fe me ro mare skoi ta ulu of the asi isi ta ulo Bueno, la mortali me dan ngai ka mai de tanga kana ya ki como le ulo ngai no le aka wa to ai no le aka mai ya no mo le no ata wa pa ngor me o le so ko le ulo ya fa non ko le bela ya aka no ya mala ma no le ma ya vai la o chamane te la wata vai lo ulo ke wa ka ko le Enu ya kaya foi fa mo dia enu Mike me se pese mo le toelo fanga mo le tau po ya miti le mafuta mai i pali Indonesia
ua te ai nei nei tu lai malu sini au se talia. Le Viiga o le atua soifua na langina le au fai pese katoliko mai vai usu. O mai tatou o le fale o le ali. Ia a faila e te mai taita. Ia, no winga te le o le fale o le ali. O ngai ke le fale o si ali. Tadu ai le wa mafuta mai le hero tatou pokalame. Le fionga i le ali fai pule, le fitalenga i ale ala le pule. Rimoni a yafi, nei tu la le fiafi. Lunga le tatou wana ata, le nganga whaaloalo. Whaafeiloa i fo i le nei tu la le fiafi. Ma lo so i fua manuia. Ma lo le fo lau langi ma. Ma lo fo i mole au fai pese ana po. Ia e me se fo o Viiga o le ali i nei aso i ala i kalesia. Ma futai la wa fionga le hero. Ia. Pata fatu ese no te fia la wa ya tu a fa melu pe e fia sa. E mata ma na ia ile aso. Le vai aso. Ma lo le so fomo malangi ma lo fa ma lo. Dai dava di ele. Ya wa ya tu e lo ma lo si mal au le mai. E la a fio ngal ta sala ta tu por kalama ma se foi la fio ngal fascina. Ya mo se pa ia malo le tatou mafutanga masani tupu matamali se nai matu tausi malo rosa mo tulang falupe e malo fola manuia na vai aso le o tatou dia mafi pia nei vai aso ia tatalo fa tuile so fa malo yesu keviso malo so fo mo malange ma ya malo for so fo malange manuia e la o fiona le hero ya ai no de tu lava le tatou senga ya tatou pati ma mo lava avel pati a Yesu na pati lo le tatou hero ya tu langa masani lava no le e tu langa ese lava ya le da fiona fedeli fai pule por sunga foi de fai le tu sir van fai ona iei le tu langa mawa o le tasi nei o finale o fita ta o fita o meu fai o malo e le i fa pea na fa tafa ke mi sa le pul fanga yo e le fo ia se me ai o tato tar no fia ma le vola ta mai le so ma le sa pe le su tolu po le su fa ya le fa no pu ya na po e le to si e dunga le so lo sufitu por tu chao de lo sufa ya de la to si idung la yo vale pasin fo yo ya ole tapu inga i lo fiong al hero ya o no male tai sili ya e de la titi tapu inga moto sa mo Viiga de tua yo ta watu le matu baba ya tu le wala e me lanu le ola lan me mata i pe yo te ba ia tu pe fodinga mai o vai te mi nei le te la e mai e se lanu e mato tal tonu o lo te le ola te le ola ma fa tanga Yesu Kristo le ana ma fu na fa lo fa mtalanga o fa te nei nu o le ma ia to pespesenga na po pe o tu langa ese na po pe wa o me wa o ko ya o ko fa pese por me wa piki do fa pese la sa o le onga por me wa piki ai o le ese matango vi na po fa te fo i ana po fa ta se mai ona i suia mai i New Zealand o tato ran fa fa sa malanga mai fo i fontanga ma e ma fa fa le ai ya fia na po mato wata se toi ma talenga ya tau tele o fiti mata feo ya ile le utai te fono tato maftanga i Christchurch Christchurch ki sila o le plukona ma e foi lingo lako maftanga ya ma le prefero talenga ya nunu pasina nunu ya ke pawa ya mai tato ba ngai au kilani e o felo tusi le au kilani ya sa malanga mai se malio sona inga ia matu e foi ma leu so ia vui ia mai popua ia ele ila tula sa la tula tula me alofa sa ko la velo ngai ai la wa maska mai ile vui vole man yoka le ka o le ele au vui ia wa maska ma po ro ko e pese un po ia la vui le vui popo ia se uso ai ma na ia na po o le ma nei foi pe ona sa norto ina nele ke ko timing a makaya ma ko fa fai si leva luta o sanga taguai e na matele pe wa tu imana ia le mele tu foi tono il potule la te pi
fo le acoustic wa masangi ela o fionga il fasina masangi le bolno fai pesi ia o mai vila leo o ma popo leo ela na inga tinaia no po o mele o ye fai tanto e sa o tu ni si tono la fai pesi ela fa pasi mo leo fa o ai fa fa kai After el maftanga masani fo ia ela to mai mo mai ia pe ia ona tano ese le ngai pe fa i ele vai aso na luenga mo no se au e mo le no e pese ma tal no fa malo se au e me se vo ile mai mo mai ma fa fo mai ala ulang ulang ia se no tupu le ata mo fai e aba se fo ile se au masani ia me sile mai ia pe sa no ai no se ta te mo ale le fia e file mo le li o tatou loto ma o tatou loto ma tatou talatala noa e ma fa'asoa ona lea e te lē fe au finauga le tau te faia tatou te le faia mo tatou faia mo Samoa ma fanau lalavaoa le agai lumana'i ma le tulaga le ai manai ai tele nai e se ale malia le matou ia ine le tele o mea tula mai leva yaso ele o misi ese vai yaso ma me fo tula mai ia inei ia e mana ia hoi laile e fartata no o lea ma tu te to vai atu o lea lava wa mata ana to e ni sa wale tu le malamba paso solo mali e mai ale malamba e sulu atu e la to muli po sa ia nei me fai nei ia ma se ia o le tūlanga le mele ia mo atu le situ de manu ai oso le situ de man a mo atu le situ pelo e fa poco mai le situ pelo ia me ma fai fa pene e fai ia pelo uma io e fai ia pelo uma ia tūlanga fai tana ile la o ia e pe on ka ko ia lava ia il ka kasi ni ka pelo ia o le au fa matanga i mo fam sino le ko wala ko mo ka la langi atu ma la tunu le ko nga pelo le ni tanga e pelo hore le wai ma le putua pelo le mafo fa e va ne la pa ko mai o va ne mafo fa e awai o le von fa ni tanga ni mele o le mai nei fa le nga atu e sto ina mato e a me nei o le von fa so ai mato te le talia ia o nei mato te lo o tangata pelo o le von tato wola o nga wesi le fia se o longo i longo a o i lo vea o i lo vea ile o i lo vea i tangata ai le mo fai lava le mai fia isu ma fia lo a o al mela le me o ita te le fa masino tele me o le o mo o le fisi del tato lo i no futa pe a le tala le tato lo i o nei tangata o i le o le vanga o valu masina o mau nei si te no stamata io tui fa sina Perkins i non fa msilonga o le fo i don ainga mananga luenga a o lea i lo la tau e mori mau a so le faf so le faf ka ape mo mai faf fai mai la to mori mau mai faf o mela ia wa kurkule mo i el mela mana batanga fie se e fai ele tu me sidi e fa lu mai fa mai na ele tu tangata fa pe nei e le la na mo tu fa fataia le utatu wa vai ia o tu no fo ia ma fa mai le tu lu mo la langi tatu tangata fa pe nei o levanta no sol tangata nei ia fa fataia le utatu le fa le la va o la tu mata o mai la langi ia le tu langa vai ia le tu langa te pelo tau fa se tau fa blea ia o nei tu nga tangata fa pe nei o tangata nei apo ngo fie tere le malo le nei wa kaka ngi le kalianga ila le chapipi apo kele fie kele mai fenga malo le ngi wa mai e kalia le fengo fie talia la ko winga ko luku ka fa ngo fa penga winga ko luku fa pengi e ka ngi le ka lu fo tato tu mai fa valea mo mai su e mea ile tu tangata yala nga o i vai fa fai o le su e mea o tu sa o ya le la o fa lo lo ku ke fo le ga fu ya skali fa mai am passa ya le fa ko ya tu le po e o le ka vale le ave ka vale ke si de ko fa lo ngal kamale
Ia fa ilong si dia fa mau. Ia le fa ele ua. Mo ko fa fonga ka ko vai ai. Ia. Ma tulanga na ele fa sinonga vai ason te ni. Tulanga le ia ma fa sinonga la uli foi ko ru ale ua. Fa mania la sortu la fono le tau pule fa ole le oti le tamate. Ta ese nei ko inga me bu fai ngi ka. I atatele yo ola le famstonga le no lua se tatu tanu tasi la famstonga le mo moi la o fionga le hero i le mele mato te mai tau atununga o le mele o le tauto pelo le te saunoa mai talai mai lunga le tatu tataranga le te fai mai o le pila mo ia por pelo le mafofau amato o le lala mo o le la wasa le mafofau o le mele ua tupu nei le menena tau tope pelo e la uli nunga tuspa ia. E te tutusan me le wa fai ne sunga ya vui. Tu lau wa sofa vui langa si o e sofa ya vui. Ta su ya vui. Sini fai ngoa ya sione matau aina. Nang na wai tangata mo copywriting le mangyoka. Tawa to ya mangyoka. Ye wa le e sunga ya mangyoka. On me la tu. Wa mana fai langa statement final. Ia mfatau tō ai, tustusia. Ai dewa fasidi atu temere whamsinonga. Ai sauri I meeli ni meana, mtau tō ai. O te ofu, ka ke ofu ni tangata. Ona makua pe pelo ale mawha. Matau lia fo iare, leo te whatau tali se, mona usule ave lisi le se li whasalau lea, leo te whatau tali, leo fo te o te le whenga renga tai au, te nofo tai wha uma leia meia. O le mela, e mai na o ni liwa tu lole sunga ya bui, po le sunga le, ya mangyoka, I lona whaaleanga inga o, lona whaaleanga inga o whitanga te nunga o le ea. Ane mea whaira o tala tangata nei, o le su e le swai whi au wha o yolo ia. Lena o whai atu nei le whenga. Lena o whai atu nei le matatanoanga ma le whenga te siri. Ina o whesili ai whina le inunga I lana whailonga leo le dokta le whenga le tula fono. Le fo mai tula fono. Lena atu ma fo whau nei. A leo sau fo ia le sunga awe. Le ngate nofo pelo li tasu whai whi au I le oia le loia. E nofo ma pelo li si a wharolo. Oi o doctor Ia. O nofo ma mafau. Ta te ofo ta ita ini tangata tali tonu ni tangata. Na lo whionga le hero. O tato tala so o le tūlanga lea. Ia e le toi ngea ni whamatalanga I whai ai. Ia o le nei e tau o ia a inga I atu whasina si o le anu moli mau. Ia le na ua whaarea ngā le whamasino. Tau atu I te ofo pe ini se tali tonu I tangata. Mo meo le tau tō pelo. Kana pelo. Ia e. Lala te whaatalitali e pina le se maia. O te mana o langa te lelo na whaarea ngā ngā autono la oa inga man mato nu. Ia. Te le hui tangata ua aso solo vina le. Ala e ngofongo le lei al matou no man matou no I diase au mo toi tele le fale anga tangata ne a me se le solia ia te mo le mau atua tele lo anga lei de uso yo te le total le ia uma yo foi me malanga lo lo fai ai yo mana te mine yo te lo fai ai ala la ko nga la se langona finale ta te offo tait le ala te fa pe o te tau masui o te whata tali e teimi. E lau teimi sunga ia sione matauaina. E le mamafo ia te au malau aina. Na yo te mai matata no wha ongsa. Tu mai pēr te I. Langa e le mawhaina whai umani me stemi tasi. Te whasara lau, te whainga renga. Ka penga le lei. I le fuwa te le lau se le ni waru I lau. I lau mta upu lea. Lana na mana e whaini me lea. Ona tūlanga leo tupu mai ne teimi nei. O le ave la vanunga tūlafonu. Ia me sa mātou nei. E ui ala na omi na whaata milo e lo ia. E ia le tūlanga le, ma tupe alu. A te ono sai lava. E iai ia le teimi. Al tangata, o vai e, piwa mai. Le vai e fina le tangata.
O ke ofo. O matovola vatasi nei matunu ne matovoloa. Luas futau sanga mun tupu. Ata te ofo man whaina tau tala whapea tea. A se va aia po latu langala iei matuale nga whaia o le tangata. Aia ona le mana o le ofu lai ofu wai. Au fōringa wapala. Ki le kalo ngoa lai fōringa. Au te tala noa mo mea tau whavalea. Mea tau whavalea. O te le tau tala mo mua tunga tangata lea. Langa i ele mele te mana wai. Mea tau whavalea. O ke malamalama le nei na repule. E atu langa tātou lau whasalau. O tātou whio tangata o mātutua. Tātou te loa fwoi whaile wā. E a mea, o te whaaloalo te le uso whasalau i e, o se lau whaaloalo i e. I di hei a ngā i maisis. Aisia, whai a ngā venga tangata. E le pule lisi whasalau, lisi whasalau. Ai wale me o fwole roto. O le ewa, o neo nofo. Ai ngā solo mai tangata. Ma whai mai tala i lau matai. E le ana se mea mai lai. Au te manao e turi pe tangata nei. E le ana o fia lava. Le wato i titi lava. Le fwoi te mana fwoi le keisi le tua ia i oe. I le tamtiti le i vaitele. E vai, whai ngā le atua. Le o te ia wato e amai. Amai lava i lona alofa mano ngā lei. Le sila mele ngā le li. Tō te leo tangata i tusi mai e tia uma whaaleanga mai au. E nin tangata mato, no nin tangata mato hainga te lei lopo ai nei tu laua whafonga le oai kei. E kala noa le, Ai me whaila whamatalanga. No whiat, oi whai mai tō video. Whai mai tō video to te taratara noa mai ai. Ono ma whaila ole ana tala noa atu. E mafua mai, ono le li leo vui, le li leo mangioka. Mafua mai o ia le whase o matangata. Le alawa whaila na tau whaleanga ia tea. Wa, o WhatsApp. O le mea o le mautangata le tua umbo oe. Ioi. Lena e wholofola te saulo i nei Australia vai to le fua whena iai. Whiwa me whātali te le sau. Au te pole. Au kau sau fo o ke laki au skempi. Ia pērtara na inu whamaru rua. Au te pole. Manuane on sa i lawa fionga te pao whaasina o whaafonga mai fo i tatou malo. Ia da vane ai oe pēna o le a fionga fo i tai sili. A whai e vui wha matalanga. Pe ia o vui rai makua i mauku lava lona ainga. Atule e pala e maua le whane no foai. Ia ili tō lua whai po ipo ma le whana. Ine ma whaina e whatustusai atu le epa. Ine ma ki vaelo le se mea. Ine tole aia ma se mea. Ma tōne aia ma se mea. Kawhitai ia. Kawhitai tu le fua. Ia. E le a fui. E le tio fui le o manatu. Ia i lau saunoanga ma lau sai fo i le fiaf. Au fitau i fo i langa ua. O mo lava noa tātou te toi tala noa i tangata ne suafa i amanioka. Maria la. O mai mau suafa o ainga. Ona e pia tātou tala noa. E o tangata nei. E rei ni mea mau tūlau te whaia. E rei ni ngā ruenga. Rei ni mea lātou te maua. E pau ala me potu ai pe malta malo sa longa. Pau ala me potu tangata lea. O le valea. Le se tala vane ai. Tawala me potu ai. O le valea ma tau wha valea. Moi lele. Na wha ngā leo upu ma lie ma upu ia. E wha valea ia leo tato vai e. Whai te le fefe tau tō dunga tuspai. Te pelo. E lea se me toi fefe whai. Maria la. O le tūlanga na langa ua o tele a inga ma tangata e ti ngā e mea ni tangata. Moi lele. Oi. Ai tātou o le tātou ti māma lama tātou i lore li. O nei tangata tau ale o le mea le fie so e ne la tō mini la tō lana. O le mai vatu po kalame ma tala pelo whapea. Na peile ni tangata e fōlinga e mōni mea. Wa iai ni ia ai o le matua. Sa o le tala ala au sainga le whaingi pia vai le mea. Pule le pia vai me se. E le whai mai se. E whai mai sainga. La pisi. La pisi. Ioi. Ea pe ngā. O le mea ngā le tūlei, mai al mea le pe tatara noa. E no fo iam toi whaamatanga ai. Le ala ia, te ofo po i seisi e toi tali tongu nei tangata. Tau whaavalea. Pena la unga riswai whaua nei. O sa moa te mi nei. Tōlua mea e o tele, sa moa te mi nei. O le ngoi,
o le pepelo ma le tau whavalea. Ma dia lava. Mea ia lea o matua halu la toi lunga I tono la tono o teimini. Tala lea alfaisi au lana la umani. Ono tangata whapeni. O le mea lea to le foma inu, mauti tal noa sa matu tal noa fu ena po. Le asisi au walai. O le mele ia, I whawhitai tele ia te oru. O le mele tupu nei le fina, unga le whaini. I le tiro o mai I New Zealand o Amerika, ma nisi tono Australia. Wau au fau uma. I le mese le whai. O le mwhai tau ese ai. Langa ua muli tai ia le mea pong sa lea na oai. Ma o ia, ma whaavalea iau tātou tangata. Ai whawhitai ia te orua. Pei fo tātou fina, unga le whaini. Ea, o le ale to la haiti teimini nei. Ai le mwhai langa o le la mepa le mo o le mea moni. E suru alma mlama le, e to suru ia umal pong sa le ye. E to suru ia umal pong sa le ini. Le whawhitai e lu whaamalus. Tātou meni whaini. Wa le sia le mea le na utal no to ia na po. I whaamasinonga ia, pio whaamasinonga o steine lea, o tui whaasina whaamasinonga o whionga ia tira maru matua. Halu lato tupe, halu lato teimi, tele o le mea halu, mawhati ai, I lato, I mea I lenga suo ele, el fast. Au ia tongi e pidi e fast, to tongi e le malo. O le lo ia le whaanga nei ele, e lo ia si, tongi e le malo, lo ia ia e, Fai ar keisi le anga iskengi o tui wasina. E ta alu ala tō wairing nako kupi. A tupe ia wha ngā tō ngi piri nei nei tangata ni. Ta tō ia mai whafu. O la tō lama tupe. E a ole tue fo ila tō ainga ila tō ngā luenga la tō me whai. Whawhitai ila tō nausa watu I tū matua. Ia, e le whai se tala le maa nei al whamisinonga le whai ni moto ia ngā mai. I tātou tilo ia ele teimi e umai whamisinonga le ne. Al mele tupu nei, e o whamasinonga e whasoni a mau. E a whamasinonga o mai e whai pe o le presidene, o le loio siri taluai, o ai lava e whai nei I lato me e whai. E to tongi ale malo a lato loia. Tongi ale malo. A matou nei. E a mata, e a walaki whaftai le tua o le sosoani mai o tou, mai lato uma o taitono ina le maule tong whai nei. Moi de. Le tātou te ngā lue whatasi langa ale whaia. E tā lufa ia tātou msāmo. Whaftai hoi ati oe lewa e sauno mai. Awale tu ua e moni a au e taunga tā. Ai ale whaia mei e tangata ni. E a, o tātou a lufa foi le iai tangata ni. Langa o taun tā ofi lato mele whelanga o Somalie. O Somalie iai lato. E ui ane o moile lei. O atal tonu e leo moile lei tangata ni. E pea le moe nga ui fule le alo ki le kua puka I Oxus. Ai le mwhain koe kuu le mea. Nanga le mau aile ka mau ainga. Mau aile le ola mimika ma le ola. Maka mua mua I me pelo mo me se. Nei whawhitai ai lo wha malosi. Keisi spefe o mātou. Mā ua. Ia. Wan me whawhitai e o lea ua wha mautu. Ma ia lea sola sola wha malo lima po lea lava le tūlanga. Ia le whawhitai. O lea wha mautu aso ia lua. Il masina fo le fatau nu e lo whamisinonga nei maua. O le mona no fatal. E ui ala ni taunta. Ia wale fo a mai la tua. Mentu e tua. Ngai lea wano mai lo ia lato lo ia keisi palangi le wa mai ni sila. O fai nei lato lo ia le nei oprenda. Ngai ia tuma mawhatele lo ia le mai tatou. No fo loto e mai ia no winga. Ese le tongi oprenda. Ese le tongi lo ia le mai fafo. Kui umal malo. O iman malo. Ia, ai tatou unsa. Ia, tu whafonga me tatou unsa. O le mea lava lea e pasese ai. O se sa. E le mawhain tatou tua langa e le I malo le palota. Moi de. E le I malo. E le I malo. I malo le palota. E ui lea. Ia, o mea ia lea tatou taltalo ai. Lea nga I luma mal whaso solo o nei vai tau. E ui ia ina ua. O matua hoi tangata I le tau o soifua. O me tau talno ata miro e ua talno ngale me le tau soifua ngale ni samo. E ma le me lava le nofo tua I pe le tau. Tua I o me I nofo ta pena e so sa tonu o lalla. Moi de. Ta pena mo le.
mo i le leilau a fianga le hero pe tu langa na o fa malu fo fa fonga le maru le tu sa le manatu mafai fo i sa le yaso manatu finale ta lo vai o no le o to fo i to fa umale la case male sunga le fai pokalame le o te lo le le mana fai pokalame le ya cha wa finale hero ele mana ya cha o te lo le mana siuso le ya cha ai tupu mai lava lau mafofau i le sunga le a vui ia o le vai ai o mea te adu e me fui leo te lotu ai ma me umalo te au ai o au le se tangata i loa soo se mea e sia se ava ai se sia tea o au na le fale lava fa whenga renga fale farsa lotu sau fai o mea fale i le aia ma sa o teimi mai mau fa peo te adu fa mai mau sa o teimi te adu ta fau se mea o lau au langa atoa i tele o teimi e te alu e te tau ana i se mea te alu e whai. A resa ua ngā se mea te whai. O te toi fo i mai whale, whai tau sa o tusi pa Samoa, whai tau o tusi pa ia, sue sue o pese lotu, whai lo pokalami molo sa. O lau ana o langa atoa. A o le whamatananga o tangata nei o le mea le tupu nei a pinari. Le ana te vai le usu whasa lau lea. O te tari tonu ai le masani e tia. Ai ele tangata le tangata silina lata manofo tangata le sunga ya pena le sunga le mangioka se tangata lata te le mana malama le ta mamla wainga mana malama le le fale nganga le fale ngai e sau mai le na fat on sa se wa mai mo muva le suile ele atonu le fale no mai suile la te mana malama i le te leo le mena whai ato le fua. O te lei, le la wo o mai le teimi, le la wo sau. Wo o mana ave, wo mana amata, wo mawhina tu se lo ia mtu nanga whapena. Le la wo o mana tana noa mai lo ia ia tia. O koe manga o lo ia mtu a mai la vai lumba. Le la wo whai atu, wale lei. Te le la wana ta pisi finale. Whai o tau ma whainga o tātou pokalame, tau whaamamnama le atu nuu. Tau whaamamnama te me te vide tuai, o mea umai o te whaia, o mea umalawa te taritonu, e ma moli e le vi inga i le tua. Fi nau mo mea moni, fi nau mo mea sao, fi nau mo mea te loe oe, e mau ai lo ai whale langi. E le ngata na whina le hero, o lo wala i malo, o lo whamisinonga. Nena, a o le whaia le keis lea, o tasi le mea fisiringa ia, o siamene le whaia le mea lea. Wa umi te rena whai tangata me leanga le nei, le whai o whamatalanga i lunga. O tele o teimi o te tala noa i lau whianga le hiu, o te tala noa lava au ia, nai le tātou mālo, o te lea whia fua sesia tangata whaasala lau. Nā whena na vea le whianga le li lea i whaasala lau leo tule e pale mai Amerika. Lea na whena la vea whina le, matau e se whamatalanga. O nau ai ia ba lea mai fua tātou pokalame. Yo, wa fai wala to le ma fai ta to pokalame. Na ai ya me no na ia dia. Mo le mena lana ai ya mai. Ai ya mai fia tipi. O le ma fai le Maota Samoa Viiga le tu. Al mea ia. O tangata ia mo o tangata fai le tu. Fai ana mea. O nai lo loto mama. O lo kango fua kipi sia ka sesi. Ma ko ulu mo lo TV ma fai ia fa makalanga. Wa liani me lo loko leanga. O lo loko leanga na wa dia. Yoi. Malo valea ai valea. Ta tia lai valea o le loko leanga. O le loko leanga na lea. Le la be umalo fasa lau ia. E ai le siu so fasa lau lunga i Melbourne. Melbourne, o kusinani. O lo walo fai e le tama. Fai o le au le lei. Valo ke naisa na me fai o na tala. O le mena ta te fia. Yoi. O le vanga ia sidinga ku lau al whaafunga le kungu. O le makua palau ni fō ringa. O le makua leanga o ni be whina ngorea. Ni mena le whailo whamatananga whina le. So le, kama whai are ke siaki mua muapo le no mawhau. O le mea mua lava. Le te tala noa tuia. Waka kaunga whaamuka mea lau ri ia. Wa o vai nunga le whaaralo ma le mawhau. Le lau tō nofo amo mawhau whina le whaapea. Le ia se ai le mo como whainga lungo ngi me whasalau. Wa te le whapea te whasalau pea mo le lope umalole e lope te iwa wa whina le umar pinai tausanga. Nau mano lo marola ia le nanga e whis me tau o te fia le whai. Awa usau neun kilo ni mata upune o so le. Whawhe tai le tu o tō fia tātou e whangai manei tangata leanga.
Yo, mena le Tangata petelo, tau whaamalea. Ngaru lau fina, ngaru lau fionga hero. E mano si ai nu, malo si foi to le fo. E malo si foi le tali ia Mike. Ya, e malo si foi ata tanoa. Ya, ke kai langi mena ke fai mai. Wa ke di ke o fai i langi mena ke fai mai. Pa wana me fina ni. Mo ovale le loko leanga. Nungo pasalanga. Mena le sunga ia vu. Ya sa no mahiro. Oro hol tala to ina matunu. A tu fatasi no le media o le loto le ana malvalea. Ele ko ese fo. E ko ese fo ai faftai itato on sa. Mo. Ia tato tau fai on sa ito le fo faftai o le monta pena tato mo aso fa peni. Ele fai o fie mo o rua. Ia am so ia na ia inga am so i mato nei. Tato on sa ia e la ma o te vai tu lo malusi mai o rom mai no. O le pena e sau no. E ala na tele tala ia tatu oila. Oila. Mai e wala to langona. La to langona ina wa ana le ana iloa ele o to ilalo I me tatu fea tu em tatu fa sa o me se fai. E manuele te o mai la to tala ia tatu pita yan. Wa vea tatu mo fala ve lave ia la to me se ma me leanga ia fai. Fa fetai la le vea tatu nei taimi. Pe no tano atu le van fili tato le tu mo ten fenta fa peni me vale ia tato on sai langa e tawon tato tsari ina ia lutawia ama ia tangata nei awa o mo tua ila to me fa o le fa pela to sa o la to fa vale I tangata ai le lo o le o ve tato ma wale fa sa o to ile fa fina wingo la mi tonu fa o la to me se fa le la o mo tua tu ia la to me fa la to me se me pelo ia fai ni e fa fetai ia wa pe tasel tato por kalama le a wala tia o dua e vai aso le a wa to ma to dun por kalama le tato e mo to lava ma to e fa sa wa u ma me ni taida e oi o le mela na wa le fo water vai o tele le au fo o ina e tato tangata ma futa mai fo mai ton o fa longo pe le tala le por kalama le tato ta o le va to I le me ton me sa ai sa o le tautala sau noa tuai le tangata o fasu tausanga o faipule lua sul tolu tausanga o palemia e le se mese na ia faia la te aina la tunu o fe la tau te mo se la kopor kalame tangata faapea fiwa sui e le te le maua la foi lea o le tutu fatasi e tamu fai faaleanga sinito I ai se ala tau te le mafaia mai o le tala pe ko ku e misi ka sko afe le faaleanga ku le pape o wafi e le mafai tu ilalo tu le pa langa le fa unga le tu o lunga e fa maoni ta ia e le si ali fo mai sa matal no na ana po ai son ke mai america fa si au sempre pero pe ke o fa maru lu tu le kalisia ele ale taunta ia e o fa si au mai america e saulia la tala no e lo la fa si au le mele tuia o te il fa pe to lantala o fa fetai o ave mai kon malo le ni ora la lo ngolo tal ia ngale va mai kon e o milion ia ku le pa ia ke nga ku pe fa o milion ia yo fa le fe mo fe ka ko le forma e ira nge fa mo e fa mo ia ngo folo le se kala ko le forma mele le tupu ia ku ia mai fa o ko ia le o mai makala se ma makala fa kupu ko kar ko mi me se ia ba ku mi ai le fa mo ko mi nga fa mai oi le la lo ka usanga ko ngol ba lo le fiu so se ka la nga ave ku le pa le se mi le o fiu ia ku le pa e lu ia ku se mi se kas o se afa me le fa mai u le se mi a ko ke mai nga ku ni fa fo mai malanga fa Mariela. Que la cara si lo fa o se como fo malo fa o ko ia le o le anga le ko ke mai o ko ka ho mal vale le ko fi soi ko mal vale le condition e suinga o fe ia wala la ma ko o nga fa ia mangi me ma ki ngai le ko ko mai o le ko ia le ya ko le pa ngi me fa ngi ka ka ngi ka ko le mele le tal no mo fa manga ko ka ka mele ka ko sa ia mba ko lo ki al mele le tal e fiu e fa le anga ka ko por kalam e fiu
faleanga kule epa o le ye fa unga le mai o le uka ko mai so ngi ai ko fa popol di milion ai ko ngor pa ke kile avika ka mai fa ai sia o ki mo fa ngal malo me kai ma ko a se fulu le la o mo di 5 milion ro ko si 5 milion olla oi ave ala ko wo fa longo ka ofi mai e fo mai le ko mai fa e ko ngi mo mo ko pidi de o ke fo la pidi o ingi fila ila ko ka kai kala o malako me lan fa ko ai al mele ka ko kai ka in ga le ala ka ke mo file mo le di ma di la bo ine al malos e ka ko sa ai ko le fo mai lu ka ko nga lu e am fina ka ko sa ila le o ka bi man me lo ke mo mawinga ma ke ki ngi la vai Samoa ne ma ke mo mawinga le mele ku le mai bo ine e ku la ngai ka ko ku ma ro sa no pina le la o fiong le hero pina le de sa no le fa fonga le maru le tunu ma tu silia o fai ta wai mo to la ia to telefifie ia doctor tu le pa ma to fai ta se tu le pa ma ne lo fa ta tu silia ia e mo le a me sa o to ia pe o to ia fai fa po to fai fa fai ta tu silia to lo le ta la anga o le fiong le te sidi po doctor tu le pa o to no tu silia la pule e umata umata a finale ngal wenga umatu le epa ma mesa yai to tono tu sidia la fe tu la fama talanga finale ono le o kanga e o so faita la ya takta tu le epa po le fionga fonte te sidia le al tato po kalame e fina tate of kwa ova ma le of o lo mele fai a molo termino ta un le faita o mana lama Atua ya o matua fa manyanga le Atua o le neita ma yo pe o le mena te fa tai Atua yo te e ku la vai a war fainga renga ku kong la ako war ma a te me e feto te mano roi ka fai ka le la o e finale o se lu ina mo to te lo tato ye tala nota waso le fiona te siri matanale ni mea de tau atu lunga le telefone me to fai al mena yento mana mai la ele matana fai au tu di fa fo mas palma telefone malawa fiona hero o le kalesia le mato pat o le sample e to lui tu ai ngo fai au e ai fai au mo o le fai au sa o ngalile i ulele ya na o fai au fai au lona lua o le tangata foi le wale mana lotu ona tat foi le wale mana lotu ai le ia o nga sa o nga fai au ia ona avele ia yo lona to fai au ia mal tangata foi le na le anga na mio ia na sau lola ia le a o nga fai au to tele no na au ai nga na te fa tu o se lotu ma fai lola to lotu e te longo fia la fai au na o ina le e la unga e malia e lo loto ai te sila fila le ia le fai au e le ia o ina le e saula na la unga e tinga ai lo loto si di ai e haru lo fale no inga na a fai o sau no anga le fai au le e no inga is fai au ka alu fai songa au ai te le pole ia i wai le anga la sila le atua e le ngana fa apiani fai au e ngana ile ngana file mu e inga na sa fai au ka fa o vale le wa ku ngana tu le ile doctor ai fa sa o mai ai lo me matanga fa au ai fa sa o pule tu ala wa fionga le hero manela mo ai fa tai fa maru lu tu ile kalesia ile kalesia ile tangata fa au ni ila to ile nga lu e monia ba etele manatu e tala no fa au meni o le mele o tena se ai tangata ma se e por que le ya fo la to le ola o por que ale fa la tonga lo nga fa le nga e o mena le tu le mai ile tatano mo file mu ai pe o mele por kalama le ale sa tv tu ale fa casa ka ma to foi fa casa
Ia matua ti ngā mata ti ngā taringa i ni me whanga se o tupe le kalesia. Ia ma TV le kalesia. E whai ini po kalama. E makua ke le whale kongo ngi mea. O le whiau le kalesia ia whawhea lo whani tangata. Pe o le whiau le aunga o le whiau na whio mai ma le tatu whaola. O le whawhea lo whani tangata. A le ane mele whai le whiau le po kalama lea. Ngā al whawhea i ngai ma whaa loko le inga ma whaa se inga o tangata lutu. O le matua o te ofo pe a whai whaa o pēr po kalama nei. O ke makua ofo. Ngā alu se e pe mātou i lafo kaulama i le kalesia ia ona o mea nei. A whesiri la. A sea mai le mai la interview mātou maltoina. Fefe whai atu le mea sao. Malie la. Fefe whai atu le mea sao ma le mea kongu. Le mea sao le mea nā le iei nei. Ia e ingua iei. Se ka ke aka iei to le forma. Tate ngā le aka iei mea nei. Ngā la he sila mai le atua i mea nei whai. E matua hapi o le hao. Nei me whai nei. Ia wa whaatua nai le tangata. Na manuia e Samoa. Matina e Samoa. Ai o pipo whaawe whaamoa malango tangata nei. E se tai au. E se tai au na tala se tala leanga. Tala telo ia mai whai. E a se waile tunu umatulanga ia. Moi de de. E tulanga na. Whaatai lau whiunga hero. Ia pe o wa batu fo se manatu netemi. O na wale mwhai fo ina tau fia se manatu e tau ana whaadi. Tēnā te me whaadi e o na manatu. Au au ia. Tēnā whanofo lava ma. Ia ai te mi foi au te tatanoa le whiunga te sili a takta tule e pa. Pe e se au langona. E se foi o langona te me te tatanoa. O po kalameta le inde ia pina lau whiunga hero. O lau whiunga hero. O takta tule e pa, ma professor ia fuara. Ioi. O mano wharongia na e taratara noa mai e wha mana malama melo o tupu lea tinu ili ma malu o ta mahamati nā mātua. O te lea mai a lava sesi. E le nai le son solia sesi lea tinu. E mai lava ta maha o tala whengai le ma lea tinu. Lea nā tu se teime te tara noa i le whionga te sile e tule e pa. E a mai ei te leo mea fau. E ui lava le to e tu maro. I le tusi lea. Oka se ta mau a inga. A se whaamanyanga fo si o tātua tunu. Nā maua mai i atu le epa. Nā maua mai atu le epa. Ma ta ngata o mo le HRPP sa ngā lue whaatasi ma le whionga i le takta tu le epa. Lana nau whai atu fuina le pi le a ngā i sisi tau whaleanga. E a ngā i sao lava i le whionga le tete siri tu le epa. Ma lau whtalainga le re pule. Pei a o lua e a ngā i sao ai. Pei o mea uma na mwhale tonu. E a ngā i atu. E a lea e tau mawhai e tali atu. E nei ana se mai e pia whaape e tali atu. Ia o mai la kou e tali tātou e whaamasino le atu nu. Al mene tupu nei. E whai aku kā kou e oso mai whaaleanga mai ia tātou. O le whenga renga. Ia le whenga renga to le fua. O le mamoli e to le whiau. O le mai a Dr. Tule e pama le hero. Le whenga renga to le fua. O le ngā renga to le fua. O le protection. O le protection langovinga. E lau mai me inga. O le oku whakasi. Rak. Pau ngā. E reo au le whaia whamatalanga o le hero ma. A le wo mai nei whaaleanga inu. Whaaleanga ma wafua. O le hako pau kuroa sa e maua kia inu ma to le fua. E le amasko me maua ai. Ioi, aru sa o ka longo al porkiki. A kana ngoi porkiki. Kana ngoi ko kongo al porkiki. O le ana a yese mea e tara noa mai le fionga ia le hero e lare pule. Ia, o mai leo koe kali mai. Whape nal whaingal mea. Ane whape whamamlama mai lare pule. E mai o ko whaaleanga le pokalami. E me le ndo ai le mamā ko loko ko solo ese ma kubu ese. Anga mamā ko loko. Ko kia ngai mai kongo al ka longa me ko whasalau. Me anga ki piki a ese kasi o uso lea esa mai Brisbane. Pasalau le uso lea. Ai vai ai. O le au le ia o le uso lea. Le leia ngā whamakalanga sa o mga. Ia toli pai tu lo ato. O ia. O i suafa. Toli pai. Lea pai. Tu lo lea pai wa talo suafa. Ai le matamata ai. O ngai mo ngai ko le songo o koi whi pokalami. O matamata ai. O ngā nei mei whaki kainga o mea kau pokalami. Manino le eise pawal mena na offer le service and moto sa mo vingo le tua i le HRPP. Nanga kou so sona. Anga kou mai ko kongu.
Mangue mangai ka longa. Yung saya nyu. Awara sola ko lo ko lenga mai. Ni ai. Awa sola fa le. Jai. O finale solo afo ko kama kala pelo ngai la o mele yunga. Ya, tato se tu lola tato pespesenga fa o mata pespenga. Wano foi tala na fai Paulo Masila. Finalo fingo hiu. Olanga lete do fa vinga mene manto ina. Alema to moni ma. O to pespesenga. Ole ma ngai ya ngapo. Nongo vinga. Ole kele ole kemi ma ngai me le fai pese ko pespesenga. So le kemi vinga mo pai palpala ya le loko le fas. Kua ki nga fo na. Yo kilo ko sia. Lango mena na fai Paulo Masila. Kakara pese maus ke ia makala mai ia lewa tato ma famsinonga sunga ya king fai popo tu lawa la king fai popo mai lewa tato va ai lawa mai ale unga lewa na fa polonga na neus oi ma fua ma no fasalawia ma fua mai tangata tarpelo ia ma fua mai I tangata ia o lapi lewa fai na neus finale ole me tonwa na tonwa nga famsinonga lewa tato I loai wa me monia o te masani da yusoi a mesala sunga ya king pai popo ale me monia ya tarofa o fase ina tangata ne ya o tu la fono e le ya se silunga tu la fono o le me tono le tu o tu la fono at fe ya to fo pe se tala fina te va ai e ese tangata I se kia mene e fiara ni tangata le fa se ni tangata la fionga hero ya le wa mai famsnonga na le me tono tato fatatali po le ale le mafa le unga na news ia ai tate mafofau ia le na wa faina ia na yuso o tangata ia tu mene tangata lane oka ia le na tato fatatali po le fadanga finale la ulio le fionga tete siri ia tasi na famsnonga le fatali le tinu la fionga hero aftaia e o le mea ia po le ale meo iei, whawhtai ua, whamaunia. Le anga po ai lava po le fo wango iei. I tau ona whaia ma le fefe I te inga o sosia tunu. Moi de gaida. Awan ni whaia whape loro gia ni me whape nei. E de lei. Po le a fo I le whai mai. E sa, o le tele o tangata me whaf. Mai nā tau nei, e whase ina. I tala se e whaia. O le me wala le ke vai ngale. E me se ala out. E pe yo ngai e baba ai po ame fe me ka mai fa fo fai. Na, e fa fi e tangata e mai fa. Na, le pun mul pun saya te ia. La ho le mai nei ma to sui ta ia mai fa. E pe ka ame nga wa. I fo le loka. Molia. Ia nga wa le molia ma loka. Ai fi fam se nga so me le po fe wo la fiele ko mo ma. Na. Ia ko kala tangata e mantua e le mafai on ka fia langa o la tou nga makainga me ngi me nei na mata mai la tou le fale anga ina le malo sa pai malta to te na ve mato aga ni si fa pui pe mo le ais moi de le la fa maka mi ngi na fa sa o langa wa mo ko pe pelo o tau fale anga tala e o sa runga po kala me le ale e fa kasa o nga me pe pelo a melo sa wai le la wa maka ngi ma ko mo inga o le mea whawhitai e mana tua le to le forma ai no ui tato por kalamani. Mōmua. Mana tua o le latu no ta inga le na iei. Ia mai lo tonu, matangata ia lea e lili mai to ina. Ina ia mai lo tonu, tam whaelo e loka, mōlia. Whio iei. Whio iei. E ako mōlia nga lea lisi miska, kwa mai ele whamsu loia sin. Ia e kia inga me ole, e maur mako kai. Whio iei. O lea ua umanta no ina li poki whakausanga lua afe lua kasi. A kainga mako e kongon malo. Lea le mele kule mai. E ai mangi lako visidi. Le ai mangi kale ngā le whakau kau whaleanga le mea ele mwhai. E sea. Ngā mea le lei. E o pefe o ele wakua mi whale kongo mkanga lunga. A e whale kongo pusi lalo. Ma ka mwhai whale lei. E oi, ele apeo, misi hoi ngā mea ilanga ele egi me se lo paseki. A mea nga e mankua le kako. Le ala ua umang wha mau
ku me umangi ngale le la ka ko ngofo la ka kilo ia ila ngalu le la ka ko vai ole sile me ke le rope ngo ia sa ngwa ko pe ngo ia so sa so ni va so le mele ma ko kilo e le mo le fa ngo fier ku fanga ku pe ale oi ka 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 so fuanga ma ko ka fenga do ngal malo o fier fa sala laure ku nga va e le ni va har ko dal me o ia la ko ave mer ka su wa fe e fo so ngi ia kai mo sa mo ka ku ngi me pa pengi o fe se me pa pengi pe o ku fanga rio ka lo fa le ku ai malo e o su wa fe malo vai ngai me fai ale ngai kupe alu mai mau le ku a le o i tangata o le ka ofi o kai me fale mai fa mai ka ofi ko ngi o kai ai vai o ku ku fale markele o mea ka o se fonga le ngi ele foi fai sanga lu ngai a ku fanga ku pele ai esen mo ki ai al mele ngalo tangata e ku la kala ngai ko la forma ngu o ka ko o le vita tangata mai makua fai nga kai lango Samoa ko ke ola mea ka ke loanga o fokase mo kupi sa va pela ka ko fa pea o amu inga ka ke kupi ale o le fo mo ma fo le ai e kupi le mo kala e fai ngo fia nga ki ai la ko ai nga ngai mo me fanua e a seka ave le currency la ko ro mo fai la ko pisisi ma ola aka ko Samoa ngofo sa vai mo mai ngofo lisi ka la ngali fa mua e le ila ni me currency ngi lo e ya ki ai ai nga e kula mai le chapiti ama ka ro fa ma ku fa mua o ma lo le mo ki ngi vai kele le ma ko ngu mo ma freehold o vai lele ama ka ro fa ma ku fa mua ngi al ma lo ma le sam le la o mai lo ka ko ngi ngai ma ku aki ai kam fa le fa ka fa mua fa mua la ia pe kai kwa ka eka kai fia le nga ma kai longa maua ia aseka ngai ka kanga ma kai longa fa mau fa kupe e ki ai ai fa le fa ka wi ka vale ma ki ai le mea le fai mai kai mole chapipi me le ngalo tangata wa nga le fa mua ngi anga le anga le ku fa mua ma lo fa ka ya ki ai no ka Samoa ka ki fiu e le ga ko kupe ai uma kupe la wa kasi mai fa mua elinga ko me mo ningi me mo me ai ole ke de ngalo e tangata ngalo ka mele de kusinga sa ngo le kusinga sa o e ko foi kau la ke manku ai e mo ko le chapipi o ngau le malo ngau angol malo ale va mai ko le chapipi me langa ka ole va o laki va mai le chapipi me ka ole laki ole fa mo yanga va mai ko le mangu ye sa mo ai al malo le mai e mai ko nga me ka fisa mo kupe ma me le se senga la nga me e senga ala ko inga le ngi wa ese a veces ko ngo kupe wa mama hai ma se me lei ma se me le me nga ka wa pe sai pe ka ko kala mo fa manatu wa le me fo le nga pisa ka pe le fialo ese le ma le ta pipi man malo le ka sa orga ko pinga wa me le sa fires fu pasengi ele ulanga le ele ye ala se menga se le se menga se ka mo umma ila lo mengi le fa ka ele lu fa ma o ni ma ka ko finga pe ala le mele fa ke mingi fa mai ma o la ko ko fa ngi file mu o la file mu e kuli ma o ku kuli kai kuli ko inga na ku ma lo si mo sa mo le ke ngo sa mo e fa mai ma file mu la file mu anga ma file mo le kuli ma o ku o mai kua pe ka ka le ia nga me se singi ko i kuli fa mo la kala ko kuli fa mo pe le sia nga mo sa mo le ko pe ka ka ringi ma kua ai o ko la nga ko nga o fili la wo fo ko fa kai ese ka se le ma fo ngala ia ka fa se ka nga i ma ko fa ma le pe le sa pipi e le o se nga le la ko fa ye mele le se nga le ya ni la wo fa ka ya lo wo ka ke le ma ko fa le se kia i me pe ia vera ko me por kia na mo le van por kia ku le pa ma la wo fo ma ko e ko por ki moko e ko fa me le anga fa pengi ya e fo le ha sa ma fa msino me
Hei fua e koe ingu ia I dako mea. Ia whai. Ia ngai kala ngai ka ki kala ngoi pea. E ka ko pese le am tatu whamanatu I tatu tangata. I pea ki kula I mai. Ia o langala hui whaalongo la ko wae. E whaakai fo ile ko nganga whi ngau. Ma le ko so mai I ka mwhai ngai whai. Ia ki o ko kako mawhukanga ko sa e pero inga nang whai la skofi lang vai tunei. Ile kau paki mai o ngai ka. Ai sea o ngole pula me po le o ngā luenga whakingo ma whinga ngoro whaingi. Moi de. Kai mea ka whawai vai ai ka lofa ia Samoa. Ka lofa ia Samoa. Awa e pe o sa ngorko I ngare whai atu. E mele kup ka ko vai akne isi minska. O ka kere vaver ka mawa inga. Ma kupe ia o vai wala ko ua. E oi ka lofa iai. E oi ala ko inga nang whai kore. Lua sukol kau sanga lesi me kau bale ai lesi me pengi fa sukol sanga foi pule ai mene ye dia kollo kau sanga le o mako va ai o mako maka ko le forma ngu e maka kia le mene mako vai ai kau kia e fa kala e kau kia o ai e maua la lesi me fadia lesi me fadia o ke mala ma u mai ga kai mala ko kupe mala ko me e fim kaya mako e oi ia o mea ia lea e te ika whamalosi ai ia e ka mwhai ngole o le alo lofa whamaongi le lofa le tatu atunu e mtatu whanau la ia mo le toi whaftai tele ia te olua ia e mswele kari a mai ia me le kako mawhakanga nge fiafi Mano, ia o te lo lea kai kasi asinga mea lea so whaukuanga I kangaka ia e whika me le ako ainu La sotala vai fica la kan ua kusema ona ata leo tele leo sis ole afo ata leo tele leo tupu male ita tele Palova stai la wafionga ni hero tai tato pokala me mone yaso Olo ia ile fesili le fia a matuno oe. Ai o tele mana o ai. E tele mana o fa malulu fo ile na o mai fesili. A wale le tato o fuai e tai mai de pora mo tu itua. O tato lo le lava o iti masavea o tangata e kala pepelo. A wala tato te mai mai fuai tato tai mi le fia fa malulu atu ai pe live. O te le fia wha leo ina fisili mai mawai fua tātou taimi tala noai ina ot. Anan tangata whiora e mānei. Ia, e le se me ia, tu lau lava, e o au ia te wharalo tele ia iti, wharalo ia iti, ona e le aia ina iti ia pokalame. E whai ia pokalame iti ia mea laita tonu ne iai. Au le li leo sa vea, me langa ka o le ka valea, ke ia wai ka mai fua I le tātou pokarami. Ia, e kua ia ngā amon mo pepelo le te whai atua ia le te whai le te tanuainu, o te tanua mo me o halau mea, O le moto sa mo fi o le tua, o le sau noa mai ia le hero ma le mawhina le ma le takutu le epa. Ia, a ia se mea lato te le maari e, a ngai sa e te isu, pe o mena te whaatau wa isu. Hafkai ale. Ia, sa no mai. Ale e pawala o le filia, le tatal noa i vaanga le. O iti. Ok, lo le ase se pixiri nga mamulama le iti pe oa. Nga mako wola whakasi malif mai a mako laiki. Pa mako apingi e mako makua. A mako so mako fale. Nga la whaila le mo ia. E ia le maua wha lea. E ui angu whango ngo yang mei e whai. Iang sa wale mako I sa loko fo il mako loko pistiapo. Le leilonga leo me uma. Ia ele ke la sa kala e wai mo ia iti ke mingi ke le lopo fa se inga no maho fa a ia ka le maho fa sa ka sa we e va ko sa mo va ko kala ai musu ke le interview ma ko mar ko ia ke lo pole ai ai ela o nga e se ka ese iti ma ko luole o les ko luole ia o ma ko solo mua ele pepelo ka fa valea ma le nga o nga fasala fa pui yo ese ngala malelile o yo vui yo ke ro ka un o feo ye le ka mai esa oia danga la le esa oia ya inu e mo kwa mai maul ka ko kai mi ka no oie mo ene de
Awai le ngi sia ma ia ngi ka ki ia ngau ka kilo whangai ka e whaalongo mamana ia. Ia, ai ka ko mai mawari ka ko kei i nei tangata. Awai e pe ngau karonga ko ia e makua i fiu whai lako ngā ruenga le whai e au whau e whai kala ko le e pō malo kaluai, mamako. Ia la kala e oki uma le Maota Viiga. Ioi. E oki uma le ka ko langa e mangu malo al me sa. E ka koe vai ko ke lo fa ye. O lo te no fu mo ko vai tanga tani. E kai mi la ko ke ilo ai o mau luma. Kai mi ko fa pe for tanga te sole. Ka lo fa ngi me o le mol ka mo po sa. A wai le ku mau me ngi. Le wo lo mar ko. La afa lo mar ko lo mar fa lo lima uma. La fa yo ki en malo ngi ho mo lo le. Ioi. Ka ke lo mo le me mai. Al me ka ke kilo ye. Awalanga e uma lo kai. A o fai unga fai ele uma, ele ngalo ka. Le me le ka fai ke ta ka ko ia ta to fai unga. Ka ke ese. Ai man ku ka ko. Ai ka ke fai unga ke ese. Ai ngusi ai ka ko. Na le. Ma wele atu. Ia o le famatalanga tu le ne yasu. Ne ya fiafi ne sapat. Ia fa malo fa tai la ofionga fa sina mas foi le tau sala o tato por kalama o la wata ana yeise se tau ona wala lo tai au ki la wata e a matel tai au te fa hi wele e la ngale akor fo la akor fo le e a fa la ga kai kale aka e lo winga la e ka nga fa e shakid ma ko fa e fa kai kele after tele il tato por kalama le fiafi I le te fama vai mai le te fama vai mai a le te tara te fai atu ola el to so le tau fai ola ele so to le tau fai Manaya. Le tau fai to se va le to mo lo wa no langa pa u ya le fam sinonga le mele le fam sinonga le por pauta election petition Pero o leo ka penga mai le fam sinonga le pola sufi o pelila. La tau ole ne ape ta total no talua. A ole ar se ole sua le na fai nei. Mori anga le aveni. Mori so le ta pipi da fa. Te a fesili ya fam sinonga. Te ta mai. Le road show le fai el fast I mangiang. Ona el mato taltonunga. Eso é a foi. É a foi. Fatosina almenia. Fatosina. Ona to faso palo. Ai na sai ni ele tá to suilen tá uva. O ia lá o ia suita uva. Ia tá no seinia. Ale me lá le Maria ele matou. Se tá to vai pe ele nga eu. Ole nga mo ele le fast. Ai tali mai no. E mo querer morir nga ia no manhã. Mo ke le moria inga, ele se me kali mai fora mo. Langa mo ke le moria inga. Mama ko moria inga le fast. Langa ho ele fa pe fa ko singa manyangi. No fa ko singa le fast manyangi ma ko ka ko nga. Langa la ko ko markupi. Agora ule kali mai fast. Ya ule rola, ta ko ka kiela ka ko kilkilo. Aka mo sa kala fa penat. Ai ole wo sa fa pe, etali mai na to. Na fa pe mai le ma ko mele ma ko fa ko yo ma ko ole me fai ele fa ko singa ele o kalimai a kalimai o la o de fa winga mer ko penga va kule ai o ke le o mori anga mu ba ko mori inga sa or fast na ngola ko de mo fa ko yo kala le ka ko ni fa mas no ngale ia ka ko kapo ia la ga ilu mo o ta yao tai mori atu no ko te ini swinga le ba ia so ito lo ngot foi le o dua a le so le o fo fa pelila e petesa o ato fai le stato so talo mai le o si leva ia e na ito tu fata se fo ia tau lango ba i tato nei ia sin fata singa fo ia i tai petesa le sufa ia e lima suta ala tau le o ticket ia e ta fa o ta mo ta moftanga ia mo me masan ia ale unga ia to e awatu tonta to au lango e o le dar sanga mai se maftanga wi fa pe o si le bona tu e a mai se la o na le o tu mai ta to komiti so fo tu ale awe nei
ia pe o latou le lua gafa ma me nei le faamapopoga atoa o le tatou vaega faufai ia e latou i nei mai latou sa o le saiai muamua ma lau matutua ia le tulaga la lea le sosufa o peia le asraili ia e faataunuu ai le sousolo lea i le tatou fisa i petesa i tatou laumua petesa ia e le gata i lea ia a o le mea tele la le tapena ia pe o le tatou tausala online le solua iuni la uma na sisi fu la somo mo la solua iuni ia le la pe ia si talno pe la tou le committee ia po le alfa tinongo le vaenga pe fai alta usala al maftanga ia samone ia pe tu te tala le avano le mea tau ia ona tatou talno pe ia la sele ungo ni mea ia o tatou o loia ia matoniga o le tatou faamasinoga mo le sila fiola sfaleili ia sa aveilisi togi o le tatou loia o le o fuafua e ono malaga mai ia e tolusulima afe tala niusila lesi peimenoga lua le galugei i le sfaleili le niteenei ia e lē taugofi ia togia lava lea o le faamasino lea mo o le loia lea mo le faamasinoga le patino iai maua ma le toina e se ho ia toginga o loia ia o lo ngafa ma ia ma le faamasinoga le palota ia mai se tatou faamasinoga ia e alo atu ai ia pe me ia e wai faamalamalama i pea mo na ia tatou tagatalagolaga ia i le tele le soasoani mai ia e tasi ale mafuaaga ia o le tatou finauga o loʻi ai nei ia o le toe talanoa atu le ma le faalaulalolava tafai e toi ai sisifesili Malo, ia o te talitono fo le whaiunga lea o tatou pokalame mo nei aso. Mo le atu lava le whaamalo ma le whaafitai le ofionga i le ali whaipule o le tūmalo whaleata numero tolu. Ia ona o tatou wawanoa foi. Te le foi ia le fia ma whaalongolongo atu foi i le tatana mai o le tofa. I me o lo tupu i tono sa tatou malo whaapelpele. Tanu foi i nisi suinga i le meneiva i aso. Ia tatou toi talanoa i foi lea mo le asa. Aia manuia tele fai ngā marolongo nei po, manuia fo ia le vai aso mo na fofuanga. Ia lofa tele atu fo i faltua ma le ai ngale. Ia, pe mana e holi mele o tatou lo vai atu lo silisila mai. Pe mana e ka karonga fa le mai holi mele karonga kur ketfon. Yo, mo il le vai ku lo e lo fonga lo la le mai. Ia fa malo si au fo. Ia, mo le atu le nga tai en uma telefon. Ia o se naranga fia lava te tatou mafutanga i aso tasata i tasi io e wa foi faafoga aga nei o tatou ia i latou o loo mafuta mai pea fia malamalama e finauga o loo iai nei ma so tatou pito o laau ia o te fia lava mo lo tele au ia o lea o te tū le mea taunu tū ai ia o te fia lava au ia o faafetai le atua o fili au te tū le tūlanga le te iai nei vai tau a wasa moa. Moi de ne. Ioi, a oai. O mai lava le taimi, ma le finangalo le tua ni mea whaalia o mai mea uma. Moi de ne. Ia ai whaftai kipi lava ua. Le ngata ia i maa ua ma le toina ma le nei van whauwha. Ia mai se lava o tō o langolangoina, ma tale tonoina le nei mau. Taida. A vea lava au whaalo tele, ia le finaunga lo whai nei. Ia mas foi, ia malu sa moa, tato mafutanga mai lava i sa mama tina matua se yo whanau ia malolo sa moa yon tulang wharupe na se lau whangalunga tofi le tuam whalatua ia mamole atu le whaftaitili atu tārsanga ia mai se tō hafurilingi ia i soswani mai so se tūlanga ia lo silsila le atu e mea uma manuia tele nei po to e ngol nei fiafi ia manuia foi le vai aso tato alo te e au mona ngaluenga ia to fai so fua ia le fiafi Taida. Spunu mali tolu minute ua te ai nei le tulai vai sini au se talia. O le fai ngā tatou pokalame ma le tatou hero ia ai mai. Ia mai se pese nai mo le ia lo faanga mo le hero ma le ai ngali i. Ia mai se fo i fa sau ngā Samoa i le nei tulai le fiafi. Ka mota walia lai se nei nei Australia le tamali i Samoa ia tupa i le vai dilingi mau mo nanu. Na te fausia farisa mo tapua inga i le atua. Hol te tele mo sa ilinga seleni ai tua fo iai e kalesia ma fioanga pe o mai taimi o fentapo o aso fia fo
Pausio so Maota malawa. Toi whaatele ina o lo Maota o lo iei nei. Mo nisi swing o le sila sila. Na te fausia ina fo i fale fa upopo po Granny Flat. Pe a fai o iei se lao lao lo whanua. Te lela na fesoasoani na te siaki ina ai. Se Maota fou o lo o fuafua ina i te whaatawina. Po le lei ato atoa lea fale mo oe. Aua ne i whaasese ina oe i le ila mai o le vali. Ai o lo o tele mea te tau o na whaalelei o lea fale. Tamali i Samoa. Te wha Samoa atu lava i ai wha Samoa mai. Tala noa i lau lava ngangana Samoa. E iei fo ile au nanga le whaletua i a Marina. Mo le tusina o le ata o le manumalu. Tapua ia po o hol ia a o lo Maota fo i malawa. Te le tau tinga ina te sa ili se tusiata. Maua uma le au nanga tupa i o le vaililingi mau mo ananu. Ma le whaletua i a Marina. I le tau ngata ai o le soifuanga o lo ua iei nei Samoa. Sosoani tupa i o le vaililingi mau mo ananu. E tusile o ko o fale i Samoa. Pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga. Na o nā luane lava o le kāmuta Samoa. Whapipi i loa awa o tatia tōtonga uma o le ngā luenga. Le aise uruti ngā o wha o ngā Samoa. Le se leni o le ngā luenga. Mo whaalawe lave i oe. Po fea lava e te alala ai Australia po New Zealand foi. Wala au tupa i o le vaililingi mau mo nanu. Telefoni o wha. Tasi valu. Wha o lua. O wha. Tasi valu. Wha o lua mo nisi wha matalanga. Samoa i le poronga na fua i le atua papa o le puna vai o la mo Samoa le heita pipi na tali o pua puanga e le tau wha fuluina le maa o Sofia o whaiva o le tai tuila e paua mali e malo wa mali e o a whaafetai no soi fua tau tua mo Samoa ua loa loa tau sanga o oe o le toe iutai a upu whai o Samoa mai le amatanga e milava ini fita ua vae manua i le nofoa inga ae mama upea o lango o le vaawa o le atua na te taitaina e iloa lava o le tautai poto ia solo uloua e taui mai le langi lo usoi fua tautua le heita pipi aloia yo whaiva ia whatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma whaamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua le whaafetai i minisita uma o le Maota e le tau wha
singa tau moloto afu ile pala pala e sila mai le atua i loto tau tinga Samoa tula i mai se i tato tali sapai manuia o i o lima awale melea a e Viiga i le matai Finanga no fa atau sala ya mali este ito e seu sila le hei ta pipi e tau tairo ta tousa le hei ta pipi alo ia yo faiva ia fa tamali ua e masani ai lava Tasi o le roto ma fa mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua le hei ta pipi alo ia i o faiva ia fa tamali ua e masani ai lava Tasi o le roto ma fa mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua Lua sepulu ma le 2 minute ua te ai nei le itulai vai sini au se tānia. Malo le mafuta mai le mamanu o le tātou watunu. Ia, taluai le ua mafuta mai ia le ata noa le tele sa Crichton i lunga le tātou aftosi. Ia i le anganga whaaloalo e whaafeiloa i atipo i nei tūnla. Malo lava le ona sa i ata noa. Ia, whaafeiloa i atu lava oi le aftosi. Ya sana mai. Papena po yo no fatalo fatuil ni vai ngole ole fiaki pa ponga mai. Ya ale tato wotuno ya malo le soifo ma le langi ma fa tai ai no fa feilo ya lo ia mai foi. Ya ile ne foi vai ngole fiaki fatalo fatu foi. Ya I lo fionga to le po. Ya tu sai foi ma le tato por kala me le fiaki sta tato ma puta foi. I te temi ma o mua ia o tātou toi wheloa ia ono le vaenga po i nei o le tātou vokalami ia fia I fo I ma tātou tala ia o tātou telefou ia whatalo whatua anu le ngata I lea le pa ia maurunga I le tātou o tino I so sa tafa o le nei langi ia mātou te whatalo whatu I le suafa manu malo lo tātou matai langi ai whatalo patu. I le nei vaenga o le fiafi ai un telefo. Ia, malo fo soi fua a tatanoa, ia le fo I ua toi whawau mai fo I lau tautua ni mamadu le tunu, ia le ngata fo I lau a fio I oi mero iai le fionga te te sit. Ia na whamatara te te sit, tamai mōri e lua lai tu whafo lona mota. Ia la te lai whamatala ala te mawhawhau po o whea mela le te sao wha ia. Wa le wa fasal lau lo i tua whanga a whina le whanga ia na mai sunga lau. Ia la e sao noa le tātou teitai siri. Le whiunga ia Dr. Tulepa. Ma whamatala mai mōri e lua le a lau te tau tira tu kema pe o kau whika ako po o whea la me le no whaia tatano te sa. Ai pisa te tau lona e te tu I mōri la. Awana I eisesi e lata mai o le whaile interview o le whiunga le teitai siri. Wai tau loa mōri nā tatanoa. Ia leo ke I lo le ia o mōri ngai masalo pe a foi pe luas fulmika mai le awala. O le awala la le awal tele la ia mantua foi o le pa. Ia ele o le pala na I tonu o kukongu ala mōri ngai ile a foi talane tonu o le pa. Ran kongu ala le pa e whaingofia ala ngai no foi lele. O yo savali kukongu a o yo lo savali mai pa.
tūlanga ho ila le na ho ile le ai e o lo mata I tū le ila wa ho ia le ia tūlanga na wai open kele le fale e pawal meu te whaftai e ala ua uma ona patau no ho ile wa iai le e lokal pe koa e control mai o il fale le pe koa ile mfai ona le mpenga son kakala se sil fai to e te ulo ko le compound po ile le lo ye le mo to le o le sunga ya tulepa yo tulanga la le ai o lo tiltilo ai o lo secure la vai le me o lo pata unu mai ai le pa ye le po kala me le sunga le ile te si tulanga na to le po na o le o lo ma te tuina la vai so uma ko ile le o inga po e tangata ngai tonu male anga I tonu male anga I mai fafo ia o lo mata I tuina le lava tulanga na to le forma no malo nada na pe atu fina sidi fina ia pe wa langona ma to ia fa longo atu sa no le fiongale te sidi ia langona ia na le foi me ma to te no foi nei ia tu no nei ia ta fika kulai Samoa ia la tu sidi to ina me kwale ma so pole e fina de pole ia ai tato le pole la fuina le lava se sene se leni le se tala lua tala le se fina se leni e to nete le fina maro le tunu o le lofa lava ia tu le epa il tau ne tau pa tasi ma fai pule le HPP ka kia mai mau se tatu tunu ata tunu mai mau se tatu tunu ma neia ia e moi fole ata wa fale tonu mai mau le wa mata tu lava I tonu le fei kangai ma le fito loko le ngai le fele ata tu va ia tu nei ai le wa bea fo ile le tatu wa mai fina le tatu tu mai e mai le mau mori tu le mau lo mai le fionga le te silia tu le epa ma le me se fo ile le hero le pule ma le fionga ya professor fualo ma me wa pe e wa te e wa ese le ka lo ngora wa sa pe fo dinga wa ngai ma tatu pokalame a wo le ngai le isu le mana o tangat pe la tu langana na va to fo se fa sha nei e la fa sa lauia menan sa va to fo fa sha nei ma tu nei ono tu langana e le ia ma ma se me e le se no fo ate e wa fa ngau le mari ia ma fuanga ia ma fuanga fa ngau le mari ai le la wo tu fina le volta to vanoa e le to mo me se tu sin me fina fa e na before ia pasal longo fina le lungo e vinga le fionga foi a famina ma la to foi vaenga o mai foi fai mai ia pasal longo lungo e TV fa tasi ma lungo e silitio fa masia siele i lo sua fa ata tanor te sa o fa fonga le tunu mo me se tali ata tanor fa mo mori alo la taia to le foi vaenga le no le wai siliele tulanga le o le nei fa tel o nei ai fa tali le tulanga le wa pe no pa ya woman on pasa on o te fa nga ina le ngo le ata no po le sua fa mantai o le ata no ia po le ata no le telesa Malaysia ya tulanga wanga ia le fionga fa muina ma le nisi fo yo matai o le matonu e tasi le matai sa o le pea e na o le ngoa po le suafa o le fa muina ia o le tulanga la le o te fa pea tuai e matuai se lava ia lea fa sala longa ma lea fa silanga le me fona le na o ta wai le vaenga le e makua ile ai ia ma se fa o se matai le pea so se matai le pea e fa pea mai e fa sa o no to e fa nga ina le ngo le o le ata no le telesa onga o le su o le ngo le e patino tonua i lo matua ina to le fo ma diela la le te fa ia tuai e makua ile ai ma se si fo ile e fa pea mai fa sa ona e to e fa nga ina le ngo le ata no o le telesa
pe whatonu mātou mtai o le pea. Pāpea mai, ngā o le kasia le makaisa o le pea, wa nā o le whaumui nā. Ia pea o nau whai atu i le whiawhine i se. Swa im se ai o le, ia le whaupunga le nā pe o le tau whaafefe le nā o le fionga whaumui nā. Ia le wa mai le mātou le hui na mai ave a upe a auto e fa au ngai ia le swapo le atata no i le fa masinonga ia ava pena na weru e mai au ia a fio loa e fa ulu lo tangi ia nga o sa le valia tu le ta fio i le matahau pula a wa pe no fa ia tu e matua le ai lava ia se i le toia ia se tulanga vo le a foi e fa pe mai e fa muina e le tala fenga ia ko muina o i ole matai na sau fo i tonu ole mato ai ngai le pe mana tu fo i tole fo ole nu ole pe ole nu ole pe ole nu ole telsa ma dia ta e le nu o se fo muina mo le tu le fa to ata ne ia fo muina mai o ia ana to asau ni a po muina i o ia ana to le fo ma dia da o le tu langa le fitau o le la o sau ni o pe o sau fa tonu matai o le nu o fa kongu makai o le ngu o le pea fai mai e a fo i fa sale e no pe ona i fa sai na i le lo fa o nga ina o le a fo i o le ngo le matou ai nga o le ata no o le ata no ale telesa e a ona e a fo yo nei sa no ia to le forma no ia ile so me le anto le tanto por calane so pe la ona o talia to ia o fo muina a fio a ver mata un po ile famisinonga fo ile lo mo solinga tu la pono pe ona e ta ua a fio ia so se famisinonga ka ko ke uma ia ona e fio tu la ia e tala mai ia la o fionga tala mai i ia lo i tanga mai i pea no ma kuio o ma tauio tanga telepe ia le na wa sa pa tino sino le mai ia la o du i foi la na ia oi tu su e due e foi a pel mata kulene le hanga o e fa le hanga ina o e fa ma sania le ngo le ata no o fa ma sania le ngo le mato ai o ai fa to ai fio me nei ai le pea o ai fa to ai fio me nei la vai le pea o ia la mana tu foi le ia chao fa pela o le wa so ka o fam sino pe o uma ne fa mata uina ia i tulanga na e mana ia la le o e a po e tiro mo ia po ka ko ave ka po function ia ka ko faile po la e o ile pule o le fo o le fio angale ni o le pea po ai la le pule o le fio angale ni o le pea blissime o le fa o le fa mai la ia e ka sia le sa o le pea o nga o le fo muinga le ai a fa pe ko sa ungia fo muinga a fa pe fa ko sa ungia fo muinga so ngoka a fe fe na na fa mai wa o ai fo yo o fo muinga e unga ngo ila tu la na le na fo ile lo te fa no le muia ona o le fa na nga ina wa i tu wa inga le na e sa no ia i lunga o ai fo yo o le newspaper o lunga wa fo yo o pena te whailangi. Ma le tio ma mena, ia, ta ngai wa le menga ukile, kali a kuaila, i au tua inga nei, a wa leo le me e loa i le sao. O le ave lo i le whamasinonga. Ia waka wakula ia ka iluilo ai, wakula ia ka iluilo ai. E te utulanga sa o le nai te tau ona iai, to le afoa i le vaenga le nei, wa le si mea ho i le leo te, o le tau mawhaia uia e whasa o i tonu o le matawainga. Ona o le saulea o i fo i o whaumuina. Saulea o whaumuina whapea mai.
wana o le sa o le nu le nei o le pea sure ua o le ai atu ko muna le va ngale na o ngai o whainka ia kia o whainka vai sa iai si au ngā hau muina na iai mua ia ia fo ia e sila pia fo ia le ai ngā tonu ai te sau ai sila pia fo le wo mano fai atu o au o mātou o suli o le telesai le pea mo le vo ma ko ye le nu ia ai o le mela na pule ka le ofia ia uia o le foi sao o sel puso o sel auto sanga o iai ia lo to ainga ia po i le pea la inga sa po muina le vai ma ko ke lo le pamtala ngole bele na wana o muli nu ia ma le vai tangutu e iai i le pea o leisi tu le na o le tau ainga lai te nga i mai ai o sa vai ia o le van fasino e o tau le manto te malama le le ia ia le wa sau hoi le wa sau fa le angai ia o nei le no fo nei le matou ainga e a foi ia fo le ia me langa le o kilo fifia ia uia mo le ia tano mo le fionga fo muina ia malama le o matai fa vai o le nu o le pea o le swafo le atata no o iti matai sa o le ainga le nei o le afanga sa lausa ta ala manu le li le ota fi mo yaku o ia la kia ia o te mutu o se le sa o le pou po le sa aitu ta bua i ongi nisi nao i noa fo i lele ole noa sa ai o sa o nao le matou ainga i le pea ia le mo sa mbina mai ki pe uma kua ko sa o ngasa i ai sa o inga wa le sa o ia wa vai le wa e o sa o tutonga le matou nu o sa me ko kongo le o le afoi o le matou nu ia le po sa fa tonu mai matou i le nu le mu o mako mana mai o fia uma ko pulanga fia ko sa no mako ngo foi mako kua ia o le fala be la vela le utupune ia le o sa ro uma kwani makai fa mai o nga wa le makai o le fo le sa o mo ngi o le pe le ai wo le ia ku le ia ku fo mwinga e langmon na le pa no ia ona o le fio mai o le fio nga ko muina ia ona sa vole fe ia pa sa lo ngai lumo o le po i bidia no si pepa o o le fio ia ato ai fo ma fo i ma penga cha Thailand ale ma ko ke no fo le ai sa ma to kala ona sa ma to fa alo i le to ia no sa pe ia mai i ian Ia po tu sanga ma to pa sanga i ma pa mui na ni salo pe lima ia nga pa mui na mai le wa i fa mui na ia suala ngota le ana sa mai ana ma puta i le pe ia ona maliu le o le ala ma te tali tonu to le fo ma liu mui na suala ngota le ai sona suki le mena to le fo le o mato le mato te lo le ia lo no ina o suli la le ia ine o suli ole to ina no ia pa o pali me fo ina be mo fo muina le na suli uma mai ana vai na le ale la mo mai le mato no o le pe se o pe yo so le fa con uno mato to le fo e mato ia mato ia le me o fa ia mato sau le fato nunga le o fa muinga e pule mai ai kai le sami kau nunga le ile ia fo ia ko munga le ko mai nunga o fa muinga o le pufia le ai le skufia ole ngoanga fa fitai na e ma lo le fa masinonga le na ole o lo apili le matau ole o lo apili le matau kuna ole fa muinga le tupufia le ai o me la na ana la to o me ma ko fa longo ya
ia fo muinga muli ngo ulua ma ko fa longo ia fo muinga na papa ele ai se tala ele ai se me va pena na mai ale al ko mo mai la o fo muinga o pa pole wa ni ia na le o ta o le pule ko kas o au ko pufia o au pule mai o au pule makai pule ele me va pena so me kamale o ia unha ia telefolo na su sai le a fio mai le fio ma ko muina le o no fo le na tilo le ile no fo le ali fa tianga le o le ali fa wa mo fo I sio ki fo telefo ma to te le filo ai ni tanga to ko muina o papo le ia to ama to filo ia ile aso dua se fu wono o le masino mati lua fe multas ina ua ma lo le fa msinonga ko numswa te tofi mai lo le fa msinonga sau a fo ia no fo ile swa ko le fa muina tin mo wana na mato filo ia o le aso na pato no ia la na saupa ile swa ko le fa muina tin mo la so no mati lua fe lo tas mo te le filo sau fo ma mai mai si matai mai si na matai le usoro ia fo ile am sinongo fo no so ma pa wa ka ko dua sai ma o ke kai como ka kau ko onga ave ini no matai ia ma te lo o isi tangata uma fo ia na mai fa tangata fo ia na mai fo ile ma to te le ma san ye le se tau tua ele no fo mo ile pe le ai ma se me na pa ile pe ale o sa wa mai fa me fa e fongale fa ila ko so fa makai I ko komo le makongo si o le luma le mea tole ko ma dia la ya ma yo la sa ai va pe ia la sa le kwa ke le o le se le ye le si fo na fa matalanga tole ko ila vai le fo na mai ona tafa ko fa ko ke ia o fa yo le o le fo yo le fo muina ai le ia I fa ila matanga ai fa ai avatu pa fa I fo muina o ka fa I fo ngale ka ka disi pa ku le ngu le lo ma se u ko le ngu le lo ma se me o le ngu le ai ma se ko ku no fa so la lo ma fa me o ka fa inga io te fa ta ya wa le fa ma ko fa msingo le la ma so lo ia uma ya mang ka fa inga so lo ia I ma mo ngai ngo ma kai le ma fa mai ngo ma kai fo mo ngale fa e ila ma le o le suafa le o le ai o le suafa o le ngai to no le pe sa fa o nga ko to no le pe le ngo le ia e sa manga ma kai e ma kula le si matai le na le o sa matai le matonu e le ka fa ye se ka ku le ngo ale o sa wa mai ave ye le suafa le le suafa fo I ma ko ke tilo ye lunga fo le mo o fai le matonu ya le fa la vela le wa sa wa mai fa malos ale me ton wala le na le wala iona ona mato ave lo ile fa mensino ale me na pai e ave le fa mensino nga ai fa sala I ma uele o kuri ai ma te ai ma uele ele ma ko e nisi ma kai o ma ko ngu ama ai ma tu si fa muina e pa te ma le ala ma fia tia la ma ke o si ma o lo na si fi la ula be ma ko ngu e o turanga la le na o le masino foula le masino o fo yo apedi e le mante e la ma tu to fa masino ai ona o le fa te aina le o ma ua ma le no ma fu mai ole ai ta tawa ma ua ai se me mate le fia ai ma isi ma tai o le maton ia na mato wona ia e fai fa ula mato ta so a sa le fai o ngale a nisi matai fo ile o le mato no kamai ole papula ia ma ua papula I ma ua no le male usta io kina ngalo tu tasio o fa muina al mele mate tilo mai lo le tole ko e ma quale ai am se pule ku kasi fa muina muina lu so matai o le mato no o le si fo I matai o le mato no ale o sa fa mai o nga le pule le fa muina
ia e tūlanga la na ko le wa so ia le fia ho le wala udu ia na ia famuina Moi. Pia mai ia ka ho fam singo ngai i le baenga le te le ale ya ho le fa le ton te le ho ia le fa sau si wa pai mai nei mau me ana na tonu no le ia sa matuta lana matu te fa lo ile famuina ale la mo tofi mai ile fam singo ngal famuina le pe la mo sa nei famuina le sol foi fa mai ma te fa sau si so mai foi le foi ma te fa sau si I kongo ma kongo e se fa sau si pa wan nele na pai ole fa ali le ma ua tu langa ko ile le ma ua ya tata ama fa longo ama va ye tu au ma o ye se be ka ni ton le ma tonu ya tata la ka tia mai le pa misinonga e ave ye ma ka o pule ne ka pa la vela ole la mo so mai ya ko ngala ko e fa ali mai junga ya lana pulu ai dei se fesilia ne tanga tole no au le fanya tako awan fo I apa le tonu fo tanga tole matu no urato ele o muri ta ia fa vai o le matu io le lale e o ye o le wa tu lo stanga ta fo ile ko ano kungeia ia wa kuloa ka fili sa ngo ailo e pe lan tu le pole o vai na le o lo fa ma tena le vai ngali nei ona ole mana tu le te le tau fa le ngaina o lo tangata ole ngoa ole matou ainga ole ngoa ia sa fili studio le matou ainga ia ai ole le tau ave ia tau sile file mo ia le ai ma ole tiro tu ia e makau kia le mele o ia toleko e pe asina to fa matalanga le ngai I matai o le matonu ia le ngata I le pasa ina mai o lo I ngoma matai na fili sui o le matou ai foi tu atu ia sila fia no manu le tulo ia le mele o lo tupu wa o lo kwa ile mea kisi anga ia tu I fesi anga ia tu I fesi fesi tengata o le fesi o lo fia malama I tu langa o ia le ko ia le matonu fa pele I le pea o mata tia to le pone mele wo ia tia le to mele wo ia tanu mai ona fili le fa masinonga ia le fionga ia ko muina na te tau ave ina le sua por fau muna I tonu al matonu I le pea telefo Mano e nu te fisa no le mtapula ne pa malo lava le fionga le ata no te sale le a foi le lo toa moi I li se mea fai ngofia foi le mea wa tulai mai e o so foi lo ta ata to o so lo ta lofa ia ona o vai atuare te le fa le ton ia o te taritono foi ia ai foi le fia foi ia tau fau muina I lo fa ta lo fa foi I le foi fau muina pa anga foi ia tatou le tione ia langa o le fau muina le ia sa mai I fasto tai le la o te fa ta lo fa ia I fio foi ia na nai fau muina ia ma avatu ia malona foi falangina o le ana tupu fia yo ke lo foi na foi ia tinga mai foi loto o tau fa muina I la fata lo fa le pe awe o le foi le fia mai I la fata lo fa ata no tisa malo ia fa be ate mo me se so ni wa fa be amo me se so ni le tamai tai al Maota wa kilinga o kile me e adwa o ata no ngai ma ngai nga fa tai lava te do ata no ia o na nganga lava ia au fa fonga me se foi le ta puai ia mo pe o le toa le tusi mai ata no ia toa tai mo pe toa le foi sa o di final se watu lava o e tu tai va tele tu se fai matu langa lo sa noanga o uta noa o fa fonga le maru le tnu
ia ele ai matou ia na matou fau tua ia matu fo ia langona fo ia sosoan ia ona te loa o ngasi o malo nei e te whaingo fie. E loa te aloa me nei o peta lafo rofa o punga whape nei o pule tūtasi. Ia nā lea tua e lana pule na. Ia pule tūtasi lea tua e pe e sao loto pe le hangi al matangi. Ia e a lato lo se tangata whaisana pule tūtasi. Oka. Oka se whina se whamorunga. Ia rana ia mō pe oe lea tatanoa te sā. Ia mantua pea ia o lau whalanginga. O lau whaasino manga e te mimita ai. Ia e tau loa le ata tanua te sā. E o le nā. Ia pe o lau whaasino manga o le pea. Lau si le fia le atunu Atua o Samoa. So se tangata lava wana si le fia me e le pea. O le pea e a fia o le tere sā. O le tere sā o le au lua. Lua au te tono le pea. O le mata afa. Ma le tere sā. A o le tere sā o lana alo. O ata noa te sā. E rea rā se mea whina le o abesea. O āna mau pule tūtasi. O āna mau pule whaimenei. Lo manino lava whaavai o le atunu. O Samoa man tofi. I re to e tofi e se si Samoa. E re va pela e ua soa whamuinana. Sa le to e tofi le atunu. Ma tofi le tu malo. Ma tofi le. Ia la ka maile sami me e o le tangata whapena. O le mea ia tatanoa. O leo umana tofi le atunu. E moni mau tō whinga le tunu. E moni mau fo i soafa matai le tunu. Lea lava malamalama le tunu. O le whamuina. I o lava ia ana i e whamuina. E le se whamuina i te tono le pea. Lea fo i si le fia le tunu. O le pea. O le tele sā. Ioe. A fualai i le mata afa ma te sā. O ao ia sa iai. O le ao le te sā. Ma le ao le mata afa. Lea lava one le ao le mata afa i o ia maile. Ana lava i lea ole te sā i le pea. Lau a fionga la, ia mōr to altai. Tele lau whai tō whāre tunu o lo whaafonga mi whanongonga mai. Te le le whasasuani o le Maota Samoa Viiga o le Atua. O le tūlanga le nei, mea tonu lea tau whaaparea. Tele au tupulanga ia wa mai. O vai teimi o tupulanga o ole a tupulanga. O ie matai mo mai teimi o ole a tupulanga. Tano whai lea ngai lumo le tunu. Na fola e isi whamuina i lumani pule tūtasi lau whionga le tatano te sā. Tu vare fsiri. Makua i le ia oa me te o tau mawhaia tua i tole a koa. Tūlanga koi. O le whana whakea nai ia le mātou o whio ang. Ia o le o whamuina pauwani. Whamuina misi moa. Whamuina mulinu mua. Whamuina mulinu dua. Whamuina anaka. Lea na tato atau nuu mai i le pea i le rua ke dua tasi whamuina lea paowa. O te aku tole kua makau kia me o mai i le ako i le matonu. Le uwha mai, e le kala ngoa se whamuina me i makai le pea. Anga pea langa whaia le ia whailua i ngā le nu. Pawhewhea langa le leisa mea pea ngare ka mua kāanga. I le whailua ai se whaumuinga. Ma se mangi makai le pea. Ka mei e pule ku kasi whaumuinga i le pea. Pule ku kasi i le pea. Wane kiu ke o makai. O le mai e whaamanu banu. Ia le nofua ale apo i ale whaumuinga. Mo i le. Ia, i le si mai iai. Naua e sau no manino foi. E manino whai a mātou ia ana, o te malamalama le lei whai ai tūranga o mawaenga, tūranga whapena, so se matai lawa e lofa i lona ainga. Ia manama i mawaenga, manama i tūranga whapena, matau le fo e fonti, matau le foa, o le whanau no le tupu fia. O le whamuinana le i o pastotai, o ia whaalangi o le tupu fia. O le whamuinana, la le tau tala lai so tanga ia o mai le whamuina le pea. Ao nā lai iai. Le la fontina le whaina mawaenga le, tato te lo leia mawaenga fontina whai. Le a une le suafa mata afa. Le wainga ia mai le atu mai le whamuina le suafa lo tama i nei. Nā o te manamanama le leia i tūlanga whapena. Le la te manamanama. E whai nā tō whinga, ua lewa na ieri te sā. Le te saunga mai ero whianga le atatanoa.
E fai tō whingana o levana i te sa alpe siri. O aina whamuinana. Mena na whea tu e tatana e tā ua mero le whata oto na ngafa. O whata oto na ngā tupulanga. Nai loa le po o mea ua sauni nei whamuina so na whainon saunanga whamaulunga whapena. Ia, nanga re longo o fie fo e re longo maria i ainga. Ia, leo whafonga. E le se upo lau whionga tatano. Le upo mai le whionga le ia whamuina. Whameo lana pule tūtasi. Te li whanonga whape mai ia whina le ia fonti, whape tala fonti. O lea mai le sua whamuina. E whaina na pule tūtasi. Pe mai sana tupu fia. Pe mai na ngā mau ngasu. E le ai. E mea tau sosone whia te tandoa. Onu malawa Samoa e tele na ami lato tamari. E o tu la whale whina le ami lato tamari. E o amai lato tamari i tu iei whanua. Tu iei me lea ia na oro le i o lato. Pape nā lea nu wha Samoa. E pape nā whila pe o le. Po le tala le a mātou i o tamalangi tu ia anga tamalangi. Nā atu fwoi tu la whale i matou nui atu tuila maape. O atu fwoi tamana o i sāwhata. O amai ele tamale. Amai ele tamale o tamalangi. Te lea pasua whea tamalangi. Nā o e su e mai le lari. Whape nā. Ia pangarea. Ele o kwa le pēr su e mai le iria. Nga sa waia. Ia lea nā whano horo sa ufia pula sori kou me koki. Lea ia se nu o Samoa, le san tala angal me o lisi matai. Lai ma pau tuanga te tanoa. Ia to al tai. O lea whai mani matu senga. Maua pe o ele file mua le li. Ai, ma na ia fule na. Whanua ina fule o fina ngalo na. Umano nei taimi ia ele o mea lava se tu se whamui na mai te duo. Iaru le ave sau tusi. Ave sau tusi ia e sau te lua sue. Sau ke lua ai kuava. Ia, le whamei nu te lua ai kuava o le ai. Whai ke mai ke lua ai pea i le mea. Ioi, whai e whaatamaiti, ma whaatamaiti mai whapena i le whionga ia whamui na i lau whionga le tatanua. Ioi, le mena tau na whai. Ioi, e tau lo le mea le pule tūtasi. Sorry. No le kua e upunga pule kūkasi. Le mea ia, o le malelenga, o le malelenga. Le ave le whionga le sunga tapau whaasina ia maletoa. E malele lo maletoa. Ia, o le ara tūranga lo wei nei. E whina le, e eidisi matai na e amatou o i whina le matai a maletoa. A whionga fo i le tama whaasalauta la inga sa tumfono. Whionga ia leo tuso tele. Ia, matai na na avi upuna o le malelenga. E malele lo leo tuso tele. O tūlanga woman whaafoia ia i nuna. A leo tili whanonga ana whaini malelenga ia le lo saune ia oto. Ia na wo mati is whamui nai le nā mea. Ala o le saune malelenga wanu puri tūtasi. Sorry. E matua whamaurunga o le matai. Awan me nā tandoa. Lau rāpsa soani atu. Umalo nai taimi ia leo mai. Ia, lali se ting no. Ioi, whamisinonga me o iei me umai. Ia nai lolo nai ia leo. Po ai e, lena wharitala lo grandfather mua. Tala mai lau ngafa. E tala mai e ke le kau le pea, ia savari. La kala whalau ngafa, a whaifo ke le kau o savari. Ia mana ia whaila sau whamuina, e kala mai lau ngafa. Kala mai lau ngafa ngau le pea. Ia, wau ke loe li whangau le pea, kuroa. Ia. Io se tala tuna da tanoa e soani atu fo i dom ta upu. Mau mawhatianga. Ioi. Ia, te lo foi. O lewa ta tonu ar teimir te sa. Ioi, ta asururua. Ia, da se fina ngalo. Ia, o te loa le pēle tō paua po pēle tō mori o le sa o le. Lewa koe pula mai. Moi. Ia, ia pe o whaasua tuna, ma le whasoani atuna le Maota Samoa Viiga le Atua, ia tō al tai. Ai mātou ti tatalo atu. Awani i tū mamaina. Ua wawaai atu fo i le whamaulunga o le matai. Ia, tau fo ina nei loa e na ia fuafua mai. O ata tanua fo i le whaaroaro i le atu nu. Ia, a whapea fo i wa le wa whina le ia, seu sila. O ata noa le nunga le mili.
ia le la wa ma vai tine wa fa inga pe fa luma ia lo foi fa sino manga ia ele ia ma se so ma to o fia te mine ia fa muina o ma to le fia mai ia o fa ma walunga ia to no la ma ne na le mo foi na vela fa tuanga ai mana foi al foi ma se tu se to le fo ma ne ia foi ta fia pingen tanga ta fa pene na o nga venga to mai tu fa Tana va foi pingi di simatai. Ya sa foi sa sei caso su e pe fa pe ide. Lo si da fia il mombel ka o le me kan matai. Ili a meia de tu langa sa ngadua ngadwenga na sa de fuao ma to ne matai. Ya mana ya foi tato su e foi lunga tu langa fa matai. Au fa fonga le tunu ato ne mo fi de so. Su e makai e ko su e kuspaia. Ya tanoa ya malo la on sa ila mo fionga ni ata no te sa ya tato te fa mali e fo ia o tatono ro e maftia ia ono tulanga o nga fo o mai sto fioanga ia taton fo ia ai fo ia fa le o seki le fo ile finanga no le fionga fo ia fa muina ia o mafuai ona ia saunoanga fa apea o te taton we de po peseno ton fo ia fo mala male tua ia talsia ia taulu na finangano to fa pe a ia wo se isi o mato no pele o le pe ia ai le tano ia tato tu pe i mo le tua ile ise me fengata ile tua me fengata ia tato a o mea nai whaingo fie le tua telefo ia na awala e o mai ai no na fsosoani e la tau te taritonu wha moi le tua ai mai se loto maulalo ia e pe ien tatou talafou tatou woi tatou talafou ia ma tatou tau mawai mo nei po ia a te lava anu le ne foi vai no le fiaki ma la fionga to le po te ne po ile pa ponga ta po mai le tatou a tunu ilu il proclame il moto vino de 21 la on fiaki a tai lava to le forma no ia e le sosani po i male pautuanga ia wa fo i le tau fa fo i no manta u pu fa pene wa manta u pu tu lai pe ia i le aso po le tau sanga fo i le soipu o tato o ia ai o le alu tato amata i le la tato pa longo fa fo mai le tato tino ia ina ia tato telefon tu fa tsia au po ile nei vaenga o le fiaki o tātou telefon le nei fiaki au nātu le lango mai le sunga ia Mitty Edwards mo nalo i melepone Australia Paula Banks ia Masina le Burton i Christchurch in New Zealand ia nātai le sunga ia papangu le ala misa i mai melepone i Australia o le te ale titi o le fitu i le afiaki o le asfarveile na tenei na whaamaoni ai le fionga vui Clarence Nelson ma whaatonu o le whaamisnonga maurunga i muli noo i la ua o Paulo Mandele po king whai popo ma le mai whaioso i le lato taupulpurenga e tangata wale inga le pāle mia sa iai o Samoa mai poitanga ake i le lau muli lua te o mai i le lua ake lua tanti i le ai o le pengi o tele i tunga moa o le panai mo lianga o Paulo Malele masal le paunga ua te toe ai nei le o tala le paunga tanga tani o Australia ma Samoa e tu la i ona mo lianga i le mta upule nei ai o teisio li o mai o i ona paasalenga le paamusinonga i le tausanga dua te dua tasi i le mta upule lava le nei e tasi ma o lo tubi le paasalanga i muni tausanga i le pale pui manatu nisi o tangata pongaina langa ina i le moni o tangi ni le pamaoni ai o tuaina o Paulo Malele o na tuaina sa pia Paulo Malele po kai po sa sana ya ti le family la pipi ai le ai pa mo manga tanti o pamaoni ni o se teni o yuma la to la o nei mo le luna o te ngā salanga o te isi maka upo e to kai ma le mata upo nei o le āwi tonga ina i te temi o iluma mai se kina ngalo whaadia
o paulo malele le mai ai o le au maia o le whaaiunga o loo ia matua i te e nai ia le whaaiunga a whaamasino o le whaamasino o mena tule te fono le kalesia so pataki Samoa le tuma ai tori yuri e te taulava i le malo o na ua i le whaatanga i na mai i Samoa e kalesia o lo fia whaau whale i na mai i Samoa o ni lotu e le o ni lotu e pomponi e li tonu i tantonunga whakeo i siano anto ni malo o le sa vea mo pe teme o le kalesia ni te pisi kumpenisi Samoa Reverend Aisoli Yuri ni le to di poti ai fo i Samonei o se fo no tu mai po rea ma sana ia fo i fo kwanga e fia fa tu ina no o mai a fo i ona fa vai mai Samoa tu le tu mai po rea e tali tonu i le atua le tama ma le atua o le tina ai le tu le tu ke mai mai fa ia il te mu o te riva ta po ina o fa vai ina i Samoa pa o popo mo le kalesia o le tasi ro tape nei na mai ai lo si ke pe dunga le pa ingo solitula kono matanata ele o to o ini lotu ma tele le pa misa tele le ngoi tele le petelo ma le tau fa se ai base lava ia le pesio di tangata Wa to tolo po ina nei le fionga ala tolo sela papali i le pamasinonga i muli no le faawa wina o le fonga ina o le tangi ale fai lau tusi ma le banga fa po fai le pasanga e sitina Samoa e no po mau Utah i Amerika e sa ia sia mai Samoa ia se temo le tusanga ne tea i le mai ai o le talaina o tua oi o le tato tuno o lo molia e fai lau tusi e le pātua i le tua Samoa watasi a minister o le kabineta ma le pale mia ia le tinai a tui whaasasina e hero Perkins tau wao pa pea sa ia whaia ni tau whaaleanga whaasanga i le pale mia minister o le penga malo i lunga upenga te whailangi o mai au na sue le to tele o moli mau e to ono ale i tutangi o se tasi o moli mau pui masina wasina moa ma tao fia ele tamai tai whamsino ala la toa ia lana moli mau ona o le mai tau o le whamsino ua motu so o le leina o le fiso te inga ai manatu hui o le whaale tonu atu mai nei Samoa ai o loo moli mau pea se tangata sa whatau te iantu whaansalalunga mai Samoa o loo le lei pea ia le leina o la e vai atu o loo o la lei lava ma whaia i loa ia le whaai uma le tamaitai whaamasino e tao fia loa le whaatala no ina o vui ma whaawa wina lana moli mau le nei mata upo. Le asa tolu a perila le o te tolu po ina iai le nei mata upo. Tui whaasisina na malanga mai Samoa ia se temo le lua whilua a o le wa toa le vandu masina o tao fio fia e leo i Samoa a o whanga solo su o suenga ma le pupungaina o le mata upu ma o le tele o le whaale tonu o le totongi o tau umalava o le nofo ai tui whaasisina i Samoa o lo ia totongi na umalava i le tengi nei. Ko manu mai e komisina o leo pari pui au rongo kino Filipo o lo au per enga leo i le mulu wando te li tala vau e se fulu iwa tau sanga le matua i se palo de lave tau ta vale ma se teine i titi a onga e ono tau sanga le matua e le tua ai o a onga e le vai aso na tenei o le ave ta vale le palo de lave le ana tupu mai i tuna mua o mahea o mo lama sa sanga i le li o roa na vea le ta vale na le na tuai e tani o ni venga le masi le koe o te sa mama tua i mai na sa sanga le matua i le pa le lave na tu le mai na mali wai o te ni tuti le ai ono tau sanga le matua i muli vai sa pata e pa aso tali o na mai ale pa le lave ai u le soifua i tene titi lea o le tapaile o le spoile no te nei lo sfufa o mati na fatau no ina ai se sa ni ngapa pito e pa ma vai ai sa mati
le whaamastonga mawuru, Samoa, na wanga whamsinonga, e le tamai tei whaamasino, ia takao I malo leilani tuala Warren, wa whaamawai o na o lea toe tiriwatu, I lo na to rua, o whaamasino, whaamistonga maori New Zealand, I malo, nei umai le University o Waikato I New Zealand, ma na mata, o na lue ai I le ofisa o le toe fuataina, mo le whātautanga, o na vea ai lea o ia ma whaamasino o le whaamasinonga whaitu malo, ia whaapena ai foi I le whaamasinonga mo ainga o le family court, ma le whaamasinonga mo tūpulanga po le youth court, ma whiriwhiri ai nai a vea ma whaamasino le whaamasinonga maurunga I le tausanga I lua te suwono, o ia foi sa vea ma whaamasino o le mea I le tātou o tino, I le mai ai o le whainga palo tatele I le lua pe ma le lua tasi, mai o mai lava I le whai unga o le paiaso na tenei o loo tautua pea I le whaatinoina o lana au nanga I le matanga wenga o whaamasinonga talana mo le nei tūla o le fiaki whaakai le whaaponga mai manu te leina futuanga toi o le nei tō whaasoi koia. Malo, whaatai tere lawa fionga le ata ata noa te sā, te fo I mātātou talafou, tatang fo I anua whaasolo tai au I ate otou I Samoa. Whaafonga fo I le mamado le atunu I tue fio ni nei te kelope o lo o atu ia ni malo si o le unanga I tala I mo tupu le atupu tau tupu. Mai si o tātou atunu tau iena I anga le leile atua, ma wapea lo so I fua malo lo ina tātou te ngāru lue whaatasi ai Ye tau tua tātou atunu I ne mawhai. Ia ai atanoa ona ua lewa le fiafi ate o tau. Ia ai abatu le abanoa pe yeisi si me toi fia sau noa ai. Mai wha mawai mai ei loa le tātou mawhtanga. Ia. Tai lava ai umo le abanoa le nei tūla o le fiafi. Lei wa mai a tua o mai Samoa nei. Ia watu ia le whaakitai I le tāpo inga ma le whaaponga mai pēa le tātou tino. Ka māmatina mātutua. Ia male loa o le tātou watuno ia Australia, Samoa nei, Papua New Zealand, ia o Amerika, ia o Tutuila, ia o Whialawa o maua mai ai ia tātou whaasalalonga I le nei vaenga o le fiaki, ia whaafitai te le lava. I le ngata I lea o I lātou o maua mai le polkalame I lunga I upenga te whailangi le Facebook, ia ma le YouTube. Ia whaafitai tele lo tau lapo pale mai whaatasi mai tea ia leo toa I tau nuu le tātou polkalame I lona whaai unga ia le whako tea ma le sepuru ma le dua I le whoipo ia whaafitai tele atu ia I lo o lo tau a wai mai e whamaruru atu mai Samoa nei o nei ia pe o se upu le tau tamali I lo whaakukonga le tātou tino ia whaapena ona maua le whamangalo le au nei le nei vaenga o le tiaki ai to le poa mai ufa tai lava ia mo le tātou mātanga I le nei o tiaki ia mo le whaamoe moe o le whapena ona tātou toe whilo I fo I le tai ao o le aso lua o le vai aso nei o tātou o iai ia tamatou whaatalanga la ia manu te leina ia whaamoe moe o toe o le nei po pai ngā manolonga ala usu te au mga adwenga I le aso atai ao maonga ia tātou pilo I te tātou ia I le aso tua o le vai aso nei ia e whaaso I fo ia ai no umu to le poa I le vai ngā le fiaki ma le suma ia whaaso I fo ia. So I fo ia atanoa te sa. Toi ua te anei nei tu lai se fulu I minute e se fulu ma le wha I le nei tu lau le fiafi mo li wha malo ma le wha aftai I le malo le atunu o le mafuta mai lungo le tātou apio fōlinga wha apea fō I ma le tātou YouTube wha aftai tusi mai wha aftai fō I le mafuta mai me se fō I tapua inga tātou atunu I te tōnua Maota malawa so se meo mafuta mai e le mamaro le atunu wha aftai tere lava I tau mafuta mai tātou pokalame I le nei pō a whai fō I wai e se tala ua le tau tamali I lau whaafofonga mai Samoa. I le Maota Samoa vi ingo le atua ma le au unanga. Ia whale o le atua lau fina ngalo e mangalo ai au tanoa. Pea fo I le fionga ta pa whaasina I ato le afoa ma lo unei tangata. Ia le langona tātou toi whilo ai fo I le tātou pokalame I le maluta e au le aso lua pe apule alofa le atua.
Momoli atu ia ilo soifua ma so mātou wola. Manuia whai ngā malolonga nei po le mamanu o le atu nuu. Ia le file mu o le atua mo o tau uma. Aua le moe fiti sa fo ni moe vavale. Anu. Ia o lewa toi pina le toi ia alofa amiko. Te vua pina le wa. Ia whaatai to le foa. Ia ai whaasoifua ia Samoa na ua tunu pele. Mai le Maota Samoa vi ingo le atua e sini o se talia. Yo, voy a sonar Momoa. Song, let's sing it on the name of Samoa.